Settur á Alþingi. Forseta hafa borist bréf innanríkisráðherra þar sem óskað er eftir fresti til að veita skrifleg svör við fyrirspurn á þingskjali 111 skiptastjóra og þingskjali 115 skólavist umsækjenda alþjóðlega vernd, báðar frá Andrési Inga Jónssyni. Útbýtt er á fundinum þingskjali 367, fjarlæging kórónu Kristjáns IX af Alþingishúsinu, þingsályktunartillaga flutningsmaður Björn Leví Gunnarsson, þingskjali 370, fyrirhuguð Álftafjarðargöng, fyrirspurn flutningsmaður Lilja Rafney Magnúsdóttir, þingskjali 371, ráðstöfun Byggðastofnunar á aflaheimildum, fyrirspurn flutningsmaður Lilja Rafney Magnúsdóttir, þingskjali 372, ráðstöfun Fiskistofu á aflaheimildum, fyrirspurn flutningsmaður Lilja Rafney Magnúsdóttir og þingskjali 373, sóttvarnaráð, fyrirspurn flutningsmaður Jóhann Páll Jóhannsson. Hv. þingmaður Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir óskar eftir að ræða fundarstjórn forseta. Virðulegi forseti, ég kom hérna upp í pontu í fyrradag og óskaði eftir atbeina forseta við að standa vörð virðingu stjórnvalda gagnvart Alþingi vegna tengslu við umsóknir ríkisborgararétt sem beint er til þingsins. Í grein á Vísi í gær sem hæstv. Innanríkisráðherra skrifaði undir titlinum Ríkisborgararéttur á Alþingi talaði ráðherra af miklum hroka gagnvart þinginu og það eru tvennu ruglað saman sem annars vegar beiðnin sem Alþingi hefur beint til stjórnvalda afhendingu tiltekinna gagna og upplýsinga á grundvelli laga sem stjórnvöldum ber að sinna og ferli við afgreiðslu umsókna ríkisborgararétt sem sannarlega er í vinnslu í allsherjar- og menntamálanefnd. Í greininni tekur ráðherra allan vafa af það. Hann telur það í sínum verkahring að stýra vinnu þingsins. Ég biðla því til forseta þingsins að beita sér af öllum þunga til þess að standa vörð virðingu ríkisstjórnarinnar gagnvart Alþingi. Til máls tekur hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir fundarstjórn forseta. Herra forseti, ég kem hér upp til þess að taka undir orð hv. þingmanns Arndísar Önnu Kristínardóttur Gunnarsdóttur. Þessi grein hæstv. Innanríkisráðherra er með öllu forkastanleg því að svo virðist sem að hæstv. ráðherra átti sig ekki á innihaldi laga í málaflokki sem hann stýrir. Hann leyfir sér í þessu máli að tala tvöfalt kerfi þar sem að jafnræði ríkir ekki, að það séu útvaldir sem að fái hér ríkisborgararétt með lögum og ég hvet hæstv. ráðherra sem er hér í salnum til þess að kynna sér betur bakgrunn þessara laga og ástæðu þess að málið er með þessum hætti en tek jafnframt undir að ég óska eftir að forseti beiti sér fyrir því og fari í lið með þinginu að framkvæmdarvaldið og ráðherrar virði skýr lagaboð störf Alþingis. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. þingmaður Sigmar Guðmundsson. Virðulegur forseti, ég ætla að taka heils hugar undir það sem fram kom hér áðan hjá hv. þingmönnum sem töluðu á undan mér. Upplýsingagjöfin til allsherjar- og menntamálanefndar í þessu máli hefur verið sérkennileg. Ég trúi því og treysti að þeir sem komu fyrir nefndina, hvort sem það er frá stofnunum ríkisins eða embættismennunum og ráðuneytum, að þeir geri það af fullum heilindum. Upplýsingagjöfin hins vegar inn til nefndarinnar hefur verið þversagnakennd, annars vegar frá þeim sem koma þá í umboði ráðherra á fyrri stigum sem er síðan í algjörri mótsögn við það sem að ráðherra sjálfur segir í þessari grein sem vitnað var hér til fyrr í þessari umræðu. Og ég ætla að taka undir það að forseti þingsins hlýtur að beina því til hæstv. ráðherrans sem að hér fer með málaflokkinn að hann vandi upplýsingagjöf sína til þingsins og að hann fari að landslögum. Það er ekki stofnunar eða ráðuneytis að ákveða það að breyta verklagi sem bundið er í lög. Virðing Alþingis er meiri heldur en svo að þetta sé hægt að líða. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson.
Herra forseti, einu sinni í gamla daga, haustið 2018, sagði dómsmálaráðuneytið að heppilegast yrði að endurskoðun fyrirkomulags veitingu ríkisborgararéttar yrði unnin í góðu samstarfi ráðuneytisins, Útlendingastofnunar og allsherjar- og menntamálanefndar. Nú kemur fram í grein dómsmálaráðherra að ráðuneytið hafi tilkynnt Alþingi einhliða breytingar á verklagi sem þau eru ítrekað búin að reyna að breyta í trass við vilja allsherjar- og menntamálanefndar. Og hvenær gera þau það? Þau gera það í júní á síðasta ári, þegar þingið er í hléi. Allsherjar- og menntamálanefnd kemur ekki saman fyrr en næstum hálfu ári seinna. Og þá er bara allt orðið of seint. Þá er stofnunin búin að slugsa þetta nógu lengi til ekki sé hægt að afgreiða umsóknir þeirra rúmlega 100 einstaklinga sem borguðu 25.000 hver til að fá afgreiðslu Útlendingastofnunar í samræmi við lög. Þessi lítilsvirðing ráðherra sem birtist í grein hans á Vísi er eitthvað sem ég vænti þess að forseti taki mjög alvarlega við ráðherrann, og það að hann telji sig geta tilkynnt einhliða hvernig Alþingi á að starfa bendir til þess að hann þurfi kennslustund í stjórnsýslu. Fundarstjórn forseta tekur nú til máls hv. þingmaður Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti, mér langar aðeins að nota tækifæri hérna og lýsa yfir áhyggjum af því að mér þykir þessi ríkisstjórn, stjórnarflokkarnir þrír, vera að þeim er orðið fullt tamt að feta hér þar sem við höfum áður talið ótrúnar slóðir. Það er að segja að efnisatriði einstaka mála og afstaða einstakra ráðherra, jafnvel ríkisstjórnarinnar til þeirra, stýri því hvort lögbundin upplýsingagjöf ráðuneyta eða undirstofnana þeirra til Alþingis sé virt. Og ég ætla bara að hvetja forseta til þess að grípa hér inn í og standa með þinginu og almenningi í þessum málum. Máls tekur fundarstjórn forseta hv. þingmaður Jódís Skúladóttir. Já, forseti, ég kem hér upp til að í rauninni taka undir. Þetta mál er miklu stærra heldur en afgreiðsla umsókna ríkisborgararétt. Hér er bara þrískiptingu valdsins að ræða. Meðferð þessa máls hefur verið með öllum ólíkindum og ég held að það sé alveg ljóst að forseti og við sem hér sitjum, við þurfum að leysa úr þessu. Þetta eru óboðleg vinnubrögð. Það er ekki ráðuneytis eða stofnunar að skipa þingnefnd einhliða fyrir breytt verklag. Þannig gengur það ekki fyrir sig. Stofnuninni ber að veita okkur ákveðin gögn innan ákveðins frests samkvæmt lögum og það ber að virða. Annað mál er svo hvort að þessi tilhögun sé rétt og hvort við þurfum að breyta henni, en svona ganga málin einfaldlega ekki fyrir sig. Takk. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. þingmaður Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Herra forseti, í grein sinni á Vísi í gær og í máli sínu líka hefur hæstv. Innanríkisráðherra talað við þingið líkt og þingið þekki ekki forsöguna og það sé bara einhver misskilningur hér í gangi. Það er hins vegar ekki tilfellið. Tilfellið er það að það hefur verið rætt breytt verklag núna nokkurt skeið en það hefur ekki náðst samkomulag. Það sem er að gerast hér, og ég tek undir með hv. þingmanni Hönnu Katrínu sem kom hér upp áðan, að þetta er því miður þetta vekur upp áhyggjur af viðhorfum ríkisstjórnarinnar almennt til þingsins. Það sem er að gerast hér er að ráðherra er að rugla saman sínum persónulegu skoðunum á því hvernig fyrirkomulag afgreiðslu umsókna ríkisborgararétt á að vera á Íslandi og skyldu stjórnvalda til þess að afhenda gögn sem þingið hefur farið fram á. Beiðni þingnefndarinnar til Útlendingastofnunar var mjög skýr. Hún var mjög skýr, það var skýrt hvaða gögnum er verið að falast eftir. Það er ekki misskilningur að þessi gögn hafi ekki verið afhent. Það er einbeitt viljaverk.
Forseti minnir enn á ræðutíma sem takmarkaður. Hv. þingmaður Sigmar Guðmundsson tekur til máls fundarstjórn forseta. Já, virðulegur forseti, ég vildi bæta við það sem ég kom inn á hér áðan sem ég náði kannski ekki alveg að klára sökum þess hversu knappur tími gefinn í þetta hér. Nú það auðvitað þannig að þetta ekki bara stjórnarandstaðan sem að gagnrýna það hvernig hæstv. Ráðherra heldur á þessum málum. Það eru líka stjórnarþingmenn að gera. Nefndin hefur verið einhuga það að til lengri tíma þurfi að skoða breytt verklag á því hvernig þingið kemur að veitingu ríkisborgararéttar. En til skemmri tíma hefur upplýsingagjöf frá ráðherra í gegnum embættismenn verið á þá leið að þetta yrði óbreytt að þessu sinni og síðan myndum við skoða ferlið til lengri tíma. Þannig að þessu tvennu má ekki rugla saman og mér finnst að hæstv. Ráðherra eigi ekki að setja embættismenn ráðuneytisins eða stofnanir ráðuneytisins í þá stöðu að vera að kasta röngum boltum inn til þingnefnda þegar afstaða ráðherrans sjálfs allt önnur. Máls tekur fundarstjórn forseta, hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, sem formaður allsherjar- og menntamálanefndar sem tók til starfa seint í nóvember þá kom það okkur vissulega á óvart að það hafi orðið breyting á verklagi Útlendingastofnunar. En það alveg ljóst að það bréf barst hér til þáverandi allsherjar- og menntamálanefndar. Ég get tekið undir það að ráðuneyti eða stofnanir ákveða ekki einhliða breytt verklag þingsins. Það alveg ljóst. En við höfum átt góðan fund með ráðuneytisstjóra innanríkisráðuneytisins þar sem bent á þá annmarka sem uppi eru við það fyrirkomulag sem viðhaft hefur verið hér á síðustu misserum. Og það lýtur að jafnræði þeirra sem eru að sækja ríkisborgararétt. Og við hljótum að sjálfsögðu að vilja gæta að því jafnræði. Þannig að ég tek undir það sem sagt hefur verið hér. Við þurfum að finna betra framtíðarfyrirkomulag. En ég þess fullviss að þegar við setjumst niður með fulltrúum Útlendingastofnunar sem núna hafa sent okkur þær umsóknir sem borist hafa verið, umsagnir þær umsóknir sem þeir hafa náð að fara yfir, að þá getur undirnefnd allsherjar- og menntamálanefndar komist að góðri niðurstöðu og sátt í þessu máli. Við hljótum að vilja öll leysa þetta. Máls tekur fundarstjórn forseta, hv. þingmaður Gísli Rafn Ólafsson. Forseti, ég tek að sjálfsögðu undir það sem aðrir hv. þingmenn hafa sagt hér á undan. En mig langar hins vegar að benda á eina stóra óvirðingu sem hæstv. innanríkisráðherra hefur í niðurlagi greinar sinnar. En þar talar hann það að við höfum verið að nota umræður fundarstjórn forseta til þess að kvarta yfir starfsháttum ráðherra og stofnana hans. Og bendir hann á, með leyfi forseta, og segir í þessum ranga málflutningi á röngum tíma varð flestum tíðrætt virðingu Alþingis. Mig langar að benda hæstv. ráðherra á það að hann hefur ekki verið hér í óundirbúnum fyrirspurnatíma frá því fyrir áramót og því ekki gefið kost á því að við gagnrýnum þetta á neinum öðrum stað heldur en undir fundarsköp forseta. Og ég held að hæstv. ráðherra ætti að skoða sitt eigið tún þegar kemur að því að veita Alþingi virðingu. Til máls tekur fundarstjórn forseta, hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir. Virðulegur forseti, það grafalvarlegt þegar að ráðherra lætur persónulega skoðun sína koma í veg fyrir að stofnanir ríkisins farið að lögum. Það alveg skýrt í lögum veitingu ríkisborgararéttar að Alþingi skal veita ríkisborgararétt. Aðstæður fólks bjaga jafnræði. Það þannig þegar að ríkisborgararéttur veittur samkvæmt stjórnvaldsákvörðun þá þarf að uppfylla öll lagaskilyrði en þess vegna og einmitt þess vegna Alþingi veitt þessi undanþáguheimild fyrir þá einstaklinga sem að geta ekki uppfyllt öll lagaskilyrðin. Og ég hvet hæstv. ráðherra til þess að kynna sér aðstæður fólks sem í neyð, sem hefur jafnvel búið hér frá fæðingu, sem hefur jafnvel búið hér áratugum saman en getur ekki uppfyllt öll lagaskilyrði, til dæmis vegna þess að það ekki læst.
vegna þess að það getur ekki lært annað tungumál, vegna þess að það getur ekki lært að lesa letur eins og við notum hér, eða hreinlega vegna heilsufarsástæðna, að það getur ekki uppfyllt lagaskilyrði til þess að fá ríkisborgararétt samkvæmt stjórnvaldsákvörðun. Þetta er undanþáguheimild sem að Alþingi verður að hafa einmitt vegna skoðana eins og ráðherra hefur nú sýnt. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. þingmaður Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti, ég vil hér blanda mér í þessa umræðu til þess að bara taka undir og leggja áherslu á það að samskipti Alþingis og framkvæmdarvaldsins fari fram samkvæmt lögum og það sé virðing á báða bóga. Ég vil líka koma að því að ég set mitt traust í þessu sambandi á hæstv. Formann allsherjar- og menntamálanefndar, Bryndísi Haraldsdóttur, og hæstv. forseta varðandi það að koma á eðlilegum samskiptum þannig að afgreiðsla þessara umsókna sem nú liggja fyrir geti farið fram. Ég vil samt sem áður líka taka undir það að það er mikilvægt að vera rauninni stöðugt að vakta og endurskoða fyrirkomulagið, og það þarf að gerast í samstarfi allsherjar- og menntamálanefndar og ráðuneytis. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson. Herra forseti, það er ýmist dellan í vísisgrein hæstv. Ráðherra sem mætti nefna hér, en mig langar að nefna núna sérstaklega þá staðhæfingu að almennar umsóknir ríkisborgararétt lendi í bið vegna þeirra sem sækjum til Alþingis. Allt þetta fólk greiðir fyrir afgreiðslu Útlendingastofnunar í samræmi við gjaldskrá sem á að endurspegla þá vinnu sem felst í afgreiðslunni. Annaðhvort er gjaldskráin röng, sem er á ábyrgð ráðherra, eða að fjármunirnir skila sér ekki til Útlendingastofnunar í starfsliði til að vinna þessar umsóknir. Að kenna fólkinu sem sækir til Alþingis tafir á skrifstofu Útlendingastofnunar, þetta er bara þvæla. Svo tek ég sérstaklega eftir því að hér mæta fulltrúar samstarfsflokkanna upp í ræðustól. Fulltrúi Vinstri grænna gagnrýnir ráðherrann berum orðum. Fulltrúi Framsóknar lýsir fullu trausti á tveimur sjálfstæðismönnum. Hvorugur þeirra er ráðherrann. Hvorugur sjálfstæðismaðurinn sem hv. þingmaður Líneik Anna Sævarsdóttir treystir í þessu máli er ráðherra málaflokksins. Herra forseti, er komið upp vantraust í stjórnarliðinu á hendur innanríkisráðherra. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. þingmaður Bergþór Ólason. Herra forseti, ég vil hér við þetta tilefni rifja það upp að þetta er ekki nýtt vandamál, það fyrirkomulag sem viðhaft er í þessum efnum. Sjálfur hef ég í gegnum allt liðið kjörtímabil setið hjá við afgreiðslu ríkisborgararéttar, ekki vegna þess að ég hafði eitthvað persónulega út á þá sem hann hlotnaðist að setja, heldur þótti mér þetta fyrirkomulag sem viðhaft hefur verið mjög brogað, svo vægt sér til orða tekið, og gerði ítrekað tillögu að það yrði uppfært og lagfært. Það var alltaf tekið vel undir það, en svo gerist ekki neitt. Það gerist ekki neitt fyrir en liðið kjörtímabil er búið. Þá gerist þetta með þeim hætti sem hér hefur verið lýst. Ég er hræddur að við séum að fara að sigla inn í annað kjörtímabil undir samstarfi þessara sömu flokka, þar sem mál eru þæfð og svæfð, þar til pólitíkusarnir eru komnir í skjól, eins og núna í þessu máli, síðastliðið sumar, þegar búið að fresta þingi og fólk komið í undirbúning kosninga. Ég bara vona að sú hvatning sem hér hefur komið fram til formanns hæstv. allsherjar- og menntamálanefndar hvað það varðar að uppfæra þetta verklag verði til einhvers gagns, því að undanfarin 4 ár urðu til lítils í þeim efnum þar til ráðuneytið sjálft steig inn í málið. Nú tekið fyrir fyrsta dagskrármálið óundirbúinn fyrirspurnatími. Til svara eru forsætisráðherra, innviðaráðherra, vísinda-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra og innanríkisráðherra. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson og beinir fyrirspurn til forsætisráðherra.
Innanríkisráðherra. Afsakið. Virðulegur forseti. Skaðabótalög voru sett á til þess að fólk sem verður fyrir skaða, umferðarslysum eða öðrum slysum fái tjón sitt að fullu bætt. Skaðabótalögin hafa að geyma ákvæði lágmark við árslauna. Þessi viðmið skaðabótalaga breytast ár frá ári til samræmi við vísitölu neysluverðs. Já, vísitölu neysluverðs. Það verður að teljast furðulegt að nota þann mælikvarða til að uppreikna launaviðmið þegar hægt væri að nýta annan mun nákvæmari mælikvarða, launavísitölu. Eftir því sem laun hafa hækkað umfram verðlag hefur dregið úr þeirri vernd sem skaðabótalögin veita fólki sem verður fyrir líkamstjóni en hefur ekki stundað fulla atvinnu síðustu 3 árum fyrir slysdag. Þetta eru meðal annars einstaklingar sem ekki hafa unnið fulla vinnu, heimavinnandi einstaklingar, eldri borgarar, námsmenn og öryrkjar. Þessi hópar njóta því ekki sömu verndar nú og í skaðabótalögum og tryggð þeim við gildistöku. Fyrirrennari hæstv. Innanríkisráðherra í starfi sagði í þessu ræðustól að hún ætlaði að endurskoða skaðabótalögin. En sagði svo aftur seinna að hún ætlaði ekki að endurskoða skaðabótalögin. Ég spyr þig, innanríkisráðherra, ætlar hann að taka skaðabótalögin til endurskoðunar? Hyggst ráðherra að gera breytingar á þessu viðmiðum og hyggst ráðherra einnig taka til skoðunar gjafsókn? Því eins og staðan í dag þá standa fólk gjörólíkum stöðum, slasaður einstaklingur sem hefur kannski verið frá vinnu í 2-3 ár áður en að hann á að reyna að koma máli sínu inn til dómstóla gegn fjársterkum tryggingafélögum sem vaða í peningum og græða sem aldrei fyrr. Mun hæstv. Innanríkisráðherra sjá til þess að það verður uppfært samkvæmt launavísitölu þannig að þessir einstaklingar sem verða fyrir tjóni sé að fá tjón sitt að fullu bætt? Til máls tekur hæstv. Innanríkisráðherra Jón Gunnarsson og svarar fyrirspurn. Virðulegur forseti. Hv. þingmaður ávarpar hér mál sem er mjög mikilvægt og ég þakka honum fyrir þessa fyrirspurn. Þessi mál hafa í þann stutta tíma sem ég hef verið á undan ekki komið til umræðu. En mér finnst sjálfsagt að skoða þessar ábendingar þingmannsins og sjá hvort að hér er ástæða til þess að bæta úr. Almennt er það nú þannig eftir svona þeim upplýsingum sem maður hefur haft að heldur hafa bætur vegna slysa verið að hækka á undanförnum árum. Þannig að tjón þeirra sem hafa orðið fyrir að það hafa verið að fá sem sagt bætur sem að eru hærri heldur en þekktust áður. Það hefur verið þróunin. En hvar þetta stendur nákvæmlega í dag mun ég bara taka með mér og skoða og koma þá upplýsingum til hv. þingmanns það að hver viðbrögðin verða. En bara sjálfsagt að skoða þetta mál vel. Til máls tekur að nýju hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis og spyr ráðherra öðru sinni. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. Innanríkisráðherra fyrir svarið en þau voru frekar rýr að því leyti til að okkur ber að sjá til þess að fólk fái sína fulla bætur. Og ég spyr mig, hvers vegna í ósköpunum erum við að tjanka svona og verja tryggingafélög sem vaða í peningum en ekki einstaklingarna sem verða fyrir tjóni? Það er óþolandi að þeir sem verða fyrir líkamlegu tjóni standa eftir snauðir, jafnvel á örorku og fá þarlendi ekki tjón sem að fullu bætt. Og ég trúi ekki öðru en að það verður líka séð til þess að tjónasjóður tryggingafélaga verði skoðaðir. Pétur Blöndal sagði þetta væri fé án hirðis. Þetta þarf að endurskoða, þetta þarf að gera upp, það þarf að fylgjast með þessu. Við vitum hvað varð tjónasjóð Sjóvá sem hvarf í lúxusíbúð í Kína og endaði einhvers staðar á botninum á Sundlauginni í Álftanesi. Ég vona að svoleiðis sé ekki og ég spyr, er búið að hleypa fjármálaráðuneytinu út úr Seðlabankanum til að skoða tryggingafélögin?
Hæstv. innanríkisráðherra svarar fyrirspurn öðru sinni. Virðulegur forseti. Eitt get ég fullyrt við hv. þingmann að það er engin þeir hagsmunir sem ráða ferð í þessari löggjöf eða í þessum málum af hálfu mín eða ráðuneytisins eða þingsins, ætla ég að fullyrða, sem að er eitthvað að taka tillit til hagsmuna tryggingafélaganna, sérstaklega umfram þá sem að verða fyrir tjóni. Það þarf auðvitað að gæta einhvers jafnvægis bara í því sem að þingið nálgast á hverjum tíma. Og ég tek undir það og okkur ber að tryggja að fólk hafi góða réttarstöðu þegar kemur að því að sækja bætur, hafi það orðið fyrir slysum eða miska í starfi eða við aðrar aðstæður. Og ég er alveg sannfærður um það að þessar bætur voru á sínum tíma allt of lágar. Þróunin, held ég, ef hún er skoðuð, annars ég geti birt það tölur, er í þá átt að þessar bætur hafa verið að hækka og ég mun fara og skoða þetta eins og ég hef lofað hv. þingmanni að gera. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson, og beinir fyrirspurn til innviðaráðherra. Herra forseti, mig langar að eiga hér orðastað við hæstv. innviðaráðherra stærstu áskoranir í innviðum sem að ég held að við getum verið sammála að við stöndum frammi fyrir, og það eru orkumálin. Ekki bara þegar kemur að getu okkar til að byggja hér upp gott samfélag framtíðarinnar land allt, heldur líka þegar kemur að baráttunni við loftslagsvána. Ríkisstjórnin hefur það markmið árið 2040, svo ég fari nú rétt með, verði Ísland óháð jarðefnaeldsneyti fyrst allra þjóða sem hluta af baráttunni við loftslagsvána. Og við vitum það, þrátt fyrir það að þetta séu 18 ár í það, að ef við förum ekki núna strax að undirbúa þessi mál, þá mun þetta ekki nást. Og ég verð að segja að spor eða öllu sporleysi þessara ríkisstjórnar í akkúrat þessum málum hræða, vegna þess að við höfum öll orðið vitni að því að innbyrðis ágreiningur hefur verið það hvaða leiðir skuli fara. Er þörf á frekari orku, hvernig á að nálgast hana og svo framvegis. En í stjórnarsáttmála er jú talað og mikil áhersla á orkuskiptin. Ég hef hug á að heyra skoðanir hæstv. ráðherra á því og hvernig hann getur fullvissað mig helst, það bið ég að hljóð og mynd fari saman í þessu máli. Forstjóri Landsvirkjunar hefur nýlega sagt að við eigum ekki næga orku, það þurfi að virkja. Þetta er ágreiningur. Við treystum á vatnsaflsvirkjanirnar í dag og þegar er að ræða 100% náttúrulega orku, þá erum við háð duttlungum náttúrunnar í þessu. Þannig að ég spyr hæstv. ráðherra, hvert er plan ríkisstjórnarinnar í þessum málum? Hvaða leiðir sér hæstv. ráðherra til þess að koma í veg fyrir orkuskort sem blasir við og til þess að tryggja að við náum þessum mikilvægu markmiðum okkar, og er einhugur innan ríkisstjórnarinnar þær leiðir sem hæstv. ráðherra innviðamála sér helst færar í þessum málum? Hæstv. innviðaráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson svarar fyrirspurn. Herra forseti, þakka hv. þingmanni Hannu Katrínu Friðriksson fyrir fyrirspurnina, og þó svo að orkumálin séu ekki sjálfu sér hjá mér, að þá skal ég glaður bregðast við þessari fyrirspurn, enda tókum við talsverðan tíma í stjórnarmyndunarviðræðunum einmitt þessi mál, og tek undir með þingmanninum að við höfum á liðnum árum gert of lítið, meðal annars vegna þess að umræðan í samfélaginu hefur verið á röngum stað. Hv. þingmaður segir að það sé umdeilt að það vanti orku. Ég held að það sé ekki lengur umdeilt. Það er 2% aukning sem hinn almenni markaður þarf á hverju einasta ári, hið minnsta. Síðan erum við með einhver 1200 megawatt sem við vitum að við þurfum í orkuskipti á næstu 20 árum sirka. Við erum síðan með 2 hópa, annars vegar þá sem að kaupa orku af okkur í dag og vilja gjarnan fá meiri orku í mörgum tilvikum, vegna þess að græn orka er eftirsóknarverð til þess að framleiða vöru sem er þá gjaldeyristekjur fyrir okkur og atvinnuskapandi.
og þá framleidd með loftslagsvænni hætti heldur en margt annað sem gerist í heiminum. Og síðan kannski þriðji hópurinn þá nýir viðskiptavinir, til að mynda þeir sem vilja hér framleiða rafeldsneyti í stærra mæli til þess að hjálpa okkur í orkuskiptunum. Þannig að í mín sýn og ríkisstjórnarinnar sú að við þurfum að leysa úr læðingi þennan vanda, þar segja að við þurfum að geta haft skýra ramma það hvernig við tökum ákvarðanir frekari virkjanir, annars vegar innan rammaáætlunar og hins vegar að takast á við þessa vindmyllu umræðu. Þar hefum við verið sammála að skynsamlegast sé að horfa á að byggja upp þar fyrst, þar sem flutningslínur og tengivirki eru. Það náttúrulega augljóslega þau svæði þar sem Landsvirkjun með í dag, það að segja Búrfellslund og Blöndulund, hugsanlega svæðið fyrir austan og sem á Þeistareykjum, vegna þess að það öll slík svæði þar undir og það myndi vera held ég mjög gott skref til að byrja með. Forseti minnir enn á takmarkaðan ræðutíma í umræðum. Til máls tekur að nýju hv. þingmaður Hanna Katrín Friðriksson. Ég þakka hæstv. ráðherra fyrir svörin og veit að orkumálin heyra ekki beinlínis undir ráðherra en þetta jú innviðamál eins og ég kom inn á í upphafi og ég veit að ráðherra hefur áhuga á þessum málum. Mig langar til þess að því að í lokin kom aftur þetta svar að við þurftum frekari vinnu í málið og ég svona kannski að reyna að knýja það fram að við höfum ekki tíma fyrir kjörtímabil í frekari skoðun á málinu, þurfum aðgerðir. Þannig ég með tvær viðbótarspurningar. Annars vegar, hvað þýðir það að stjórnarsáttmálinn kveður á að það eigi að setja fleiri kosti í biðflokka? Það fleiri kostir sem nú í nýtingu eða fleiri kostir sem nú í verndunarflokki? Hvað þýðir þetta og hefur ráðherra ekki áhyggjur á því að þetta muni leiða til þess að tefja málið enn frekar en að flýta því eins og okkur liggur á? Og síðan hitt, að því að ráðherra nefni vindorkuna, nú lagði fyrrverandi umhverfisráðherra fram frumvarp fyrir hálfu ári, sem að margir sem að mest vit hafa á þessum málum telja að hefði endanlega bundið enda á möguleika okkar til að virkja vindinn. Hvað skoðun hefur hæstv. ráðherra á því? Munum við sjá annað og annars konar breytt frumvarp ríkisstjórnarinnar vindorkuna á þessu kjörtímabili? Hæstv. innviðaráðherra svarar fyrirspurn öðru sinni. Já, virðulegi forseti, í stjórnarsáttmálanum þá tölum við að það þurfi að bregðast við þessum augljóslega vanda sem eftirspurn eftir grænni orku í orkuskipti, en á sama hátt þurfum við að vanda okkur við það og velja vel hvaða svæði við erum að fara í því sambandi. Í mínum huga það nokkuð skýrt og það það sem ég tek með mér eftir það samtal sem við áttum við stjórnarmyndunina, að það þarf að leysa rammaáætlun 3 úr þeim vanda eða viðjum sem hún hefur verið í með því að stækka biðflokkinn. Ég hef verið á þeirri skoðun býsna lengi. Það þýðir væntanlega að menn taki bæði úr nýtingarflokki og verndarflokki og segi við skulum bara geyma þetta til komandi kynslóða. Það sama gildir vindinn. Ég held að menn hafi ekki verið komnir á rétta braut og þess vegna var ég að tala fyrir annarri nálgun hérna áðan, að við myndum byrja á því og síðan í framhaldinu gefa okkur tíma í að fara yfir heildstætt yfir hvernig ramminn vind getur verið tekinn í regluverk á Íslandi. Afsaka, herra forseti, ekki að orðum þínum að halda mig innan. Nei, Forseti þakkar hæstv. ráðherra fyrir að viðurkenna yfirsjón sína. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason og beinir fyrirspurn til forsætisráðherra. Herra forseti, ég vil hér beina fyrirspurn til hæstv. forsætisráðherra. Það þannig að loftslags- og umhverfismál fá töluvert pláss í stjórnarsáttmálanum, eðlilega. Og það eru 2 atriði þar sem mig langar til að spyrja hæstv. forsætisráðherra út í og biðja að útskýra með nánari hætti. Hér segir, með leyfi forseta, í kafla sem ber yfirskriftina "Við ætlum að setja loftslagsmál í forgang", segir: "Ríkisstjórnin mun ekki gefa út nein leyfi til olíuleitar í efnahagslögsögu Íslands." Mig langar að spyrja hæstv. forsætisráðherra
hvort að þarna sé eingöngu verið að loka fyrir útgáfu leyfa til olíuleitar eða hvort jarðgas falli þar undir sömuleiðis. Sem kemur til greina óski aðilar eftir leyfi til að leita að jarðgasi að gefa út leyfi til jarðgasleitar. Þetta fyrri spurningin og í seinni spurningin úr stjórnarsáttmálanum áfram hér segir með leyfi forseta: stofnaður verður þjóðgarður á þegar friðlýstum svæðum og jöklum í þjóðlendum á hálendinu með breytingu á lögum um Vatnajökulsþjóðgarð. Það sem ég vil spyrja hæstv. Forsætisráðherra út í þarna hvort að þar sem segir stofnaður verður þjóðgarður á þegar friðlýstum svæðum þýði það að öll friðlýst svæði falli þar undir og verði þá hluti af þessum nýja þjóðgarði eða hvort að það sé þannig að friðlýst svæði komi eingöngu til greina innan þess þjóðgarðar sem ætlunin að stofna með útvíkkun laga um Vatnajökulsþjóðgarð. Hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir svarar fyrirspurn. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrirspurnina og ég myndi nú telja stjórnarsáttmálann mjög skýran hvað varðar það að þar gefin mjög skýr yfirlýsing að ekki verði gefin út leyfi til olíuleitar og á þingmálaskrá umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra boðað frumvarp þar sem tekið verður á þessum málum og ég myndi telja að þó að það hvíli í höndum ráðherra að útfæra þetta með endanlegum hætti í löggjöf þá sé andi laganna sá að við séum ekki að horfa á vinnslu óendurnýjanlegra orkugjafa í lögsögu Íslands. Hvað varðar þjóðgarð sem hv. þingmaður spyr þar auðvitað verið að horfa á friðlýst svæði innan miðhálendislínu, bara til þess að skýra það því hann nefndi hér öll friðlýst svæði. Í fyrsta lagi afmarkast þau af miðhálendislínu og síðan aftur það útfærsla sem umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra ber ábyrgð á og eins og hv. þingmaður getur lesið í stjórnarsáttmála kveðið á samráð útfærslu við heimamenn og aðra aðila. Þannig að endanleg afmörkun þjóðgarðs mun ekki birtast fyrr en ráðherrann leggur fram frumvarp en við getum sagt sem svo að til skoðunar öll friðlýst svæði innan miðhálendislínu. Hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis tekur til máls öðru sinni. Herra forseti, ég þakka hæstv. Forsætisráðherra svarið. Það gott að það komi fram hér að það verði ekki skilyrðislaust öll friðlýst svæði innan miðhálendislínu hluti af þessum þjóðgarði. Það skiptir máli. En mig langar til þess að hæstv. ráðherra kom hér inn á það að andi stjórnarsáttmálans segði það og ég get alveg tekið undir að það var minn skilningur á textanum að vinnsla óendurnýjanlegra orkugjafa félli undir þetta takmörkunarákvæði í stjórnarsáttmálanum. Þannig að bara það að jarðgas, að það ekki verði gefin út nein leyfi til vinnslu eða rannsókna í tengslum við jarðgas í efnahagslögsögunni, það ekki dálítið sérstakt í ljósi þess að nú Evrópusambandið, sem að sumir inn á þingi horfa nú mikið til, að vinna að því að skilgreina jarðgas sem grænan orkugjafa. Hæstv. forsætisráðherra tekur til máls öðru sinni og svarar fyrirspurn. Herra forseti, nú kann að vera hv. þingmaður taki línuna frá Evrópusambandinu en ég horfi til þess að við séum ekki á þeim stað. Við erum að horfa á það markmið að við ætlum að verða óháð jarðefnaeldsneyti og ná mjög metnaðarfullum markmiðum bæði í samdrætti gróðurhúsalofttegunda og bindingu kolefnis. Og bruni jarðefnaeldsneytis einfaldlega fer ekki saman við þau markmið. En hins vegar vil ég líka segja það að ég þekki ekki til þess, og hv. þingmaður veit kannski meira það en ég, að nokkrar gaslindir hafi verið kortlagðar hér á svæðinu. Þannig að þetta mál hefur ekki komið upp með þeim hætti. Hvað varðar hin friðlýstu svæði þá kannski ágætt að rifja það upp að þau eru allnokkur innan miðhálendislínu og ég vil bara ítreka það sem ég sagði hér áðan. Þar verið að tala Hveravelli, til dæmis Kerlingarfjöll og Friðlandafjallabaki, Þjórsárver og fleiri svæði. En útfærslan hangir auðvitað á þeim niðurstöðum sem kom út úr samráði þá útfærslu við heimamenn. Þannig að endanleg útfærsla birtist ekki og það verður ekki á þessu þingi
í frumvarpi umhverfisráðherrans. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný Harðardóttir, og beinir fyrirspurn til hæstv. forsætisráðherra. Herra forseti, niðurstöður Félagsdóms voru birtar á þriðjudaginn í máli Alþýðusambands Íslands fyrir hönd Flugfreyjufélags Íslands gegn Samtökum atvinnulífsins fyrir hönd Samtaka ferðaþjónustunnar vegna Icelandair. Gerð var sú eðlilega krafa að Icelandair, sem hafði þegið stuðning ríkisins við að segja upp fólki, réði starfsfólkið inn aftur í starfsaldursröð þegar starfsemi fyrirtækisins leyfði. Icelandair hafði ekki gert það, heldur valið úr hópnum eftir eigin geðþótta. Niðurstaða Félagsdóms er skýr að Icelandair hafi borið að fara eftir starfsaldri þegar að félagið afturkallaði uppsagnir flugfreyja og flugþjóna. Í rökstuðningi Samtaka atvinnulífsins sem tók til varnar fyrir Icelandair segir með leyfi forseta: „Stefndi bendir á að við meðferð Alþingis á frumvarpi því sem orðið hafa lögum nr. 50/2020 hafi verið hafnað þeirri breytingartillögu að starfsaldur ætti að ráða við endurráðningu í störf. Við afgreiðslu uppsagnarleiðinnar vorið 2020 lagði ég fram breytingartillögu að skýrt yrði kveðið á það í lögunum að endurráðning skyldi verða í starfsaldursröð. Sú tillaga var felld. Reyndar voru það aðeins þingmenn Samfylkingarinnar sem greiddu henni atkvæði ásamt einum hv. þingmanni utan flokka. Milli umræðna málið hafði forseti ASÍ sent öllum þingmönnum bréf mikilvægi þess að slík tillaga yrði samþykkt. Stjórnarþingmönnum og ráðherrum í ríkisstjórninni var því alveg ljóst hver gallinn var á frumvarpinu en höfnuðu tillögunni og gáfu með því skýr skilaboð til fyrirtækja og Samtaka atvinnulífsins að starfsaldur skipti ekki máli við endurráðningu. Brotið var á starfsmönnum og stjórnvöld tóku meðvitaða ákvörðun að koma ekki í veg fyrir það. Hvernig telur hæstv. ráðherra að bregðast eigi við niðurstöðu Félagsdóms? Hvernig ætlar ríkisstjórnin að axla ábyrgð í þessu máli? Hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir svarar fyrirspurn. Herra forseti, í fyrsta lagi vil ég segja það að þessi dómur er fallinn og það er mjög mikilvægt að ríkisstjórnin og ráðherra vinnumarkaðsmála muni núna taka hann til skoðunar. Því þetta er það fyrirkomulag sem við höfum á vinnumarkaði til að leysa ágreiningsmál og niðurstaðan er algjörlega skýr. Þannig að hv. þingmaður spyr hver verða viðbrögðin. Þessi dómur er tekinn alvarlega og hann mun okkur verða lærdómur í framhaldinu. Það er í raun og veru það skýrasta sem ég get sagt þetta og ég vil líka bara segja það skýrt að slíka dóm á að taka alvarlega af hálfu stjórnvalda þegar kemur að framtíðar fyrirkomulagi, til að mynda lagabreytingum og öðru. Hv. þingmaður Oddný Harðardóttir tekur til máls öðru sinni. Herra forseti, markmiðið með uppsagnarleiðinni var að koma í veg fyrir gjaldþrot fyrirtækja en ekki að skerða réttindi launafólks. Tillaga okkar í Samfylkingunni að koma í veg fyrir það að það gerðist var felld af hæstv. forsætisráðherra, fleiri ráðherrum og stjórnarþingmönnum sem sendu með því skilaboð vilja sinn í málinu. Það er staðreynd málsins og stjórnvöld verða að axla á því ábyrgð. Ríkið greiddi út rúma 12 milljarða króna til fyrirtækja til að aðstoða þau við að segja upp fólki. Það voru auðvitað fleiri fyrirtæki en Icelandair og ég vil spyrja hæstv. forsætisráðherra hvort hún muni beita sér fyrir því að greint verði hvernig staðið var á endurráðningum hjá öðrum fyrirtækjum sem fengu ríkisstyrkinn og hvort hún telji ekki að stjórnvöld eigi að gera skýlausa kröfu til fyrirtækja sem njóta ríkisaðstoðar að þau sýni samfélagslega ábyrgð og virði rétt launafólks. Hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir svarar öðru sinni. Herra forseti, þessi dómur á við sérstaklega flugfreyjur og ég veit það að í þeirra samningum eru sérstök ákvæði sem tengjast starfsaldri
Þannig að það er auðvitað eitthvað sem við þurfum að skoða, hvort að þetta sé hvort að dómur Félagsdóms, og ég ætla bara að segja það hér, ég er ekki búin að rýna hann nákvæmlega, hvort að hann hafi fordæmisgildi hvað varðar aðra geira vinnumarkaðarins. Þannig að ég ætla ekki að lýsa neinu yfir þar því ég hef ekki farið við dóminn, ég vænti þess að vinnumarkaðsráðherra hafi gert það. En ítreka það sem ég sagði, að við eigum að taka þennan dóm alvarlega og draga af honum lærdóm. Máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir, og beinir fyrirspurn til hæstv. Innanríkisráðherra. Virðulegi forseti. Frá árinu 2014 hefur Rauði krossinn á Íslandi á grundvelli lögbundins stoðhlutverks síns við stjórnvöld sinnt talsmannaþjónustu við umsækjendur alþjóðlega vernd, auk ýmissa félagslegra stuðningsþjónustu samkvæmt samningi við innanríkisráðuneytið. Hefur samningurinn verið endurnýjaður nokkrum sinnum en gildistími núgildandi samnings er til 28. febrúar næstkomandi eða eftir sléttar 4 vikur. Þegar Rauði krossinn falaðist eftir upplýsingum það í byrjun nóvember síðastliðinn hvort til stæði að framlengja samninginn í samræmi við ákvæði hans var fátt svör. Eftir ítrekaðar fyrirspurnir svaraði ráðuneytið því til að vegna breyttrar skipan ráðuneyta og flutnings félagslegrar þjónustu við hælisleitendur frá dómsmálaráðuneyti til félagsmálaráðuneytis væru forsendur fyrir samningnum brostnar og yrði hann því ekki framlengdur. Vandinn hér er sá að breytt skipan ráðuneyta og flutningur verkefna þeirra á milli á ekki að hafa nein áhrif á samninga sem stjórnvöld hafa gert við aðila úti í bæ þau verkefni. Má því segja að spurningum ástæður þess að synjað var framlengingu samningsins með svo skömmum fyrirvara sé enn ósvarað. Eins og staðan er þiggja 750 einstaklingar þjónustu Rauða krossins samkvæmt samningnum. Hjá Rauða krossinum starfa jafnan 15 lögfræðingar sem sinna hlutverki talsmanna umsækjenda alþjóðlega vernd í samræmi við rétt þeirra samkvæmt lögum útlendinga, auk 45 sjálfboðaliða sem koma að verkefnum með ýmsum öðrum hætti. Þá krefst verkefni utanumhalds og innviða sem stutt hafa við önnur mikilvæg verkefni sem félagið sinnir. Á þeim tæplega 8 árum sem Rauði krossinn hefur sinnt þessari þjónustu hefur byggst upp gríðarleg þekking og verklag verið mótað sem hefur gefist einkar vel. Því spyr ég hæstv. Ráðherra, hvað hyggst ráðherra gera til þess að tryggja réttaraðstoð við umsækjendur alþjóðlega vernd eftir að samningi við Rauða krossinn sleppir? Til máls tekur hæstv. Innanríkisráðherra Jón Gunnarsson og svarar fyrirspurn. Virðulegur forseti, stutta svarið við spurningu hv. þingmanns er þegar spurt er að hvað hyggst ráðuneytið gera til þess að uppfylla þjónustuna sem er lögbundin, en það hyggst fara að lögum. Eins og þess er von og vísa í öllum sínum störfum og á við undirstofnanir þess líka. Þær breytingar urðu á þessum málum núna í aðdraganda við myndun þessarar ríkisstjórnar, að það urðu tilfærslur á verkefnum. Það er að segja félagslega þjónustan færist núna yfir á félagsmálaráðuneytið á meðan að talsmannaþjónustan, lögfræðiþjónustan er á vettvangi dómsmálaráðuneytisins og Útlendingastofnunar. Og við þær aðstæður þykir eðlilegt í ráðuneytinu, og það hafði farið fram einhver skoðun á því áður en að ég kom þarna, og ég tek bara undir það að það þykir eðlilegt að endurskoða þennan samning. Og mín afstaða er nú nokkuð skýr almennt séð í þessum efnum, að svona verk sem að hlaupa á miklu fjármagni eigi að bjóða út, og þannig uppfyllir ríkið sína þjónustu. Það eigi að leita eftir sem hagstæðastum verðum fyrir þá þjónustu sem það er að veita þegar hún er aðkeypt. Hitt er svo annað mál, og fyrir því ber ég mikla virðingu, augljóslega komandi sjálfur úr grasrótarsamtökum sem hafa mannúðarmál að leiðarljósi, björgunarsamtökunum, að þá ber ég mikla virðingu fyrir Rauða krossinum og því starfi sem að þar er á sér reynt af hendi af hálfu sjálfboðaliða.
og það er að mörgu leyti mjög réttlætanlegt þegar að ríkið stígur fram og gerir þjónustusamninga við slíka aðila ákveðin verkefni, innrömmuð verkefni, þar sem að sjálfboðaliða þjónustan er jafnvel hluti af lausn mála eins og við höfum svo skýr dæmi í okkar samfélagi. Hv. þingmaður Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir tekur til máls öðru sinni. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir greinargóð svör að mörgu leyti. Að sögn Rauða krossins hefur fengist vilyrði fyrir framlengingu samningsins 2 mánuði, eða til loka aprílmánaðar, sem vekur ákveðna undrun í ljósi fullyrðinga ráðuneytisins brostnar forsendur. Ef unnt var að framlengja samninginn 2 mánuði, þá spyr ég hvers vegna var ekki hægt að framlengja hann 12 svo svigrúm fengist til farsællar yfirfærslu til nýrra aðila, færi það svo aðrir tækju við keflinu af Rauða krossinum. Spurning mín til ráðherra er þessi: telur ráðherra 2 mánuði nægjanlega langan tíma til þess að byggja upp þjónustuna í höndum annarra en Rauða krossins svo ekki megi verða rof á þjónustu við umsækjendur alþjóðlega vernd? Hæstv. innanríkisráðherra tekur til máls og svarar fyrirspurn öðru sinni. Virðulegur forseti, já, það er mat okkar að sá tími sé fullnægjandi. Þetta er atriði sem að kom upp fyrir áramót ef ég man rétt, og þarna var líka verið að reyna að svara aðstæðum Rauða krossins varðandi þá uppsögn á starfsfólki og endurskipulagi á þeirra starfsemi. Við teljum þann tíma nægjanlegan. Einhverjir gætu gagnrýnt ef að leita verður tilboða eða farið í samningaferli varðandi þetta, að þessi tími sé of skammur ef að litið er á það frá þeirri hlið mála, en þetta er talið vera bara góður tími til þess að fara og stíga þessi skref sem að fram undan eru. Fyrirspurnum er lokið og tekið er fyrir annað dagskrármálið, sérstök umræða, sóttvarnir og takmarkanir á daglegt líf í bólusettu samfélagi. Málshefjandi í þessari umræðu er hv. þingmaður Sigmar Guðmundsson og hæstv. heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson verður til andsvara. Umræðan hefst nú og tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Sigmar Guðmundsson. Herra forseti, ég vil þakka fyrir það tækifæri að fá að eiga hér orðastað við hæstv. heilbrigðisráðherra sóttvarnir. Þetta er í sjálfu sér alveg ágætis tímasetning til þess að gera það, því að við erum auðvitað að horfa upp á það og hljótum flest að vera orðin þeirrar skoðunar að það sé orðið tímabært að endurskoða nálgun okkar og að fara að aflétta þeim hörðu takmörkunum sem hér hafa verið í samfélaginu nokkurt skeið. Áður en ég kem kannski að stöðunni í faraldrinum og því sem það er að segja, þá myndi ég nú kannski vilja nefna það, því eitt af því sem við höfum verið að leggja til grundvallar í þessari umræðu og Viðreisn hefur verið að tala mikið undanfarin misseri í þessum faraldri, það er aðkoma þingsins. Við höfum verið þeirrar skoðunar að aðkoma þingsins þyrfti að vera meira heldur en hún hefur verið, og við erum að leggja í dag fram breytingar á sóttvarnalögum. Þetta er tillaga sem við höfum verið að vinna að undanförnu og gerir það að verkum að ráðherra þarf að leggja þingsályktunartillögu fyrir þingið til þess að staðfesta þær ráðstafanir sem að hann hefur þá þegar gripið til. Og þetta erum við að hugsa til þess að þingið hafi aðkomu að málum ef að faraldur dregst á langinn. Það er ekki miðað við að þetta þurfi að vera verklag í upphafi faraldurs, og við viljum leggja á það mikla áherslu að þegar við skoðum þessa tillögu þá hljótum við auðvitað að vera að líta til þess að þótt að vel horfi núna með framhaldið, að þá getur auðvitað eitthvað gerst og faraldurinn haldi áfram eða í framtíðinni komi upp nýjir faraldrar. Þannig að þessa breytingartillögu erum við að leggja fram í dag og hún mun liggja frammi hér fyrir þingmenn til þess að skoða, og gerir það að verkum að okkar mati að aðkoma þingsins er tryggð, ekki bara með samtali, heldur með því að þingið sé raunverulega að taka ákvarðanir með þá hæstvirtri ríkisstjórn hverju sinni þegar kemur að því að takmarka réttindi fólks
vegna faraldurs sem þá geisar í samfélaginu. En þá að stöðunni eins og hún er í dag. Og ég myndi kannski áður en ég kem að því reyndar vilja spyrja hæstvirtan ráðherra varðandi það hvort að hann taki ekki undir það að þingið hafi aðkomu með þessum hætti að þessum málum, og langar kannski líka að nefna að það auðvitað þannig að hæstvirtur fjármálaráðherra og formaður Sjálfstæðisflokksins Bjarni Benediktsson viðraði einmitt samskonar hugmynd í þinginu hér fyrr í vikunni, og hvort að hæstvirtur heilbrigðisráðherra taki ekki undir þetta. En þá að ástandinu. Nú það auðvitað þannig að þessar hörðu takmarkanir sem í gangi í samfélaginu í dag, þær voru rökstuddar með spá þróun faraldursins. Og það algjörlega augljóst að við erum á miklu betri stað heldur en bjartsýnasta spáin gerði ráð fyrir. Fyrir hálfu ári þá var hlutfall þeirra sem að leggjast inn á sjúkrahús vegna sýkingar 2,5%. Þá var deltaafbrigðið alls ráðandi. Þá voru auðvitað efni til þess að hugleiða vel og hafa takmarkanir í gangi í samfélaginu. Nú það búið að vera þannig í heilan mánuð að það að greinast upp undir 1500 smit á dag, og þá ég bara að tala smit sem greinast við sýnatöku. Engu að síður hefur það verið þannig að það hafi yfirleitt verið bara 3 á gjörgæslu, sem auðvitað alvarlegt í sjálfu sér, en miklu minna heldur en við byggust við, og það bil 0,2% hafi verið að leggjast inn á spítala. Síðan fáum við viðbóta upplýsingar í gær og fyrradag reyndar líka það að það eru mun fleiri að sýkjast heldur en að við grípum í sýnatöku, og það talað alltaf 2-falt eða 3-falt fleiri. Það þýðir að hlutfall þeirra sem að leggst inn á spítala af þeim sem að fá veiruna ekki 0,2%, heldur umtalsvert lægra. Við þær aðstæður algjörlega óverjandi að viðhalda svona hörðum samkomutakmörkunum eins og eru við gildi núna. Það verið að boða afléttingaáætlun í ríkisstjórn á morgun. Við höfum ekki enn séð efnisatriði hennar, en það liggur þó alveg fyrir afstaða formanns Sjálfstæðisflokksins það að lagaskilyrði og forsendur fyrir þeim hörðu takmörkunum sem eru í gildi ennþá, þær eru brostnar. Ef að á ekki að létta þeim af þjóðinni, af atvinnufyrirtækjunum og fólki sem í fyrirtækjarekstri, menningarlífinu, veitingageiranum strax, þá svo spurning áleitin hvort að hæstvirt ríkisstjórn sé í raun og veru að viðhalda ástandi sem að ekkert annað en lögbrot og brot á grundvallarréttindum fólks. Staðan í faraldrinum allt önnur heldur hún hefur hingað til verið. Þetta nýja afbrigði gerbreytir stöðunni, og ég vil spyrja hæstvirtan heilbrigðisráðherra hvort hann sé ekki sammála því mati fjármálaráðherrans hæstvirts að það þurfi að aflétta strax, og það að ætla sér að bíða. Yfirlýsing fjármálaráðherra hæstvirts kom á mánudaginn, að ætla sér að bíða þangað til í næstu viku, hvort að það sé þá ekki einhvers konar framlegging á lögbroti og forsendubresti fyrir þeim ákvörðunum sem að teknar voru. Til máls tekur hæstvirtur heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Hæstvirtur forseti, ég vil byrja á því að þakka hv. þingmanni Sigmari Guðmundssyni fyrir að setja þessa umræðu hér á dagskrá sóttvarnaráðstafanir, stöðu og framgöngu okkar í faraldrinum og heilbrigðiskerfisins. Ég vil þó segja hér í upphafi að mér finnst það eilítið sérstakt samhengi og kannski fullmikil einföldun að þungstaða spítalans sé helsta hindrun þess að við förum varlega og setjum okkur samkomutakmarkanir. Að spítalinn standi einhvern veginn í vegi fyrir því að við njótum fullra mannréttinda. En mér finnst það í það minnsta fulldjúpt í árinu tekið. Og þá vil ég vísa hér til þess að aðrar þjóðir hafa farið svipaðar leiðir, og þetta verður alltaf að vinna saman. Og við höfum beitt samkomutakmörkunum til þess að útbreiðslan verði ekki of hröð. Þetta þarf að vinna þannig saman. Og ég vil nú kannski stilla þessu frekar þannig upp að við höfum getað haldið samfélaginu betur gangandi en margar aðrar þjóðir í gegnum faraldurinn fyrir útsjónarsemi, þrautseigju og úthald okkar heilbrigðiskerfis og svo samstöðu þjóðarinnar í að verjast veirunni. Og það því við höfum öll í samfélaginu þurft að leggja ýmislegt á okkur í þessum efnum. Og
ef þú spyrir þann sem hér stendur, þá auðvitað stöndum við með heilbrigðiskerfinu og spítalanum og þurfum að grípa til margvíslegra aðgerða til þess að tryggja það að við ráðum við stöðuna hverju sinni. Bæði að taka á móti þeim sjúklingum sem þurfa að leggjast inn, samhliða því að halda uppi annarri þjónustu. Staðan er gjörbreytt og ég er sammála hv. þingmanni með það. Og þess vegna erum við að boða afléttingar áætlun. En við þurfum að gera það á grundvelli upplýsinga og stöðunar hverju sinni. Og ég verð að minna á það að við erum ennþá með almannavarnir á neyðarstigi og spítalann á neyðarstigi. Það hefur þess vegna verið gripið til fjölmargra aðgerða til þess að létta undir með spítalanum. Þegar að síðustu samkomutakmarkanir voru settar á fyrir 2 vikum síðan, að þá var óvissa þróunina í faraldrinum. Þá voru 47 inniliggjandi á spítalanum og staðan var mjög þung. Þá gripum við til þeirra aðgerða að semja við fjölmarga aðila hér í einkageiranum og það hefur hjálpað verulega. Það var farið í skipulagsbreytingar og greitt fyrir viðbótar vinnuframlag og það er bara mjög svipaðar ráðstafanir hafa verið gerðar á öðrum Norðurlöndum, Danmörku, Svíþjóð. Þess utan höfum við fengið starfsfólk á öðrum stofnunum inn á spítalann og við höfum líka notið góðs af bakvarðasveitum og fengið hér björgunarsveitir inn í yfirsetur. Þannig að það hefur þurft að gera ansi mikið til þess að mæta þessari stöðu. Og þetta er nú það sem ég vildi draga fram hér. Nú í öðru lagi spyr hv. þingmaður hér út í þetta vinnulag og sem er viðhaft í þeim tillögum sem að sóttvarnalæknir sendir ráðherra og ráðherra fer með fyrir ráðherranefnd og inn í ríkisstjórn og aðkomu þingsins. Og ég get sagt það bara hér einfalt, virðulegi forseti, að ég er opinn fyrir öllum breytingum á þessu fyrirkomulagi og styð það ávallt að þingið hafi sem mesta aðkomu að þessum málum. Hvernig nákvæmlega það fyrirkomulag á að vera, ég segi það bara hér, ég er mjög opinn fyrir því og það verður spennandi að sjá hvernig umræðan verður bæði þau mál sem hafa verið lögð fram hér og hv. þingmaður vísar í. Og svo vil ég minna á það að við komum með heildarendurskoðun, eða ég kem með heildarendurskoðun á sóttvarnalögunum hér inn í þingið og vonandi fyrr en seinna, en í þingmálaskrá er það boðað mánaðamótin febrúar-mars. Vonandi getur það tekist fyrr, en það er starfshópur sem hefur verið að vinna með það mál. Hér að lokum kemur hv. þingmaður inn á bólusetningar og við höfum bara blessunarlega verið í góðri stöðu. Það hefur hjálpað okkur í gegnum þennan faraldur með bólusetningar og ég almennt sé að við höfum hér á grundvelli sóttvarna nýtt okkur góða bólusetningarstöðu með 3 bólusetta vegna þess að það mikil útbreiðsla smita að farin að raska hér alls konar starfsemi. Þannig að 3 bólusettir gátu verið í svokallari vinnusóttkví. En ég vara við því að við séum að fara í einhvers konar aðgreiningar á grundvelli bólusetninga. Þangað myndi ég ekki vilja fara með okkar samfélag. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, stóra verkefni sem fram undan er að styrkja heilbrigðiskerfið þannig að það geti tekið við áföllum og ráði við áföll framtíðarinnar. Og það þarf að hefjast handa strax. Í faraldrinum hefur það komið skýrt í ljós að sparnaður, niðurskurður og aðhaldskröfur undanfarinna ára hafa ekki borgað sig. Veik staða heilbrigðiskerfisins þegar kórónuveirufaraldurinn skall á hefur kostað allt samfélagið mikla fjármuni og skert lífsgæði hjá sjúklingum sem hafa þurft að bíða eftir aðgerðum vegna stöðunnar. Stjórnarflokkarnir verða að gera betur en að svara ákalli eftir auknu fé til heilbrigðisþjónustu með því að setja aðhaldskröfur á stofnanir og veita hvorki fé til að takast á við alvarlega mönnunarvanda né veita sérstöku fjármagni til að mæta fleiri íbúum og öldrun þjóðarinnar.
Við bætist að langvarandi álag á heilbrigðisstarfsfólk er farið að taka toll. Vaxandi áhyggjur eru að kulnun í starfi vegna álags muni bætast ofan á þann mönnunarvanda sem fyrir er. Það er gert ráð fyrir því að eldra fólki hafi fjölgað 60% árið 2040 og mannekla blasir við. Hvoru tveggja hefur stjórnvöld vita lengi en ekki gert áætlanir sem duga og vandinn vex ár frá ári. Aukningin á framlögum hafa mestu verið kjarabætur en reksturinn er annars í rauntölum núna svipaður og hann var árið 2008. En þörfin fyrir heilbrigðisþjónustu hefur hins vegar vaxið töluvert síðan þá. Nú þegar við erum svo bjartsýn að gera ráð fyrir að faraldurinn sé alveg að ganga yfir, verða stjórnvöld að hugsa út fyrir heimsfaraldurinn og neyðaraðgerðir. Þau verða að setja niður tímasettar og fjármagnaðar áætlanir hvernig þau ætla að mæta þeim áskorunum sem fylgja því að fleira fólk þarfnast heilbrigðisþjónustu og skorti á starfsfólki til að sinna þeim sem þarfnast mönnunar og gera heilbrigðiskerfinu kleift að mæta tímabundnum áföllum. Máls tekur hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hildur Sverrisdóttir. Forseti, ég þakka þessa umræðu. Ég vil hér gera að sérstöku umtalsefni að það vekur mér hreint út sagt eilítinn ugg hvað það virðist þykja sjálfsagðara að takmarka frelsi fólks heldur en að skila því. Það þykir mér vera vond meðferð á grunnréttindum okkar. Í upphafi faraldursins var talið skynsamlegt að setja nær óþekktar skorður á líf fólks vegna þess að brýn ástæða þótti til, enda var óvissan algjör og varnirnar engar. Við tókum öll þátt í því og megum vera stolt af því hvernig þar til tókst. Síðan hefur staðan á alla mælikvarða batnað til muna, en aðgerðirnar merkilega keimlíkar og í byrjun faraldursins. Forseti, það skiptir auðvitað höfuðmáli að styðjast við gögn, en ef það er hægt að setja á takmarkanir og frelsi fólks með nær engum fyrirvara, þá á að vera hægt að afnema þær með sama fyrirvaraleysi þegar gögnin benda til þess að engin þörf sé á þeim. Akkúrat hér og nú búum við enn við mjög strangar takmarkanir þótt gögnin bendi í aðra átt og hafa gert í einhvern tíma. Í upphafi faraldursins vorum við fyrirmynd í línudansi sóttvarna og þess að reyna að viðhalda eðlilegu samfélagi. Nú virðumst við dragast aftur úr með stóran hluta félags-, menningar- og atvinnulífs lokaðan á meðan nágrannaþjóðir hætta takmörkunum hvert af öðru. Forseti, veirur verða eflaust alltaf partur af tilveru okkar. Það er mjög brýnt að við tökum alvarlega nú og til framtíðar að hvers kyns hömlum á frelsi fólks verður alltaf að mæta sem algjörri undantekningu, í samræmi við lög og rökstutt yfir vafa af gögnum. Forseti, við verðum að undirbyggja þetta betur og skýrt til framtíðar. Annars er ekki bara hætta á að aðgerðir valdi meiri sársauka en þær eiga að vernda gegn, heldur að við missum sjónar á mikilvægum grunnréttindum. Máls tekur hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, það getur enginn legið mér á hálsi fyrir það að ég er komið upp í kok á þessari COVID-19 veiru. Og í orðsins fyllstu merkingu, ég fékk hana í kokið. Og ég verð bara að segja alveg sem er þetta venjuleg influensa? Nei, þetta er verra. En ekki samt eins slæmt og ég reiknaði með að þetta væri. En ég hef samt áhyggjur af afleiðingum sem þessi veira hefur valdið. Og þá sérstaklega á Landspítalanum. Við sjáum það núna að hjúkrunarfræðingar á gjörgæsldeild er að minnka við sig vinnuhlutfall og fara að taka alltaf 50% vinnuhlutfall. Og þetta er að segja okkur að álagið er orðið gífurlegt. En álagið á eftir að vera meira þegar eftir faraldurinn. Þegar við förum að taka á biðlistum, við vitum það og fengum og við höfum að þakka fyrir það að einkareknir aðilar, klínikinn, Orkuhúsið, komu, fólk það, sérfræðingar, læknar, hjúkrunarfræðingar, komu það til að aðstoða á spítalanum. Og við þurfum að fá þessa aðila að borðinu þegar eftir núna þegar veira þegar að gefa eftir til þess að vinna á biðlistum. Við getum ekki leyft okkur það lengur að vera með hundruð, jafnvel þúsunda
einstaklinga veika á biðlistum. Við erum með einstaklinga, ég er nýbúin að tala við einstakling sem þarf að fara í mjaðmaaðgerð. Hann er í fullri vinnu. En hann er búin að bíða í mánuði saman. Og hvað er verið að gera það? Jú, það er verið að gefa honum rótsterk verkjalyf. Það er lausnin. Svo koma fréttir það er allt of mikið að vera að selja og gefa út rótsterk verkjalyf. Er ekki samhengi þarna á milli? Og við þurfum að kortleggja afleiðingarnar. Hvað þetta hefur haft á þetta fólk á biðlistum, hvað þetta hefur haft á fólk sem er með krabbamein og aðra sjúkdóma. Það er það sem við þurfum að taka á. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Jódís Skúladóttir. Forseti, eins og ég hef bent á, þá held ég að það sé svolítið farsælt að við vöndum okkur við að skrifa söguna í kringum heimsfaraldurinn. Mér þykir mikilvægt að ávarpa það að heilbrigðiskerfið okkar stóðst prófið. Það er búið að vera mikið álag, það þurfti aukinn stuðning, það þurfti meira fjármagn, en við erum að horfa til þess að við höfum staðið okkur í samanburði við önnur lönd og lönd í Evrópu, þar sem að fólk dó umvörpum út á bílastæði af því það var ekki hægt að taka á móti því. Okkar staða, hér hefur fólk fengið þjónustu, þetta er áskorun. Það lengjast biðlistar vissulega, en heilbrigðiskerfið stóðst prófið. Mér finnst mikilvægt líka að benda á, eins og hefur komið fram, að núna eru þáttaskil. Sóttvarnaráðstafanir hafa auðvitað verið breytilegar eftir stöðu faraldursins. Markmið hefur alltaf verið að halda bylgjunni í skefjum til að standa vörð um líf og heilsu fólks, ekki síst okkar viðkvæmustu hópa. Svo að heilbrigðiskerfið okkar ráði við álagið. Núna erum við í fyrsta skipti í þessum nýja fasa, þar sem að þarf að skoða aðra aðferðafræði en hefur þurft að beita. Í þessum fasa, eins og alltaf áður, er verið að leggja fram afléttingaáætlun. Það er verið að gera í þriðja skipti. Í fyrsta skipti í mars 2020, svo í apríl 2021 og þá var áætlun afléttingar innanlandstakmarkana kynnt og sett í samráðsgátt, svo ekki nú hægt að segja að ekkert samráð hafi verið haft hlutina. Það er líka komískt að heyra þau rök í umræðunni að einhverjir hafi nú sagt allan tíman að það ætti að beita þessari aðferð eða hinni. Við erum bara í allt annarri stöðu í dag. Við erum bólusett þjóð, við erum með nýtt afbrigði, við erum með færri innlagnir á gjörgæslu. Hér hefur verið farið eftir ráðleggingum okkar færustu sérfræðinga og mér finnst við hafa staðið okkur vel sem þjóð. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Arndís Anna Kristínadóttir Gunnarsdóttir. Forseti, síðustu daga hefur umræðan hér á landi færst mjög hratt í þá átt að heimsfaraldurinn verði brátt yfir staðinn og ekki verði lengur þörf á sóttvarnaráðstöfunum. Það má þó ekki gleymast að þetta er ekki fyrsta sinn sem við teljum okkur geta fagnað sigri og að faraldurinn sé að baki. Flest munum við þegar við töldum hjarðónæmi rétt handan við hornið síðasta sumar þegar bólusetningum fullorðinna var að ljúka. Sú spá raungerðist ekki og erum við nú enn með 10 manna almennt samkomubann hálfu ári síðar. Þetta hefur verið flókið og illfyrirsjáanlegt tímabil, en það er einmitt á slíkum tímum sem mikilvægt er að stjórnvöld reyni að auka fyrirsjáanleika með aðgerðum sínum. Það hefur því miður ekki alltaf tekist, heldur hafa þau lengst að verið í viðbragðsstöðu og sjaldnast horft lengra fram í tímann en nokkra daga og brugðist við þróun hvers augnabliks. Það er von mín að ríkisstjórnin dragi þann lærdóm af þessu að hún muni stórauka áætlanagerð til framtíðar það hvernig skuli taka á ástandi sem þessu. Mál manna er vissulega það að nú líti út fyrir að krísutímabili gæti verið á enda, en þá er mikilvægt að hafa í huga að afleiðingar áfalls birtast oft ekki fyrr en hættan er yfir staðinn. Og það veldur mér áhyggjum hversu lítið stjórnvöld virðast líta til þessara þátta, því eins og áður er varla verið að hugsa fram yfir næstu daga eða næstu 2-3 vikur. Ætla yfirvöld að bíða eftir því að allar neikvæðu afleiðingarnar af sóttvarnaráðstöfunum og faraldrinum sjálfum síðustu 2 ár komi í ljós eða eru þau með einhverja áætlun? Að lokum þykir mér mikilvægt að við drögum lærdóm af síðustu 2 árum, lærdóm sem við munum leggja til grundvallar næst þegar við þurfum að takast á við faraldur, sambærilegan eða sambærileg áföll.
Ég tel að í faraldrinum hafi komið í ljós hversu auðvelt það getur verið að missa sjónar á grundvallaratriðum samfélags okkar sem skipta svo miklu máli, réttindum borgaranna. Það er bæði skiljanlegt fyrir almenning og fyrir stjórnvöld að vilja víkja þeim tímabundið til hliðar og kann jafnvel að vera heimilt og nauðsynlegt við ákveðnar aðstæður. En það á ekki að vera auðvelt og það á aldrei að vera sjálfsagt. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég vil þakka málshefjanda fyrir þessa umræðu hér og hún er vel tímasett. Það var ekki orðið aðgengilegt á vefnum upptaka af ræðu hæstv. Heilbrigðisráðherra, en ég svona datt næstum því á stólnum mínum á skrifstofunni þegar hann opnaði ræðu sína á því að ástandið og aðgerðirnar sem við værum nú undirorpin sem þjóð væru ekki vegna ástandsins á Landspítalanum. Mig langar bara að byrja í því að hæstv. Ráðherra hérna í seinni ræðu sinni kannski að fara aðeins ítarlegar í þetta sjónarmið ef ég misskildi hann. Ég sé að hæstv. Ráðherra hristir hausinn, þannig að ég er ánægður að þetta hafi verið misheyrn hjá mér í byrjun gagnvart upphafi ræðu hæstv. Ráðherra. En mig langar til þess hérna að benda á mál sem liggur hér fyrir frá þar sem fyrsti flutningsmaður er Bryndís Haraldsdóttir. Frumvarp til laga um breytingu á sóttvarnalögum, þar sem allur þingflokkur Sjálfstæðisflokksins sýnist mér, utan ráðherra og forseta Alþingis, gera hér tillögu um breytingu á sóttvarnalögum sem segir, með leyfi forseta, ráðherra skal kynna ákvörðun um setningu reglna í velferðarnefnd Alþingis áður en þær taka gildi eða svo fljótt sem verða má, verði því ekki komið við. Nú er þetta ástand búið að vara í rétt 2 ár. Og núna leggur þingflokkur stærsta stjórnarflokksins fram tillögu sem þessa. Má skilja sem svo að hæstv. Velferðarráðherra hafi hafnað þessu verklagi á fyrri stigum, því að ég gef mér að beiðni þessa efnis hljóti hafa komið fram frá þingmönnum Sjálfstæðisflokksins úr því að þingflokkurinn í heild sinni sér ástæðu til þess að leggja fram lagabreytingartillögu þessa efnis. Það væri áhugavert ef hæstv. Ráðherra kæmi inn á það hér í seinni ræðu sinni hvort að þessi mál hafi verið rædd milli hans og stærsta stjórnarflokksins, Sjálfstæðisflokksins. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Virðulegi forseti, ég vil byrja á að segja að það er fagnaðarefni að von sé á afléttingaráætlun á morgun. Og það er í mínum huga mjög mikilvægt að hún verði skýr og hún verði tímasett ef ekki á að fara strax í afléttingar. Það mun hjálpa fólki og fyrirtækjum að átta sig á landslaginu. En mig langar til að ræða hérna aðeins lærdóminn fyrir okkur hér á þingi. Og vil auðvitað byrja á því að nefna þar að hið augljósa, að mér finnst að þjóðfélagi og samfélagi hefði heild sinni staðist prófið og við vitum vel við hverja við stöndum í þakkarskuld við, starfsmenn heilbrigðiskerfis og annarra sem hafa verið í framlínu. En á uppástigum faraldurs vantaði mjög mikið upp á það að Alþingi fengi í hendur nauðsynlegar upplýsingar forsendur sóttvarnaaðgerða sem gripið var til. Og við munum það að staðan þá var erfiðari, bóluefni hefðu ekki verið tryggð og bólusetning var ekki hafin. Strax haustið 2020 lögðum við fram ósk að heilbrigðisráðherra gæfi þinginu skýrslu reglubundið stöðuna og þannig vildum við auka aðkomu þingsins. Að ráðherra gerði þinginu grein fyrir áhrifum heimsfaraldurs og heilbrigði og heilbrigðiskerfi, atvinnulíf, ríkisfjármál og þessi félagslegu áhrif sem við erum alltaf að sjá skýrar og skýrar birtast. Og þáverandi heilbrigðisráðherra, hæstv. Svandís Svavarsdóttir, varð við þessari ósk okkar og það var mikilvægt því þetta gagnrýna samtal varð til þess að styrkja þingið og efla samstöðu innan þess. Þannig að þetta höfum við gert frá upphafi, kallað eftir umræðu inni í þingi. Síðast töluðum við fyrir því að nauðsynlegt væri að heilbrigðisráðherra og fjármálaráðherra kæmu báðir fyrir þingið ef ríkisstjórnin kynni nýjar sóttvarnaaðgerðir. En frumkvæði hjá ríkisstjórninni að þessu leyti það hefur vantað. Og þó maður þori varla að nefna Danmörku í dag, þá er það nú þannig að dönsk stjórnvöld skildu mikilvægi þingsins og leituðust sjálf eftir því að auka aðkomu þess.
Það þurfti ekki stjórnarandstöðuna til að biðja um það. Þannig að lærdómurinn í mínum huga er alveg skýr, að gagnrýna umræðu á ekki að óttast. Þetta samtal verður að fá eiga sér stað á vettvangi þingsins og við svona aðstæður á ekki að halda aftur af eftirlitshlutverki þingsins. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis Jóhann Friðrik Friðriksson. Virðulegi forseti. Ég vil þakka málshefjanda og ekki síður heilbrigðisráðherra fyrir þessa þörfu umræðu. Það hillir nú vonandi undir að við förum að sjá fyrir endan á Covid-faraldrinum sem leikið hefur heimsbyggðina grátt á undanförnum 2 árum. Blessunarlega hefur okkur Íslendingum tekist afar vel upp í baráttunni og gríðarlega mikilvægt að við hefjumst þegar handa við að greina viðbrögðin og mæta þeim framtíðar áskorunum sem snúa að sóttvörnum hér á landi. Forseti, ég get heils hugar tekið undir með þeim sérfræðingum sem velta því fyrir sér hvort það sé tímabært að við Íslendingar setjum á laggirnar sérstaka sóttvarnastofnun. Alþjóðaheilbrigðisstofnunin hefur meðal annars bent á mikilvægi þess að þjóðir heims undirbúi sig mun betur undir þær aðstæður sem komið hafa upp í heimsfaraldrinum. Það er allt eins líklegt að enn alvarlegri faraldur geti komið upp á næstu árum eða áratugum. Heimsfaraldurinn hefur undirstrikað mikilvægi samvinnu. Þróun bóluefnis við Covid-19 sýndi það og sannaði að með samráði þjóða, fyrirtækja og vísindanna er hægt að stórlega auka árangur. Ég tel mikilvægt að halda áfram að þeirri vegferð inn í framtíðina og auka enn frekar alþjóðlegt samstarf á sviði faraldursfræði, smitvarna og upplýsingagjafar, stuðla að enn frekari samhæfingu hér á landi og auka samráð við hagsmunaaðila víðs vegar í samfélaginu. Við Íslendingar erum landsamir, við eigum sérfræðinga á heimsmælikvarða og getum bæði miðlað þekkingu og nýtt okkur vel þann lærdóm sem hlotist hefur af áhrifaríkum viðbrögðum okkar hingað til í faraldrinum. Við erum því bjartsýn, höldum ótrauð áfram því það er ljós við enda ganganna. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helga Vala Helgadóttir. Virðulegur forseti, við í Samfylkingunni styðjum það að þingið komi betur að málum og því vil ég hvetja hæstv. Ráðherra til þess að lýsa stuðningi við mál sem Viðreisn ætlar að flytja hér í dag að þingið þurfi að staðfesta aðgerðir og reyndi ég mikið að koma því í gegnum þingið hér fyrir ári síðan þegar við vorum að gera breytingar á sóttvarnalögum og mun styðja það. Það vakti athygli mína þegar hv. stjórnarþingmaður Jódís Skúladóttir lýsti því hér yfir að heilbrigðiskerfið hefði staðist prófið. Heilbrigðiskerfið stóðst prófið hvað varðar Covid. Það er ekki mörg andlát hvað það varðar. En ég mótmæli harðlega að heilbrigðiskerfið hafi staðist prófið þegar kemur að geðheilbrigðismálum. Hvað er verið að gera í því? Er hægt að halda því fram að heilbrigðiskerfið hafi staðist prófið þegar 13 ára gömlu barni með 3 sjálfsvígstilraunir á síðustu 10 mánuðum er vísað út á BUGL, bráðameðferð á BUGL og inn í biðlistakerfi sem mun vara að minnsta kosti í næstu 10 til 12 mánuði. Þetta er Ísland í dag. Ríkisstjórnin er fallin á geðheilbrigðisprófinu, er fallin á prófi er varðar að grípa almenning á Íslandi. Það kemur ítrekað í ljós að sjálfsvígum hefur fjölgað umtalsvert. Við fáum ekki einu sinni tölurnar fyrir síðasta ár. Við erum með tölur fyrir það síðasta ár af því að embætti landlæknis treystir sér ekki til þess að birta tölur fyrir 6 mánuðum eftir áramót. Það er ekkert að frétta, virðulegur forseti, ekkert, þegar kemur að því að grípa ungmennin okkar sem er að sýna verulega vanlíðan þegar kemur að geðheilbrigði. Það er ekkert að frétta þegar hvernig verið er að grípa almennt launafólk sem sýnir verulegan vanda þegar kemur að geðheilbrigði vegna Covid og það er ekkert að frétta þegar kemur að því að kanna ástand eldra fólks sem hefur meira og minna verið innilokað allt Covid-tímabilið. Nei, herra forseti, heilbrigðiskerfið stóðst ekki prófið. Ríkisstjórnin féll á þessu prófi. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Norðausturkjördæmis Berglind Ósk Guðmundsdóttir.
Virðulegur forseti. Önnur ríki sýna nú mikið metnað við að skila frelsinu aftur til fólksins. Forsætisráðherra Írlands sagði, hann boðaði miklar afléttingar þar í landi, að engin rök eða réttlæting væru fyrir því að halda áfram öllum sóttvarnaaðgerðum. Ég veit ekki til þess að veiran hagi sér með öðrum hætti þar en hér. Hér er ríghaldið í allar takmarkanir, þær sömu og gripið var til fyrir 2 árum. Og þá með góðum árangri sem ekki verður tekin af heilbrigðisyfirvöldum, en nú er veiran orðin önnur. Auðvelt virðist vera að grípa til harðra aðgerða en þegar aflétta á þeim þarf alltaf að bíða og sjá, eiga skotheld gögn fyrir afléttingunni og helst taka hana í mörgum og flóknum skrefum. Veiran fær alltaf að njóta vafans að meðan gengið er á andlega heilsu okkar, frelsi til athafna og atvinnu og önnur mikilvæg mannréttindi. Forsendur núgildandi takmarkana eru gjörsamlega brostnar. Ég hef töluverðar áhyggjur af afleiddum vandamálum sóttvarnaaðgerða eins og fleiri greinilega hafa. Takið eftir, ég segi sóttvarnaaðgerða, ekki veiruna sjálfrar. Og það eru ótæk vinnubrögð að þylja alltaf upp sömu rulluna að aðgerðirnar miði að því að vernda heilbrigðiskerfi og líf og heilsu landsmanna. Á meðan hrapar geðheilsa þjóðarinnar og lífum er glatað. Fyrirtækjaeigendur skella í lás. Fara ekki til læknis vegna hræðslu við að íþyngja heilbrigðiskerfinu með ófyrirséðum afleiðingum. Og komast ekki aðgerðir vegna neyðarástand á Landspítalanum. Tilkynningum heimilisofbeldi fjölgar. Tilkynningum aukið kynferðisofbeldi gagnvart börnum fjölgar mikið. Þessu ástandi verður að linna. Það er eðlileg krafa að öllum takmörkunum verði aflétt tafarlaust og ég hvet heilbrigðisráðherra að taka stærri skref til að komast aftur í eðlilegt samfélag. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti. Ég tek undir áhyggjur mínar af geðheilbrigðismálum í þessum COVID-faraldri. Og ég eiginlega varð orðlaus þegar ég rakst á frétt og ef hún var rétt og ég man þetta rétt að þá var talað barn sem hafði verið innilokað vegna einangrana sóttkvíar í 50 daga. 50 daga. Þetta er nærri 2 mánuðir innilokað. Og þá fór ég að hugsa, bíddu, en aldra fólk, hefur ykkur fylgst með því hvað það hefur verið lengi innilokað? Hefur ykkur spurt það? Gerð könnun á því? Eða fólk með undirliggjandi sjúkdóma, fatlaðir. Ég held að því miður er búið að einblína svo ótrúlega mikið á COVID-19 að við gleymum öllum hinum. Og ég hef frá fyrstu hendi að við erum langt eftir með því að meðhöndla og greina krabbamein. Fólk hafa orðið skaðað vegna þess. Við erum langt eftir með því að láta fólk sitja og veslast upp á biðlistum. Vinnandi fólk. Hvað erum við að gera bæði þeim og þjóðfélaginu með þessu? Jú, við erum að búa til færiband beint í örorku. Ég held við þurfum, og ekki þurfum, við verðum að taka til óspilltra mála og svo þurfum við líka að taka á afleiðingum COVID. Ég var á Norðurlandaráðsþingi, velferðarnefnd, og það var einmitt verið áhyggjur Norðurlandabúa á því afleiðingarnar. Hvernig á að meðhöndla afleiðingarnar? Hvernig á að taka á því? Hvernig ætlum við að gera hérna heima? Með enga samninga við sjúkraþjálfara. Enga samninga við sérgreinalækna. Og ætlum við áfram að senda fólk út í aðgerðir, læknaaðgerðir til Svíþjóðar, þar sem við gætum gert 3 hérna heima fyrir 1. Hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Lilja Rafney Magnúsdóttir tekur til máls. Já, herra forseti, ég tel að við Íslendingar höfum verið ótrúlega lánsöm að hafa farið gegnum þennan heimsfaraldur undir styrkri stjórn þríeykisins góða öflugs heilbrigðisráðherra VG og núverandi heilbrigðisráðherra sem hafa fylgt ráðum okkar færustu sérfræðinga. Það hefur verið gripið til fjölda efnahagsaðgerða sem skipta miklu máli fyrir fólk og fyrirtæki. Heilbrigðisfólkið okkar hefur staðið sig vel og annað framlínu fólk og almannavarnir, björgunarsveitir, einkageirinn hefur komið til liðs við okkur í þessum vanda og íslensk erfðagreining og allt þetta skiptir sköpum að nú erum við að komast út úr þessu ástandi og koma lífinu aftur í eðlilegt horf.
Þjóðin hefur sýnt ótrúlega samstöðu og skilning á erfiðum aðgerðum og þó að nú virðist vera að úthaldið sé að dvína hjá einhverjum, þá þurfum við að halda okkar styrk til enda. Og við þekkjum það úr handboltanum, þá úthaldið á lokametrun sem skiptir sköpum. Við sáum það í leik Dana í gærkvöldi þegar þeir klúðruðu sínum málum og við skulum ekki bölva hér upp átt en gera það í hljóði og læra af því og það var víti til varnar, höldum okkar úthaldið til enda í glímunni við COVID. Og það engin ástæða til annars en að vera bjartsýn, við náum örugglega fljótt að koma okkur aftur í eðlilegt horf, ferðaþjónustan mun örugglega blómstra fullum krafti, menning, listir og veitingaþjónusta blómstrar ný. Og það hefur vissilega margt verið þungbært fyrir almenning í landinu við þessar aðstæður, fyrir viðkvæma hópa, aldraða og þá sem hafa misst ástvini sína. Og ég vil sérstaklega nefna unga fólki okkar sem hefur ekki getið notið sín sem skyldi í blóma lífsins. En það alltaf hægt að vera vitur eftir á og segja að gera þetta svona eða hinsegin. En þú tryggir nú bara ekki eftir á og við gerðum þetta saman og við megum vera stolt af því og það skiptir máli hver heldur stjórnvölin við svonar aðstæður og það hefur verið gert undir styrkri stjórn Vinstri grænna og annara heilbrigðisyfirvalda og stjórnvalda í þessu landi og sérstaklega þjóðin sjálf. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Eva Sjöfn Helgadóttir. Herra forseti, sóttvarnaaðgerðir hafa haft mikil áhrif á land og þjóð síðustu 2 árin. Börn leika sér í sóttkvíar og einangrunarleikjum, skrifstofur margra landsmanna hafa flust heim í stofu og skilin milli vinnu og einkalífs orðin óskýrari. Ungmenni hafa byrjað í menntaskólum og eru mögulega að fara að ljúka menntaskóla án þess að upplifa það að tengjast skólafélögum sínum, sækja viðburði og fleira sem að tilheyri því að vera ungur og vera í menntaskóla. Fólk hefur ekki umgengist vini sína, stundað tómstundir eins og áður og rætt hefur verið aukinn kvíða og vanlíðan hjá unglingum landsins. Það að fjölskyldur hafa ekki getað heimsótt aldraða fjölskyldumeðlimi og dregið hefur úr félagsstarfi, aldraðra, öryrkja og fleiri jaðarhópa mikið áhyggjuefni. Það sýndi sig eftir hrun að geðheilsa fólks versnaði mánuðum eftir og árum eftir kannski að komið var yfir versta hjallan. Og því gæti staðan verið nákvæmlega eins núna. Og ég vil ekki einu sinni hugsa það til enda ef að geðheilsa þjóðarinnar versnar í framhaldi af samkomutakmörkunum vegna afleiðinga samkomutakmörkuna. Og því tek ég undir hv. þingmanni Helgu Völu Helgadóttur þegar hún ræðir sínar áhyggjur af geðheilbrigðisstöðu Íslendinga. Nú vitað að einangrun einstaklinga styttir lífstíma fólks. Það hafa rannsóknir sýnt fram á. Og það eru ákveðnir þjóðfélagshópar sem eru miklu viðkvæmari til að vera einangraðir hér heldur en aðrir. Þessar sóttvarnaaðgerðir hafa ábyggilega haft áhrif á neikvæða félagslega einangrun í þjóðfélaginu og því vona ég að hæstv. Heilbrigðisráðherra beiti sér fyrir því að huga að geðheilsu þjóðarinnar í kjölfar þessara íþyngjandi samkomutakmarkana og félagslega áfalla sem við höfum gengið í gegnum síðastliðin misseri. Og þannig björgum við mannslífum og þannig verðum við farsælli þjóð, en það þarf að gerast og það þarf að vera plan það og það þarf að gerast strax. Við getum ekki hugsað hvernig þetta verður og hver ætlar að svara fyrir það og hver ætlar að súpa segja það því þegar geðheilsa þjóðar hrakar enn meira. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Herra forseti, hæstv. heilbrigðisráðherra hristi svo hausinn þegar ég reyndi að hafa eftir honum upphafsorð hans hér í fyrri ræðu að ég þorði ekki að vera að athuga það og með leyfi forseta þá byrjaði hæstv. heilbrigðisráðherra ræðu sína á því að segja: Ég vil þó segja hér í upphafi að mér finnst það einstaklega eilítið sérstakt samhengi og kannski fullmikil einföldun að þungstaða spítalans sé helsta ástæða þess að við förum varlega og séum með samkomutakmarkanir. Að spítalinn standi einhvern veginn í vegi fyrir því að við njótum fullra mannréttinda. Mér finnst það í það minnsta fulldjúpt í árinna tekið. Þetta sagði hæstv. ráðherra orðrétt. Þetta ekki í neinu samhengi við það sem okkur hefur verið sagt í 2 ár.
Þetta gangi allt út á að fletja kúrfuna, verja heilbrigðiskerfið og þar fram eftir götunum. Við eigum að tala um hlutina eins og þeir eru. Og við erum í þessari stöðu, allavega í minn skilningur er sá að við séum í þessari stöðu til að Landspítalinn og heilbrigðiskerfið ráði við verkefnið. Nú blasir við að verkefnið hefur minnkað svo mjög að umfangi að við eigum að hætta þessari vitleysu. Við eigum að leyfa veitingamönnum að selja þjónustu þeim sem vilja kaupa þeim þjónustuna. Við eigum að leyfa fólk, fjölskyldum og fyrirtækjum og listamönnum og öðrum að koma saman og skemmta, hitta þá sem þeir vilja hitta. Við erum enn hér með 10 manna samkomutakmarkanir. Þetta er allt eitthvað brjálæði. Við eigum að hætta þessari vitleysu. Við eigum að opna landið, við eigum að aflétta þessar takmarkanir og snúa aftur til þess frelsis og þess samfélags sem við þekktum hér áður. Við getum ekki sætt okkur við það að þetta sé að gerast hægar en nokkur kostur er í þeirri stöðu sem nú blasir við okkur. Þá tekur að nýju til málshefjandi í þessari umræðu hv. þingmaður Sigmar Guðmundsson, 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, og vill forseti geta þess að þar sem fyrir mistök í klukkunni í borðinu þá var tími hv. þingmanns skertur í fyrri ræðu hans, þannig að það verður bætt upp nú í síðari umferð. En hv. þingmaður Sigmar Guðmundsson tekur til máls. Herra forseti, ég vil þakka öllum þeim sem hafa tekið þátt í þessari umræðu, hæstv. Heilbrigðisráðherra og þeim þingmönnum hv. sem hér hafa tekið til máls, og ég held að rauði þráðurinn í þessu sé ofur einfaldlega sá: það er kominn tími til verulegra tilslakana og að sú afléttingaaðgerð sem boðuð er á morgun, hún hlýtur að taka mið af þeim sjónarmiðum sem hér hafa birst, enda erum við á allt öðrum stað í faraldrinum heldur en við höfum verið áður með þessu mikla vægara afbrigði, þar sem innlagna hlutfallið er vel undir 0,2% miðað við 2,5% þegar við vorum að bregðast við delta-afbrigðinu. Ég, rétt eins og hv. þingmaður Bergþór Ólason, skildi ekki alveg orð heilbrigðisráðherra hér í upphafi að það væri þung staða á spítalanum sem væri fyrst og fremst orsakavaldurinn yfir þessum þungu takmörkunum sem hefur oftar en ekki réttilega verið hent yfir þjóðina. Sú staða á ekki við í dag eins og ég var að rekja, en ég spyr: af hverju erum við búin að vera að fletja út kúrfuna í 2 ár ef ekki vegna þess að við erum að taka tillit til spítalans? Af hverju höfum við verið að spyrja sérfræðinga spítalans á hverjum einasta degi stöðuna? Af hverju höfum við verið að hafa áhyggjur af starfsfólki spítalans á hverjum einasta degi í faraldrinum, álaginu á það? Og af hverju höfum við verið að hafa svona miklar áhyggjur af því að sjúklingar á spítalanum, hvort sem að þeir eru þarna inni út af COVID eða ekki, fái viðunandi þjónustu, og svo allir hinir sem að leggjast inn út af öðrum veikindum? Þetta hefur allt verið til þess að vernda spítalann, fletja út kúrfuna, bjarga heilbrigðiskerfinu. Þannig að þessi orð hæstv. Heilbrigðisráðherra hér áðan, þau hljóta að vera þess eðlis að við köllum eftir nánari skýringu á því. Og ég óska einnig eftir því að hæstv. Heilbrigðisráðherra svari þeirri spurningu sem ég kom hér fram með í upphafi máls míns. Fjármálaráðherrann hæstv. Sagði hér fyrir nokkrum dögum að lagaskilyrði væri ekki lengur til staðar, forsendur væri brostnar, takmarkanirnar eru umfram tilefni, meðalhófs er ekki gætt. Er heilbrigðisráðherrann hæstv. Sammála því, og ef svo þarf ekki að fara í verulegar afléttingar hratt og örugglega fremur en að bíða fram í næstu viku? Því ef að mat hæstv. Fjármálaráðherra er rétt, þá erum við að brjóta lög, við erum að brjóta grundvallar mannréttindi á fyrirtækjaeigendum, starfsfólki þess og atvinnugreinum, menningunni, íþróttalífinu með því að bíða hér í viku og jafnvel lengur. Og ég vil líka nefna það að faraldurinn hefur leitt í ljós veikleika heilbrigðiskerfisins. Ef það hefur ráðið við það, þá megum við aldrei gleyma því að það er vegna þess að fólki var bannað að hittast, fólki var bannað að vinna, fólki var bannað að halda fundi, fólki var bannað að njóta menningar og lista og íþrótta til þess að heilbrigðiskerfið réði við. Það þurfti að færa verulegar fórnir, þannig að það er ekki alveg sanngjarnt að segja úr samhengi að heilbrigðiskerfið hafi staðist prófið. Hins vegar má alveg færa fyrir því rök að fólkið í landinu, íbúar þessa lands, að þeir hafi staðist prófið með glæsibrag. Þá tekur að lokum til máls hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson.
Já, hæstv. Forseti. Ég byrjaði að þakka fyrir mjög góða umræðu og hér fór hv. þingmaður Sigmar Guðmundsson hér í lokaorðum einmitt kannski með öðru orðalagi yfir það sem ég var að reyna að túlka hér í upphafsræðu minni og leggja áherslu á samspilið á milli samkomutakmarkana og mikilvægi þess að tryggja hverju sinni að heilbrigðiskerfið okkar ráði við stöðuna. Þetta þekkjum við, þetta samspil. Og það þarf ekki að orða það í öðruvísi, en það er auðvitað allan tímann mikilvægt að horfa til þess að tryggja að innlagnir verði ekki meiri en svo að kerfið ráði við það hverju sinni. Og þess vegna setjum við á samkomutakmarkanir þannig að við hlaupum öll saman. Þetta er það sem ég vildi leggja áherslu á hér í byrjun. Það er síðan alveg rétt sem að hér er eiginlega birtingarmyndin í þessari umræðu. Við erum á miklum tímamótum og það er fullt tilefni til þess að vera bjartsýn. Vegna þess að við erum komin á þann stað í þessum faraldri að geta farið í afléttingar og bara nú í vikunni fórum við í verulegar afléttingar sem snúa að einu helsta sóttvarnaúrræðinu sem er sóttkví. Það mun létta álagi á skimunum, það mun létta álagi á fjölskyldum, það mun létta álagið á rakningu í skólastarfi, það mun létta álagið á ýmiss konar starfsemi. Mun það valda auknum smitum mögulega, við sjáum það hér á næstu dögum og þetta verða snúnar næstu vikur. En það er alveg ástæða til, með hvernig þetta er að þróast, að við getum farið í afléttingar og við munum boða afléttingaráætlun hér á morgun. Þegar kemur að því hvernig við túlkum lögin, það hefur aðeins verið komið inn á það og hv. Framsögumaður málshefjandi umræðunnar kom hér inn á það, að þá er það mjög margir þættir, bæði samfélagslegir, ef við förum í 12. grein sóttvarnalaga, og þættir sem snúa að þessari frumskyldu að kerfið fletji út kúruna, orðuð einhverjir hér, sem við höfum verið svona í allan tímann, þannig að þetta spil nú saman og við höfum þurft að leggja mikið á okkur sem samfélag. Það þarf alltaf að skoða aðstæður í heildstæðu mati hverju sinni í samhengi við þær aðstæður eins og þú þróast. Nýtt veiruafbrigði, nýjar áskoranir, innlagnarhlutföll, legutími og svo það sem samfélagið er að takast á hverju sinni og þær skerðingar sem við leggjum á. Það er erfitt að túlka 12. grein sóttvarnalaga með afgerandi hætti að tafarlaust eigi að aflétta aðgerðum á grundvelli einum að þróunin verði jákvæðari heldur en við sáum fyrir þegar síðustu reglur voru settar. Það verður að fara fram heildstætt mat. Það tekur ákveðinn tíma. Það er þetta ferli sem einmitt hefur komið fram í umræðunni hér og við viljum að þingið taki meiri þátt í ákvörðunartöku. Og það er og ég er mjög opinn fyrir þeirri umræðu og þeim tillögum. Þessari umræðu er nú lokið. Tekið fyrir 3. dagskrármálið, breytt skipan ráðuneyta í Stjórnarráði Íslands, stjórnartillaga, 167. mál, þingskjal 169, nefndarálit á þingskjölum 349, 353 og 354, frávísunartillaga á þingskjali 365, framhald síðari umræðu, atkvæðagreiðsla. Atkvæðagreiðsluna er óska eftir að tala atkvæðagreiðslu hv. þingmaður Þórunn Sveinbjarnardóttir.
Hæstv. forseti. Við afgreiðum hér þingsályktunartillögu forsætisráðherra breytingar á Stjórnarráðinu, fjölgun ráðuneyta og heita þeirra sem afgreidd var úr stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd. Enginn efast það að skipan ráðuneyta á ábyrgð framkvæmdarvaldsins og á þeirra höndum. Það hins vegar aðdragandi þessa máls og málabúnaður sem gera má athugasemd við. Hér liggur ekki til grundvallar nein sérstök þarfagreining, heldur einfaldlega hugmyndir stjórnarflokkanna þriggja eða öllu heldur formanna þeirra hvernig best sé að skipa ráðuneytum og fjölga ráðherrum, því óneitanlega hentaði það líka í þessu uppleggi. En ábyrgðin þeirra og Samfylkingin mun ekki standa í vegi fyrir því að þessi þingsályktunartillaga verði afgreidd hér í dag. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, við greiðum hér atkvæði mál sem felur í sig stórfellda útþenslu á ríkisbákninu. Þetta fyrst og fremst pólitískt mál til þess að fjölga ráðherrum svo að Framsóknarflokkurinn geti fengið fleiri ráðherra í samræmi við niðurstöðu þingkosninga. Það velkist enginn í vafa það að framkvæmdarvaldið hverju sinni getur ákveðið það hvernig ráðuneytaskipan er viðhöfð hverju sinni. Það er enginn að mótmæla því. En þessi skref sem hér eru tekin eru mjög útlátamikil, þau eru vanhugsað að einhverju leyti, önnur sum skref eru ágæt, en í stóra myndinni svo að þetta er þenja, við erum að belgja út báknið, við erum að fjölga ráðherrum, það var aldrei tekið inn í breytuna hvort það hægt var að fækka ráðherrum. Það kom aldrei til greina. Þannig að ég mun ekki greiða atkvæði með þessu máli, ég mun ekki þvælast fyrir þessu máli, ég mun sitja hjá hér við afgreiðslu þessa máls, en mér finnst dæmalaust að þetta séu fyrstu skref þessarar ríkisstjórnar, þessarar gömlu ríkisstjórnar, að fara í þá vegferð að þenja út báknið fyrst og fremst ekki á faglegum forsendum, heldur á þeim pólitísku forsendum sem felast í því að það þurfti að fjölga ráðherrum fyrir Framsóknarflokki. Hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Sigmar Guðmundsson fjallar atkvæðagreiðslu. Herra forseti, að mínu viti þá var alveg augljóst við meðferð málsins hjá stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd til hvers refirnir voru skornir þegar að ráðuneytið var stokkað upp og það þanið út og því breytt með þeim hætti sem að fyrir liggur í þessu máli. Það var fært í faglegan búning hér í þingsal og svo einnig hjá mörgum þeim sem að töluðu fyrir nefndinni, en aðrir bentu hins vegar á það sem rétt að þetta í hrópandi andstöðu við það sem að mótað var á sínum tíma upp úr hruninu hvað varðar það hvernig stjórnarráðið ætti að vera með færri, stærri og sterkari ráðuneytum sem hafa faglegri burði til þess að verjast oft ásókn sérhagsmuna innan þeirra. Þannig að það er alveg ljóst að mati Viðreisnar að það er verið að breyta stjórnarráðinu til þess að bregðast við kosningaúrslitum. Það er ekkert faglegt við þessa afgreiðslu, en það er hins vegar réttur, pólitískur réttur ríkisstjórnar á hverjum tíma að móta stjórnarráðið eftir sínu höfði. Við munum því ekki greiða atkvæði gegn þessu, en ríkisstjórnin sjálf verður að bera ábyrgð á því hvernig stjórnarráðið er mótað næstu 4 árin. Til máls tekur atkvæðagreiðslu hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, er ekki bara best að fara vel með skattfé? Kosningasigur Framsóknarflokksins ætlar að reynast skattgreiðendum nokkuð dýr í þessum efnum. Það blasir við að þessar aðgerðir eru auðvitað fyrst og fremst ætlaðar til þess að stilla af valdahlutföll innan ríkisstjórnarinnar. Það sömuleiðis velkist enginn í vafa það að ríkisstjórnin og stjórnarflokkarnir hverju sinni hafa þá stöðu að geta gert þetta með þeim hætti sem flokkunum sýnist. Miðflokkurinn mun ekki greiða atkvæði, mun sitja hjá við afgreiðslu þessa máls og ábyrgð þess er auðvitað að fullu stjórnarflokkanna. Hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson, tekur til máls atkvæðagreiðslu.
Herra forseti. Hér í síðari umræðu um þetta mál heyrði ég því fleygt að ekki hefði verið gagnrýnd efnisleg niðurstaða uppskiptingar ráðuneytanna. Ég vil bara halda því til haga að það hefur jú verið gagnrýnt. Til dæmis það að slíta fjarskipti frá öðrum innviðum hefur ítrekað verið gagnrýnt og vegna þess að þessi tillaga er stundum klædd í þann búning að hér sé verið að bregðast við þeim stóru samfélagslegu áskorunum sem við stöndum frammi fyrir í dag, til dæmis með því að færa orkumálin inn í loftslagsmálaráðuneyti, þá er það líka gagnrýnivert. Þetta er eitthvað sem Kárahnjúkaflokkana í ríkisstjórn hefur dreymt síðustu 20 árin, að geta haft þessi mál á einni hendi. En ef við værum að takast á við loftslagsmálin sem þá áskorun sem þau eru, af hverju ekki að færa efnahagsmálin undir ráðuneytið loftslagsmála? Þar myndi verkefni snúast umskipti samfélagsins. Af hverju ekki að taka nýsköpunina undir loftslagsmálaráðuneyti? Af því að þar eru sóknarfærin fyrir samfélagið á næstu áratugum. Nei, í staðinn er þetta gamaldags stólaleikur og kostnaðarsamur til þess eins að koma steypukassa utan nýjan ráðherra Framsóknarflokksins. Forseti minnir enn og aftur á takmarkaðan ræðutíma sem er 1 mínúta þegar að hv. þingmenn gera athugasemd við atkvæðagreiðslu. Þá tekur til máls atkvæðagreiðslu hv. þingmaður Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti. Ég er á móti því að fjölga ráðuneytum. Kostnaðurinn er gífurlegur og þetta er algjör óþarfi. Á sama tíma segir ríkisstjórnin að það sé ekki til fjármuni til að hjálpa þeim sem verst hafa það hérna í landinu. Fólk stendur í röðum eftir mat síðustu jól. En það er til nóg peningar í svona vitleysu. Og síðan við gleymum því, hérna áður fyrir það voru hreppaflutningar á fólki. Núna er ráðuneytisflutningar á barnamálum milli ráðuneyta og hvaða afleiðingar hefur þetta? Það er alltaf verið að hræra í hlutum sem á ekki að vera hræra í, sem á að vera stöðugleiki og á að sjá til þess að hlutinni virki. En því miður, eina sem þetta hefur upp úr sig er það að valda meira tjóni heldur en nokkuð getur séð fyrir fram og ég meina þetta er fáraleg fjáristur sem á að gera sér stað. Óþarfi. Þá tekur til máls atkvæðagreiðslu hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson. Forseti, þetta er illa unnið mál sem kostar pening. Það er ekkert flóknara en það. Og það er illa unnið af því að það er ekki útskýrt hvað við fáum fyrir þennan pening sem þetta kostar. Hér er til dæmis verið að beita mismunandi aðferðum til að leysa sama vandamálið, einhverja ósýnilega múra stjórnsýslunnar. Það er annars vegar verið að sameina skipulagsmál í eitt ráðuneyti, en það er verið að tvístra menntamálum í 3 ráðuneyti til þess að ná sama árangrinum. Þannig að þess vegna, eins og kemur fram í frávísunartillögu hv. þingmanns Eyjólfs Ármannssonar, er þetta mál einfaldlega ekki tækt og það þarf að vinna það betur. Það er einfaldlega ekki heillegt, ef maður orðar það þannig. Það vantar kostnaðargreininguna á ábatamatið. Það vantar í rauninni allan úrskurðinn, forsetaúrskurðinn eins og hann ætti að koma fram. Málið er ekki tækt til afgreiðslu þingsins, þess vegna kýs ég með frávísunartillögu og á móti þessu frumvarpi. Þá tekur til máls atkvæðagreiðslu hv. þingmaður Eyjólfur Ármannsson. Virðulegi forseti. Varðandi þetta mál þá er ég með frávísunartillögu í þessu máli og hún lýtur að því að þessi tillaga hér, hún er ekki í samræmi við 2. grein laga um Stjórnarráð Íslands. Eins og stendur í henni þá er hún sett fram með vísan til þess. Ég er nú nýr hérna á þingi en ég hef aldrei trúað því að svona vinnubrögð myndu sjást hérna. Ég er mjög hlynntur því, taka fram, ég er mjög hlynntur því að ríkisstjórn á hverjum tíma skipuleggi sig. En bara, það að fjölga ráðherrum Framsóknar 1, það er búið að gera það. Það var gert í forsetaúrskurði 28. nóvember skiptingu starfa ráðherra nr. 126. Það er búið að gera þetta. Og þar kemur til dæmis fram að það er sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra, hæstv. Svandís Svavarsdóttir,
Í þessu plaggi þá mun hann heita matvælaráðherra. Þannig að það er misræmi milli úrskurða hér að núna eftir þetta þá mun hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra sitja í hvaða ráðuneyti? Jú, hún mun sitja í matvælaráðuneytinu. Og engum skyldi hafa dottið í hug að skilja það að nafn ráðuneytisins ber heiti ráðherrans. En það virðist ekki vera samkvæmt þessari tillögu. Til máls tekur hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, ég finn mig knúna til að koma hér upp og ræða tíða frávísunartillögu sem hér var nefnd. Mér heyrist það vera afstaða hv. þingmanns Eyjólfs Ármannssonar að mér ber að leggja hér fram á Alþingi hina eiginlegu og fyrirhuguðu tillögu til forseta Íslands um að staðfesta forsetaúrskurð eða hinn fyrirhugaða forsetaúrskurð sjálfan. Áskilnaður 2. greinar laga Stjórnarráðið hins vegar leggur þá skyldu á forsætisráðherra að leita stuðnings Alþingis við fyrirhugaðar breytingar á skiptingu Stjórnarráðs Íslands í ráðuneyti áður en frá slíkum breytingum er gengið með tillögu til forseta Íslands, útgáfu forsetaúrskurðar þar að lútandi, og það skal gert í formi þingsályktunartillögu. Þannig að þessi frávísunartillaga er byggð á misskilningi. Breytingarnar sem koma fram í texta þingsályktunar snúast það hvernig á að skipta Stjórnarráði Íslands í ráðuneyti. Og ég geri bara ráð fyrir því að alþingismenn þekki svo fjölda og núverandi skipan ráðuneyta og heiti þeirra. Í kjölfar samþykktar eða afgreiðslu þingsályktunartillögunnar er svo sendur forsetaúrskurður til forseta Íslands. Og ég finn mig knúna til að koma hér upp og ítreka þetta sem ég ítrekaði hér í framsöguræðu minni máli. Þetta byggir á misskilningi, þessi frávísunartillaga. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir. Virðulegur forseti, já, ríkisstjórnin má gera það sem hún vill. Hún situr í skjóli meirihluta þings og við munum nú horfa upp á hvern einasta stjórnarmann greiða atkvæði með fjáraustri, með ákvörðun sem er óyfirveguð, óvönduð, illa útfærð og mun líklega vera skaðleg fyrir allan almenning á Íslandi, sem að mun í kjölfarið fá verri þjónustu frá ráðuneytunum, frá væntanlega undirstofnunum, vegna þess að ráðuneytið mun taka 18 til 24 mánuði að jafna sig eftir þessar hrókeringar allar. Það liggur fyrir. Og slíkt veldur skaða samfélagið allt. Ég hvet hv. þingmenn stjórnarliða, ríkisstjórnarflokkanna, að íhuga hvort það sé skynsamlegt að greiða atkvæði með þessari tillögu. Hún er svo illa útfærð og svo ótrúlega vanhugsuð. Þó að ríkisstjórnin megi þetta, þá ber okkur að hugsa almannahag. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. þingmaður Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, ég er sammála því sem hefur komið hér fram í máli hv. þingmanna að það veit hver maður hver tilgangurinn með þessum breytingum er. Ég ætla bara að lýsa því hér að ég hef raunverulegar áhyggjur af þessum breytingum. Það snýst ekki bara það að vera á móti þessu bara til þess að vera á móti. Við höfum tilteknar áhyggjur af þessu máli áður en að það fór inn í nefnd og lýstum þeim hér í þingsal. Þá áttu eftir að leita álita frá hagsmunaaðilum og öðrum sem var sannarlega ekki leitað við undirbúning þessarar tilhögunar. Þau álit sem okkur bárust og umsagnir gerðu í raun lítið annað en að auka áhyggjur mínar og staðfesta þær. Ég hef áhyggjur af þessu, ég mun ekki standa í vegi fyrir þessu máli þar sem ég er sammála því að það sé á valdi ríkisstjórnar hvers tíma að haga málum í samræmi við sína pólitísku stefnumótun. Ég hef bara áhyggjur af því að það sé ekki það sem er í gangi hér. Þetta er ekki í samræmi við pólitíska stefnumótun, þetta er illa undirbúið, þetta er ekki í samræmi við bestu skipan mála og það er einfaldlega vegna þess að markmiðið með þessum breytingum er ekki á faglegum grunni. Þá tekur máls fundarstjórn forseta hv. þingmaður atkvæðagreiðsluna. Hv. þingmaður Steinunn Þóra Árnadóttir. Herra forseti,
skipulagshlutverk forsætisráðherra og virk beiting þess í samræmi við þróun verkefna, nýjar áskoranir og pólitískar áherslur ríkisstjórnar á hverjum tíma eru gríðarlega mikilvæg stjórntæki framkvæmdarvaldsins. Það er nefnilega mikilvægt að endurskipuleggja verkefni í takti við tímann. Það er samfélaginu öllu til hagsbóta og endurspeglar leið pólitískar áherslur. Sú tillaga sem að hér liggur fyrir endurspeglar þetta. Hún hefur fengið vandaða þinglega meðferð og við í Vinstrihreyfingunni – grænu framboði munum greiða atkvæði okkar með henni. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. þingmaður Gísli Rafn Ólafsson. Virðulegi forseti, ég held að ekkert okkar sé á móti því að frú hæstv. Forsætisráðherra geti skipt sínu stjórnarráði niður eins og hún vill. Við getum rifist formið og ferlið, hvort þetta ætti ekki að heita þingsályktun breytt nöfn ráðuneyta, því það er það eina sem hægt er að breyta. En það sem mér finnst aðalmálið í þessu er að það virðist vera ekkert mál að henda nær 400 milljónum til þess eins að geta verið með fleiri ráðuneyti. Á meðan það var þurft að gráta út úr ríkisstjórninni 150 milljónir til þess að niðurgreiða sálfræðiþjónustu. Hvar eru forgangsatriðin, frú forsætisráðherra? Þá tekur til máls hv. þingmaður Halla Signý Kristjánsdóttir atkvæðagreiðslu. Virðulegi forseti, heimurinn hefur mikið breyst á síðustu 2 árum. Hér hefur verið talað ártalið 2011. Síðan þá hefur heimurinn virkilega breyst. Minnihlutinn talar hér að við skulum takast á við nýjan heim með gömlum og úreltum verkfærum. Við erum komin lengra þeir sem sitjum í núverandi ríkisstjórn. Og sumir þingmenn hafa haft virkilegar áhyggjur af því að aðkomu Framsóknarflokksins í þessari ríkisstjórn. Ég vil bara minna á það að nýjar skoðanakannanir sýna að þjóðin óskar enn fremur miklu frekar eftir meiri aðkomu Framsóknarflokksins að stjórnvöldum hér á landi. Þá tekur til máls hæstv. Innviðaráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson og ræðir atkvæðagreiðslu. Já, virðulegi forseti, hér koma upp hver fulltrúinn frá stjórnarandstöðunni og lýsir yfir að þeir séu nú ekki á móti þessu en þeir ætla nú tala hér allt niður og leggja fram frávísunartillögur og ég veit ekki hvað og hvað. Og það kemur auðvitað ekki óvart að hin svokallaða frjálslynda miðja sé á móti þessu og tali svona í kross. Staðreyndin er auðvitað þessi að fyrir einhverjum 10 árum var búið til stjórnkerfi fyrir flokka og fyrir landið að ganga í Evrópusambandið og það kemur heldur ekki óvart að þessi sömu flokkar sé að verja það kerfi. Það sem kemur óvart er að Miðflokkurinn sé vera kominn á þann veg. Hér er talað fjármuni og það er mikilvægt að fara vel með það og ég tek undir það. Hér er hins vegar fjárfestingu að ræða. Fjárfestingu í betra samfélagi til að takast á við þær miklu breytingar sem hafa orðið frá því að sumir flokkar ætluðu að ganga í Evrópusambandið fyrir 10 árum. Við ætlum ekki að gera það. Þá tekur til máls forseti biður hv. þingmenn að gefa ræðumanni frið til þess að ljúka máli sínu og standa ekki samtölum úr sætum. En til máls tekur þá atkvæðagreiðslu hv. þingmaður Hildur Sverrisdóttir. Forseti, eftir að hafa farið yfir málið með hv. stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd og tekið við gestakomum og umsögnum þá deili ég ekki áhyggjum margra hv. þingmanna hér. Ég held þvert á móti að hérna sé ríkisstjórnin að bæði forgangsraða og ná betur utan mál þau sem þau telja
mikilvægust á þessu kjörtímabili. Það skiptir máli að Stjórnarráðið aðlagi sig að samfélaginu en ekki öfugt. Þetta er liður í því. Ég tel það sérstaklega kannski vert að nefna að ég held að það skipti máli fyrir áskoranir framtíðarinnar, fyrir fjórðu iðnbyltinguna að málefni háskóla, nýsköpunar og vísinda séu undir einum hatti. Ég tel líka mikilvægt að náttúruvernd og orkunýtingu sé ekki stillt upp sem andstæðum heldur sem samspili. Og ég vil einnig nefna að ég held að verði mikil búbót fyrir samfélagið að skipulagsmál, mannvirkja og húsnæðismál verði sett undir einn hatt. Ég því styð málið og held að það sé vel ígrundað. Þá tekur til máls atkvæðagreiðslu öðru sinni hv. þingmaður Eyjólfur Ármannsson. Virðulegi forseti, ég tel mig knúinn að koma hérna aftur upp í punkt til að útskýra mál mitt. Hver er tilgangurinn með 2. grein laga um Stjórnarráð Íslands? Jú, tilgangurinn er að tryggja það að þingheimur fái upplýsingar fyrirhugaðar breytingar á Stjórnarráði Íslands. Er þetta plagg fyrirhugaðar breytingar á Stjórnarráði Íslands? Nei. Þær breytingar áttu sér stað með forsetaúrskurði 28. nóvember nr. 126. Þar var fjölgað í ráðherra um 1 og þar var meðal annars sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra sem núna á að sitja í matvælaráðuneytinu. Og orðalag 2. grein er alveg skýrt, með leyfi forseta. Það segir 2. málsgrein: ákveða skal fjölda ráðuneyta og heiti þeirra með forsetaúrskurði samkvæmt 15. grein stjórnarskrárinnar samkvæmt tillögu forsætisráðherra. Tillagan skal lögð fyrir Alþingi í formi þingsályktunartillögu sem komi þegar til umræðu og afgreiðslu áður en forsetaúrskurður er gefinn út. Það er þannig sem lögin eru og stofnun sem nýlega búin að fá dóm frá Strasbourg út af einu merkustu löggjöf sem Íslendingar hafa sett, Landsréttarmálið, þeir ættu nú kannski að fara að lesa lögin aðeins betur. Takk fyrir. Þá tekur til máls atkvæðagreiðslu hv. þingmaður Eva Sjöfn Helgadóttir. Já, herra forseti, ég vil taka hérna undir með hv. þingmanni Gísla Rafni Ólafssyni þegar ég hugsa forgangsröðun, hvar forgangsröðunin er. Vegna þess að það er nú bara þannig að það er hægt að gera samkomutakmarkanir og bara leggja landið á hliðina félagslega og í samkomutakmörkunum, en það er ekki hægt að niðurgreiða sálfræðiþjónustu og það er ekki hægt að stytta biðlista barna, heldur að vera að bæta hérna við ráðuneyti. Og ég bara spyr mig hvers konar forgangsröðun er í gangi og hvernig er hægt að tryggja það að þau markmið sem sett eru, sem eiga þá að vera mælanleg og hægt að skoða, er þetta til bóta fyrir landið, er verið að fara að mæla þetta og hvernig vitum við að þetta sé að fara að vera til bóta? Mér finnst forgangsröðunin þar sem að 47 manneskjur síðasta ár létust vegna sjálfsvíga, að þá velti ég fyrir mér, er þetta forgangsröðunin sem að Alþingi vill standa fyrir? Þá tekur til máls atkvæðagreiðslu hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Guðbrandur Einarsson. Virðulegur forseti. Það er rétt að umgjörð á alltaf að ná utan innihaldið. Kassin á að passa utan það sem í honum er. En innihaldið er bara ekkert að breytast. Það er nákvæmlega sömu viðfangsefni. En það er búið að ákveða það, bara svona á milli fólks, að eyða það mörg 100 milljónum. Talandi forgangsröðun, við situm sveitt svo dögum skiptir við að reyna að berja inn 5 og 10 milljónir hér og þar til að negla saman fjárlagafrumvarp. Svo kemur svona pakki. Af því bara. Við vorum hér í leðjuslag rétt fyrir jól til að reyna að ná utan jólagjafir til fátækra barna á Íslandi. Og þetta eru kveðjurnar sem við erum að senda þeim.
Ég er svo hissa að standa hér, svo kemur hæstv. Ráðherra hér og fer að blaðra um Evrópusambandið, að við erum á móti þessu. Hvaða rugl er þetta? Ég næ ekki utan um þetta. Ég er á móti þessu og ég ætla að greiða atkvæði gegn þessu. Þá tekur til máls atkvæðagreiðslu hv. þingmaður Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir öðru sinni. Forseti, hér hafa margir hv. þingmenn komið upp og margrætt þörfina á að Stjórnarráðið aðlagi sig að breyttu samfélagi og ég tek undir það. Skipulag Stjórnarráðsins er sannarlega þess eðlis að það er rétt að endurskoða það með reglulegu millibili og að það aðlagi sig að breyttu samfélagi. Til þess að svo megi vera þarf hins vegar að vera mun betri stefnumörkun og mun skýrari sýn heldur en hér að ræða. Það þarf að leita víðtækrar samstöðu til þess að það þurfi ekki að vera, og þá ætla ég að vitna í orð hv. forseta frá fyrir mörgum árum síðan sem ég bara tek undir heils hugar, til þess að þurfi ekki að vera verk hverrar ríkisstjórnar að breyta Stjórnarráðinu. Og tíðar breytingar þær eru til þess að draga úr festu og fyrirsjáanleika og valda vandkvæðum, og það á því ekki að vera með eitthvað hringla óþörfu. Það þarf að gerast á faglegum forsendum, það þarf að gerast til þess að laga Stjórnarráðið að breyttum samfélagsaðstæðum. Ég hef raunverulegar áhyggjur af því að þessar breytingar muni hafa skaðleg áhrif á stöðu mikilvægra flokka innan Stjórnarráðsins. Ég held að þetta muni leiða til þess að gera þurfi breytingar aftur innan skamms áður en langt líður. Og þetta hringl á vafasömum forsendum er sannarlega ekki það sem átt er við þegar tekið er undir það að það sé á valdi ríkisstjórnar hverju sinni að skipa málum í samræmi við eigin pólitíska stefnu. Forseti verður að minna enn á ræðutímann í þessu formi. Þegar að hv. þingmenn geta gert athugasemd atkvæðagreiðslu þá er einungis gert ráð fyrir að ræðutími sé 1 mínúta en ekki 1,5 eða eitthvað þaðan af lengra. Þá tekur til máls atkvæðagreiðslu hv. þingmaður Bergþór Ólason. Herra forseti, hæstv. innviðaráðherra kom hér inn á það að lýsti furðu sinni yfir afstöðu Miðflokksins í þessu máli. Ég hef nú sagt það í ræðum þetta mál á fyrri stigum að ég fagnaði mjög þeirri breytingu sem væri að verða að sameina húsnæðis- og mannvirkjamál og skipulagsmál inn í sama ráðuneyti, inn í það ráðuneyti sem áður var samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneyti. Þetta er skynsamleg breyting. En í einhverju hringli þarna í lokafrágangi þá er ákveðið í einhverju furðu að skilja fjarskiptamálin frá öðrum innviðamálum. Það eru svona þættir sem að skilja mann eftir í þeirri trú að þetta sé nú svona pólitísk aðgerð en ekki svona upp á skynsamlegt flæði innan Stjórnarráðsins. Og það er auðvitað þannig að það þurfti ekkert að fjölga ráðuneytum til að ná þessum markmiðum fram, að ná húsnæðis- og mannvirkjamálum, skipulagsmálum og öðrum tengdum málum inn í eitt og sama ráðuneyti. Það var bara hægt að færa þá málaflokka til hins gamla samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytis. Þurfti engan nýjan ráðherra í þeim efnum. Þá tekur til máls atkvæðagreiðslu öðru sinni hv. þingmaður Gísli Rafn Ólafsson. Virðulegi forseti, hæstv. innviðaráðherra kom hér upp og gagnrýndi gagnrýni mína á forgangsröðun og talaði að hér væri fjárfestingu að ræða. Og við sem höfum starfað við nýsköpun og fjármögnun, við horfum aðeins á þetta og ég ákvað reyna að spá í það hvaða fjárfestingu væri verið að tala um. Jú, það er fjárfesting í því að einn Framsóknar alþingismaður fær 2-föld laun út kjörtímabilið. Það er fjárfesting í því að þessi ríkisstjórn getur haldið völdum aftur í 4 ár í viðbót. Í hverju öðru er fjárfestingin? Ég spyr mig. Kannski hæstv. innviðaráðherra getur svarað því ef hann er ekki of upptekinn í símanum. Þá tekur til máls atkvæðagreiðslu hv. þingmaður Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir.
Já, virðulegi forseti, við munum öll eftir aðdragandanum. Það voru 8 vikna viðræður milli þessara flokka að halda áfram að starfa saman, sem þó höfðu lýst yfir í kosningabaráttunni að yrði reyndin fengið til þess umboð. Hugmyndin kviknaði þar og þau tóku upp stjórnarráðið nánast eins og púsluspill og svo féllu bitarnir einhvern veginn og einhvern veginn. Og þetta ekki gert út frá hagsmunum samfélags, þetta gert út frá hagsmunum stjórnmálaflokka. Þetta ekki gert til að fjárfesta í fólki, þetta gert til að fjárfesta í Framsókn. Og kostnaðurinn sem að hæstv. Fjármálaráðherra hefur sagt okkur að hlaupi á hundruðum milljóna króna, kaupmálin við Framsókn, það ástæða þessara breytinga, að við fórum úr 10 ráðherrum og upp í 12. Þá tekur til máls atkvæðagreiðslu hæstv. Menningar- og ferðamálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegi forseti, ég vil segja að ansi stjórnarandstaðan svekkt í dag og bara dálítið fúl líka. Mig langar aðeins að fara yfir nokkur atriði sem ég tel að skipti máli. Það auðvitað mikil tækifæri í þessari stöðu. Í fyrsta sinn núna verið að setja á laggirnar sérstakt menningarmálaráðuneyti og það búið að kalla eftir þessu í einhverja áratugi. Ég heyri ekki að einhverjir hér inn í salnum sem í stjórnarandstöðunni koma og fagna því og hafa samt sem áður kallað eftir þessu í langan tíma. Það ráðuneyti sem sett núna á laggirnar, menningar- og viðskiptaráðuneyti, það ráðuneyti sem mun hafa og skapa mestar gjaldeyristekjur fyrir þjóðarbúið í gegnum annars vegar ferðaþjónustu og hins vegar í gegnum hinar skapandi greinar. Ég fagna því verulega að við séum að fara í þessar breytingar og eins og ég geri það, þá verð ég nú að segja eins og að mér finnst alveg með ólíkindum hvernig sumir í stjórnarandstöðunni að setja þetta upp og að tala forgangsröðun og hún beinlínis að einhverju leyti ósmekkleg því að þessi ríkisstjórn, það hefur engin ríkisstjórn fjárfest jafn mikið í börnum og í þeim sem verst hafa það í samfélaginu. Þá tekur til máls atkvæðagreiðslu hv. þingmaður Hafdís Hrönn Hafsteinsdóttir. Virðulegi forseti, hv. þingmenn virðast vera fastir í fortíðinni hérna. Hver framtíðarsýn? Það hefur ekkert að gera með það hver bar hæst í kosningunum síðastliðið haust. Ekki að mínum viti allavega. Þetta snýst að fjárfesta til framtíðar og fjárfesta í fólki og með því að endurskipuleggja stjórnkerfið með þessum hætti, þá gerum við það. Það allavega mín sannfæring að þessi vinna sem var farin í haust, þessi vel ígrundaða vinna, skilu okkur því að við getum fara að fjárfesta til framtíðar. Þetta framtíðarsýnin. Hættið að dvelja í fortíðinni og stígið með okkur áfram í framtíðinni. Til máls tekur atkvæðagreiðslu hæstv. Vísinda-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Virðulegi forseti, ég verð nú bara að fá að koma hérna inn þar sem mér finnst ég vera í einu mest spennandi verkefninu sem ríkisstjórnin að boða með þessum mikilvægu breytingum fyrir málaflokkana. Og ég ótrúlega ánægð að það sé verið að taka framsækin skref í stjórnsýslunni sem til marks þá möguleika sem til hagnýtingar hugvits, aukna fjölbreytni í atvinnulífi og þau mikilvægu stoðar sem hugverkageirin til dæmis sem að fara að sigla fram úr á þessu kjörtímabili sjávarútveginum hér og styðja stöðu Íslands og stækka kökuna hér í samfélaginu okkar. Það eru spennandi og verðmætar breytingar sem munu skipta máli fyrir íslenskt samfélag. Og umræðan hér á einhverjum mjög lágum punkti þegar hún snýst það sem hér hefur verið vísað til. Ég segi
Þessar breytingar munu skipta miklu máli fyrir íslenskt samfélag, þær munu skipta miklu máli fyrir verðmætasköpun, þær munu taka niður múra milli málaflokka og gera vel fyrir land og þjóð. Þá tekur til máls atkvæðagreiðslu öðru sinni hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, ég viðurkenni að ég stóðst ekki mátið að biðja orðið þegar talsmenn stjórnarandstöðu fóru að vitna í forseta þingsins, hv. þingmann Birgi Ármannsson og ræður hans frá árinu 2011. Og það auðvitað áhugavert að sjá íhaldsmenn allra flokka sameinast hér í málflutningi gegn þessum breytingum sem snúast ekkert annað en það að nýta þann sveigjanleika sem felst í lögunum Stjórnarráðið, straumlínulaga Stjórnarráðið, skapa samlegð með breytingum þannig að málaflokkar sameinist í nýjum ráðuneytum en leggjum leið áherslu á aukna samhæfingu og samstarf ráðuneyta. Og ég þekki það nú ágætlega, hafandi verið bæði fagráðherra og forsætisráðherra, hversu miklu skiptir að ráðuneyti geti unnið vel saman og sömuleiðis hversu miklu skiptir að geta gert breytingar og fært hluti til að skapa aukinn kraft og aukna orku í þessari mikilvægu stofnun. Þannig að ég verð að segja það, ég hef dálítið gaman af að sjá þessa sameiningu íhaldsafla. Ég ætla ekki að stilla mér upp með íhaldsöflunum hér í dag. Ég styð þessa tillögu því hún er góð, hún snýst framþróun og hún snýst það að þora að gera breytingar. Þá tekur til máls forseti biður hv. þingmenn og hæstv. ráðherra að halda ekki áfram samtölum úr sætum sínum, heldur gefa þeim orðið sem forseti hleypir í ræðustól hverju sinni, og það að þessu sinni hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir sem tekur að nýju til máls atkvæðagreiðslu. Virðulegur forseti, vegna orða hæstv. forsætisráðherra vil ég benda henni á að fræðin segja að til að straumlínulaga 700 manna vinnustað þarf undirbúning en hann skortir algjörlega í þessu máli. Ég kem aðallega hingað upp til þess að bregðast við orðum hæstv. Ráðherra menningarmála og eitthvað fleira og ég ítreka beiðni mína að ráðuneytaheitin og ráðherraheitin komi hérna á púltið. Þá það ekki merki góða fjárfestingu í börnum þegar að 13 ára gamalt barn sem á að baki 3 sjálfsvígstilraunir á síðustu 10 mánuðum vísað út á BUGL inn á biðlista næstu 12 mánuði eftir nauðsynlegri þjónustu, lífsnauðsynlegri þjónustu. Það þetta sem að ríkisstjórnin ber ábyrgð á. Það svona sem hún stendur sig í heilbrigðismálum barna. Það svona sem að hún stendur sig og hún fallin á þessu prófi og hún ætlar bara að sinna einhverju svona. Þetta ekki að fjárfesta í börnum, hæstv. ráðherra. Til máls tekur að nýju hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson atkvæðagreiðslu. Virðulegi forseti, það áhugaverðar ásakanir íhaldssemi sem að fljúga hérna. Ég held að enginn hafi sagt að það sé ekki tilefni til þess að breyta til, að sjálfsögðu það. Við viljum bara fá útskýringar á því hvernig breytingarnar leiða til góðs. Það ekki nóg að segja bara þetta verður frábært. Það þarf að útskýra af hverju. Af hverju eitthvað sem vantar algjörlega í þessa þingsályktunartillögu og nefndarálit meirihlutans. Og það það sem við biðjum sérstaklega þegar það kostar pening. Af hverju það þess virði að eyða þessum pening í þessar breytingar ef það ekki einu sinni útskýrt? Til hvers? Getið þið sagt mér svart á hvítu hvernig þetta muni skila ábata fyrir íslenskt samfélag? Ef þið getið það, þá skal ég glaður kjósa já með þessari þingsályktunartillögu. Ef ekki, að sjálfsögðu ég á móti henni. Að sjálfsögðu. Þá tekur til máls atkvæðagreiðslu hv. þingmaður Jakob Frímann Magnússon. Virðulegi forseti, ég ætla að gangast við því að hafa árum saman talað fyrir sérstöku menningarmálaráðuneyti, ráðuneyti skapandi greina. Og ég get ekki annað en þakka fyrir að það skuli vera orðið til með þeim hætti og það sem áður var
lítil skúffa, 10% skúffa í risastóra skólamálaráðuneyti, hefur nú verið fært til þess vegar sem að Bandalag íslenskra listamanna og gjörvallur geirinn hefur beðið um árabil. Ég segi takk. Og ég ætla okkur það, þá helst í samræmi við sáttmála ríkisstjórnarinnar frá 2017 að við skulum stefna að bættum samskiptum hér inn á Alþingi og þá allra flokka á þingi. Og við vitum þá öll hér að þessu verður ekkert breytt. Við skulum fagna því að við séum ekki lengur með ráðherra sem hægt að spyrða við stórt sjávarútvegsfyrirtæki og við erum með ráðherra núna í ferðamálum sem að tala business og framtíð. Þannig að ég ætla að fá að vera þakklátur og ég treysti því að þetta verður til góðs og við skulum ekki dvelja mikið lengur við það sem ekki verður breytt. 12 ráðherras ríkisstjórn, það heilög tala. Takk fyrir. Þá tekur til máls atkvæðagreiðslu hv. þingmaður Guðrún Hafsteinsdóttir. Hæstvirtur forseti, ágætu þingmenn, mikið þykir mér dapurlegur sá málflutningur sem hér á sér stað. Ég get ekki lengur setið hér í hliðarsal og þagað. Hefur stjórnarandstaðan í alvörunni aldrei heyrt talað breytingar á skipuriti? Ég bara spyr. Ég nýr þingmaður og ég að koma hér beint úr atvinnulífinu. Út í atvinnulífinu verið að gera breytingar á skipuriti með reglulegum hætti. Og af hverju? Jú, það gert til þess að bregðast við breytingum sem eiga sér stað jafnvel út í samfélaginu. Ég styð af heilum hug þær breytingar sem hér verið að gera og ég fagna sérstaklega að sjá breytingar á ráðuneyti nýsköpunar, iðnaðar og háskóla, sömuleiðis á innviðaráðuneytinu, þar sem ég tel mikið hagræði fólgið í því að sameina þar verkefni undir einn hatt. Þannig ég styð þetta frumvarp heils hugar. Þá tekur til máls atkvæðagreiðslu hv. þingmaður Halldóra Mogensen. Forseti, það örugglega fullt af góðu dóti í þessari þingsályktunartillögu og í þessum breytingum. Sumt finnst mér vera rökrétt, annað ekki. En mér finnst það vera svona ekki punkturinn sem við erum að reyna að ná. Mér finnst að ríkisstjórnin sem að fara í þessar veigamiklu breytingar að koma með til okkar rök fyrir því af hverju þau eru að fara þessa leið og að kalla það íhaldssemi að við biðjum að fá sönnunargagn það að það séu faglegar forsendur sem liggja að baki þessara breytinga og það sé búið að skoða alvarlega árangurinn og hvernig hann verður og hvers vegna, á hvaða rökum hann reistur. Það ekki íhaldssemi. Íhaldssemin felst í því þegar 3 formenn loka sig inn í herbergi og útbýta einhverjum ráðuneytum bara eftir einhvern veginn sínu hugarflugi. Það íhaldssemi, út af því að þannig hafa hlutirnir alltaf verið gerðir hér inni. Við erum að biðja eitthvað nýtt. Við viljum fá að sjá sviðsmyndir, faglegar forsendur, rök, gögn. Takk fyrir. Þá tekur til máls atkvæðagreiðslu hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, hér steig hæstv. Forsætisráðherra upp í ræðustól og sagðist hafa gaman af ýmsu því sem hér hefur komið fram. Ég hef líka skemmt mér yfir þessari umræðu. Eitt sem ég finnst svolítið skemmtilegt það að ráðherrar flokksins sem alla jafna reka kosningabaráttu til dæmis með yfirlýsingum báknið burt. Núna allt í einu koma þeir hingað upp í pontu og tala það sem nauðsynlegt fyrir atvinnulífið að fjölga millistjórnendum hjá hinu opinbera. Fjölga ráðherrum hjá hinu opinbera og fjölga skrifstofum. Þetta svolítið komískt allt saman. Annað sem kannski stingur svolítið það að hér talað stórkostlegt menningarmálaráðuneyti, nýtt og flott ráðuneyti sem á þá væntanlega
að geta gripið til aðgerða á sviði menningar með skilvirkum hætti. En það nú þannig að það hefur ekki komið eitt einasta þingmál frá þessu ráðuneyti síðan ríkisstjórnin var skipuð og samt sviðslistafólk í neyð vegna sóttvarnatakmarkana og annarra þátta. Þá tekur til máls hv. þingmaður Ingibjörg Isaksen. Virðulegi forseti, mig langar til að koma hérna upp og taka þátt í þessum áhugaverðu umræðum breytingarnar í stjórnsýslunni. Nú hef ég reynslu af sveitarstjórnarmálum eins og hefur komið fram hérna í ræðu minni áður og á síðustu 8 árum hefur bæjarstjórnin á Akureyri farið í stjórnsýslubreytingar. Tvisvar sinnum á 8 árum. Og af hverju er þetta gert? Jú, vegna þess að þarna hefur verið meirihluti, vinnandi, starfandi, hefur reynslu af því sem hefur verið í gangi og hefur áttað sig á því að það er mikilvægt að gera breytingar. Hér erum við með ríkisstjórn sem að starfa saman sitt annað kjörtímabil og þessi reynsla og þessi breytingar, það skipta máli og þær eru byggðar á reynslu síðustu 4 ára. Hér hefur verið talað staðnaða stjórn sem ætlar ekki að gera neitt. Við erum með stjórn hér sem þorir að taka ákvarðanir. Þorir ekki ráðast í breytingar og ég fagna þessum breytingum og ég hef trú á þeim. Takk fyrir. Þá tekur til máls að nýju hæstv. Ráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegi forseti, af því að hér var minnst á nýtt menningarmálaráðuneyti og að ríkisstjórnin hefði ekki komið með neitt nýtt varðandi þá stöðu sem upp í menningunni, en þá virðist mér að hv. þingmaður sem hóf máls á því að hann fylgist jafnvel ekkert sérlega vel með. Því að í gær voru kynntar aðgerðir, sértækar aðgerðir fyrir tónlistina og sviðslistinnar sem nema tæplega hálfu milljarði króna. Við erum að fara að breyta lögum starfslaun listamanna, þar sem verður sérstakur flokkur fyrir ungt listafólk og ég get líka upplýst hv. þingmann það að þessar tillögur koma frá grasrótinu og við höfum verið í sérstaklega góðu sambandi við okkar fólk þar. Einnig vil ég nefna að kynntar voru aðgerðir þar sem við erum að framlengja viðspyrnustyrkjunum. Þannig að ég vísa þessu öllu á bug, þessum málflutningi hv. þingmanns og bið hann kannski að fylgjast aðeins betur með. Nú göngum við til hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson tekur að nýju til máls atkvæðagreiðslu. Virðulegi forseti, ekkert af því sem hæstv. ráðherra nefndi hérna áðan komið inn í þingið. Það er eitt að tala viðspyrnustyrki, það er eitt að kynna eitthvað eftir ríkisstjórnarfundi, en það verður þá líka að fylgja því eftir með haldfastum aðgerðum sem þetta að ræða hérna á þinginu og greiða atkvæðum og samþykkja og koma í gagnið. Það er nú bara það sem ég minntist á hérna áðan. Það liggur ekki fyrir eitt einasta þingmál frá menningarmálaráðuneytinu og ég stend því við orð mín. Við getum nú hafið atkvæðagreiðslu frávísunartillögu á þingskjali 365 frá hv. þingmanni Eyjólfi Ármannssyni sem kveður á að vísa málinu til ríkisstjórnar og hefst nú atkvæðagreiðsla þessa frávísunartillögu. Hv. þingmaður Eyjólfur Ármannsson gerir grein fyrir atkvæði sínum. Já, virðulegi forseti. Ég hef þegar rakið það hver ástæðan fyrir þessa frávísunartillögu er. Það er málsmeðferðin og hún sé ekki í samræmi við aðra grein laga Stjórnarráðs Íslands. 15. grein stjórnarskrárinnar er alveg skýr. Og hún segir það að forseti, með leyfi forseta, 15. grein stjórnarskrárinnar, forseti skipar ráðherra og veitir þeim lausn, hann ákveður tölu þeirra og skiptir með þeim störfum. Það segir ekkert það að Alþingi að koma að þessu, ekki neitt. Eins og ég sagði áðan, ég er ekkert á móti þessum breytingum að ríkisstjórnin skipuleggur sig eins og hún vill gera og það er algjörlega kominn tími til þess að endurskoða lög Stjórnarráðs Íslands
og ég tel að þessi frávísunartillaga, þetta bara eins og í skólanum, nemandinn sendur tilbaka með skjali og hann á að koma með það eins og ætlast er til og þá á hann að skila því með þeim kröfum sem segir í lögunum. En ég vil nota tækifæri hér og skora á forsætisráðherra hér að sameina nú forsetaúrskurðina frá í haust, frá þessa 2 forsetaúrskurði frá 28. nóvember, nr. 125 og 126, af því að hann þarf að uppfæra þá núna, að hann sameinaði allt í einn forsetaúrskurð með skjalinu í dag sem heitir forsetaúrskurður Stjórnarráð Íslands og jafnframt vil ég skora á forseta þingsins að beita sér fyrir endurskoðun á lögum Stjórnarráð Íslands. Takk fyrir. Atkvæðagreiðslu er þá lokið og er frávísunartillagan felld með 34 atkvæðum, já sögðu 10 og 7 greiddu ekki atkvæði. Þá eru greidd atkvæði tillöguna í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson óskar eftir að gera grein fyrir atkvæði sínum. Forseti, skjárinn virkar ekki. Alla jafna ef að það væri rökstuðningur með þessari þingsályktunartillögu, þá var ég alveg sammála þeim röksemdum að þetta væri einfaldlega bara ákvörðun ríkisstjórnar og ég myndi bara sitja hjá og þetta er þeirra ábyrgð. En af því að rökstuðninginn vantar, ég hef ekkert í höndunum til þess einu sinni að geta verið sammála eða ósammála, að þá greiði ég atkvæði gegn þessari tillögu. Forseti tók ekki eftir því að fleiri óskuðu eftir því að gera grein fyrir atkvæði sínu. Hv. þingmaður Eyjólfur Ármannsson. Já, ég veit það og það hefur verið komið skilaboðum á framfæri það en það leysir forseti ekki hér á þessari stundu. En hv. þingmaður Eyjólfur Ármannsson hefur þegar gert grein fyrir atkvæði sínu. Það má aðeins gerast einu sinni í Hvað segirðu? Þetta er önnur atkvæðagreiðsla auðvitað rétt athugasemd og Eyjólfi Ármannssyni hv. þingmanni er hér með veitt orðið. Og forseti biðst afsökunar á þessari fljótfærni sinni. Virðulegur forseti, ég þakka fyrir. Það var svo skammur tími sem ég háði á hann að ég vil ítreka áskorun mína til forsætisráðherra það að sameina alla forsetaúrskurði Stjórnarráð Íslands í einn forsetaúrskurð sem heitir forsetaúrskurð Stjórnarráð Íslands og forseti Íslands undirritar. Það verið bragur af því, það verið skiljanlegt fyrir almenning, skiljanlegt fyrir þingið, þá kæmi þetta allt fyrir einu plaggi. Og ég skora líka á þingheim að kynna sér þessa úrskurði frá í haust því að þar áttu breytingar sér stað, ekki með þessu plaggi sem er lagt fyrir þingið í dag. Ég segi nei. Þá er atkvæðagreiðslu tillöguna í heild lokið og er hún samþykkt með 34 atkvæðum, nei segja 6 og 15 greiða ekki atkvæði. Tillagan er því samþykkt og verður send hæstvirtri ríkisstjórn sem ályktun Alþingis. Nú verður gert Hv. þingmaður Gísli Rafn Ólafsson óskar eftir að ræða fundarstjórn forseta. Hæstv. forseti, mig langar að kvarta yfir því að við sem erum látin sitja í hliðarsölum njótum ekki sömu möguleika til að sjá hvernig atkvæðagreiðslur eru að fara fram. Í þessum 2 atkvæðagreiðslum sem hér fóru fram þá höfðum við ekki neina mynd yfir það hvernig atkvæðagreiðslur voru að fara og getum því ekki setið við sama borð og þeir sem hér inni í þessum sal sitja. Nú veit ég til þess að það hefur verið rætt í forsætisnefnd í margar vikur hvort ekki sé hægt að breyta því fyrirkomulagi að hafa okkur öll hér í mismunandi sölum og ég vona að hæstv. forseti geri strax bót á þessu svo að við þingmenn sitjum allir eða öll við sama borð. Takk fyrir. Þá verður gert hér hádegishlé í tæpar 20 mínútur og hefst þingfundur að 9 klukkan 13:30 og verður þá tekið til við að ræða
skýrslu forsætisráðherra starf Seðlabanka Íslands og fleira. Fundi er nú frestað í 20 mínútur.
Fundi er framhaldið á Alþingi. Tekið er fyrir 4. dagskrármálið starf Seðlabanka Íslands eftir gildistöku laga nr. 92/2019, skýrsla mál 162, þingskjal 164. Ein umræða. Til máls tekur hæstvirtur forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Forseti, ég flyt Alþingi skýrslunefndar sem var falið að gera úttekt á reynslunni af starfi peningastefnunefndar, fjármálastöðugleikanefndar og fjármálaeftirlitsnefndar Seðlabanka Íslands frá gildistöku laga um bankann í ársbyrjun 2020. Þessi nefnd var skipuð þann 9. júní síðastliðinn með vísan til bráðabirgðaákvæðis laganna um að slík úttekt skyldi gerð og henni lokið fyrir árslok 2021 og þinginu skyldi gerð grein fyrir inntaki hennar. Jafnframt skyldi meta reynsluna varúðar- og viðskiptaháttaeftirliti innan bankans og mögulega orðsporsáhættu vegna þess. Í umræðum sem fóru fram á Alþingi í tengslum við þessa sameiningu komu fram áhyggjur varðandi það atriði að auknar heimildir Seðlabankans til að beita refsikenndum viðurlögum og þvingunaraðgerðum gætu leitt til orðsporsáhættu fyrir bankann og þar með haft neikvæð áhrif á aðra mikilvægi starfsemi hans. Skýrslu úttektarnefndarinnar var dreift á Alþingi þann 10. desember 2021. Þá voru annir í þingstörfum slíkar að ekki gefst færi á að kynna skýrsluna hér í þingsal, en hv. þingmenn hafa þá haft góðan tíma til að kynna sér efni hennar. Úttektarnefndina skipuðu valinkunnir einstaklingar, formaður hennar var Tryggvi Pálsson, hagfræðingur og fyrrverandi bankastjóri. Aðrir nefndarmenn voru Þórhildur Hansdóttir Jacek, hagfræðingur og lektor við Háskóla Íslands og Jóhannes Karl Sveinsson, hæstaréttarlögmaður. Ég lýsi ánægju minni með góða vinnu nefndarinnar því auk gagnaöflunar ræddi nefndin við fjölmarga einstaklinga sem koma að framkvæmd núverandi fyrirkomulags sem og fjölda annarra aðila, meðal annars innan stjórnsýslunnar, auk fulltrúa fjármála og vinnumarkaðar sem og fræðimenn á sviðinu. Og afurðin er þessi skýrsla, ítarleg og greinargóð skýrsla sem mun nýtast okkur vel við að leggja mat á hvernig hefur tekist til að ná þeim markmiðum sem var lagt upp með í breytingum á lögum um Seðlabankann og við frekari stefnumótun og ákvarðanatöku hlutverk og stöðu bankans. Áður en lengra er haldið, frú forseti, er gagnlegt að rifja upp aðdragandann að þeim breytingum sem voru gerðar á lögum um Seðlabanka Íslands á árinu 2019 þegar Seðlabankinn og fjármálaeftirlitið voru sameinuð og eftirlit með fjármálastarfsemi sett undir hatt Seðlabanka Íslands. Með þeim lagabreytingum voru einnig gerðar breytingar á stjórnkerfi Seðlabankans þar sem meðal annars þeim 3 nefndum sem hér eru til skoðunar var falið að taka ákvarðanir um beitingu valdheimilda Seðlabankans hvað varðar peningastefnu, fjármálastöðugleika og á sviði fjármálaeftirlits. Og ég held ég hljóti í tilefni af þessari umræðu að rifja aðeins upp aðdragandann að þeim breytingum sem var auðvitað nokkuð langur og að baki lá ítarleg greiningarvinna. En samspil peningastefnu, fjármálastöðugleika og fjármálaeftirlits var eðli máls samkvæmt mikið til umræðu í kjölfar hrunsins 2008. Stjórnvöld fengu í kjölfari ráðgjöf frá mörgum sérfræðingum. Í mars 2017 var svo skipaður sérstakur starfshópur um endurmat á ramma peningastefnunnar. Hann skilaði sinni skýrslu í júní 2018 og var þar að finna tillögur um bætta umgjörð þjóðhagsvarúðar, endurbætt verðbólgumarkmið og beitingu stjórntækja Seðlabankans. Og þessi skýrsla var meðal annars rædd hér á Alþingi og í efnahags- og viðskiptanefnd. Í kjölfarið var hafin vinna við endurskoðun lagaumgjörðar um peningastefnu, þjóðhagsvarúð og fjármálaeftirlit og leiðarljós vinnunnar skyldi vera að efla traust, gagnsæi og skilvirkni við yfirstjórn efnahagsmála. Markmiðin voru annars vegar að viðhalda verðbólgumarkmiði sem meginmarkmiði peningastefnunnar og sjálfstæði Seðlabanka og peningastefnunefndar til að beita stjórntækjum til að ná því markmiði, en jafnframt gera viðeigandi breytingar sem efla traust og auka gagnsæi. Í öðru lagi var markmið breytinganna að sameina Seðlabanka Íslands og fjármálaeftirlitið þannig að traust væri eflt og tryggð skilvirkni við framkvæmd þjóðhagsvarúðar og fjármálaeftirlits. Og tóku svo gildi ný heildarlög um Seðlabanka Íslands þar sem þessar stofnanir höfðu verið sameinaðar. Þau tóku gildi í upphafi árs 2020 en voru samþykkt hér á Alþingi í júní 2019.
Það var töluvert rætt þessar breytingar hér á þinginu en fyrir utan þau markmið sem ég hef þegar talið upp var það talið að kraftar Seðlabankans og Fjármálaeftirlitsins að með því að sameina þá í einni stofnun væri það mikilvægur liður í að auka yfirsýn, stuðla að auknum fjármálastöðugleika, skapa betri forsendur fyrir samþættingu eindavarúðar og þjóðhagsvarúðar annars vegar og eftir því sem við á peningastefnu og fjármálastöðugleiku hins vegar. Og nýrri nefnd, fjármálastöðugleikanefnd, var falið að hafa yfirsýn varðandi fjármálastöðugleika og taka endanlegar ákvarðanir beitingu allra þjóðhagsvarúðartækja. Ég tel þessar breytingar hafa verið til bóta, þær hafa í meginatriðum gengið vel og þær voru ekki síst mikilvægur liður í þeim nauðsynlegu umbótum í stjórn efnahags- og peningamála sem í raun hafa staðið allt frá efnahagshruni, eins og kemur fram í skýrslu þeirri sem ég lagði hér fram á síðasta þingi viðbrögð við ábendingum í skýrslu rannsóknarnefndar Alþingis. Þó að meginefni þeirrar úttektar á reynslunni af starfi peningastefnunefndar, fjármálastöðugleikanefndar og fjármálaeftirlitsnefndar Seðlabanka Íslands, ef við víkjum að meginefninu, þá er niðurstaða nefndarinnar í aðalatriðum sú að gengið hefur verið rösklega til verks við sameiningu Seðlabanka Íslands og Fjármálaeftirlitsins með góðum árangri. Nefndarstarfið nýtur samlegðarinnar. Það er meiri samvinna milli sviða bankans, það hefur mikið áunnist í upplýsingatæknimálum og gagnaúrvinnslu og unnið er að enn frekari uppbyggingu innan bankans. Mat nefndarinnar eru sömuleiðis áhyggjur af orðspori Seðlabankans vegna tilflutnings á fjármálaeftirlitsstarfsemi til bankans sem uppi voru við meðferð málsins á sínum tíma hér á Alþingi, að þessar áhyggjur hafi ekki raungerst og í stuttu máli er það niðurstaðan. Hins vegar bendir nefndin á nokkur atriði sem huga þyrfti að við endurskoðun þessara laga og er sú mikilvægasta að mati nefndarinnar snýst fjármálaeftirlitsnefndina. Úttektarnefndin telur að skilgreina beri með fullnægjandi hætti hvaða verkefnum fjármálaeftirlits þurfa að fela sérstakri nefnd og hvaða þættir tilheyri hefðbundinni stjórnsýslu innan Seðlabankans. Víðtækt starfssvið nefndarinnar sé óraunhæft og í raun brugðist við því með víðtæku framsali frá nefndinni til varaseðlabankastjóra sem fer með málefni fjármálaeftirlits. Heppilegra væri að mati nefndarinnar að skilgreina á gagnsæjan hátt verkefni fjármálaeftirlitsnefndar og stöðu varaseðlabankastjóra fjármálaeftirlits. Og í því sambandi bendir nefndin á að til greina kæmi að einungis ákvarðanir refsikennd viðurlög og íþyngjandi stjórnsýsluákvarðanir verði teknar á vettvangi þar sem réttlát málsmeðferð er betur tryggð en í núverandi fyrirkomulagi en í slíkum málum reynir fyrst og fremst á lagalega þætti og ég kannski kem aðeins nánar að þessu hér á eftir. Bæði kæmi þá til greina að verkefni fjármálaeftirlitsnefndar yrðu einskorðuð við slík mál og skipan hennar þá ákveðin með það í huga, en hinn valkosturinn var að banki sjálfur tæki slíkar ákvarðanir með svipuðum hætti og ýmis önnur stjórnvöld og þau verkefni sem eftir væru á sviði fjármálaeftirlits og fjármálastöðugleika myndu þá eiga heima hjá einni sömu nefndinni, þar sem fjármálastöðugleikanefnd. Þetta er ábending sem þarf að rýna en það er líka mikilvæg ábending frá nefndinni að ef ekki verði ráðast í þessar breytingar, hvað varðar verksvið þessarar nefndar, væri eigi að síður mikilvægt að breyta skipulagi þannig að seðlabankastjóri gegndi formennsku í fjármálaeftirlitsnefnd eins og í hinum tveimur nefndum bankans. Og ég rifja það hér upp að í því frumvarpi sem ég lagði fram hér á Alþingi árið 2019 var gert ráð fyrir að seðlabankastjóri gegndi formennsku í öllum þremur nefndunum. Úttektarnefndin bendir á að mismunandi formennska sem og það framsal valds og hinn lagskipta stjórnsýsla sem fylgir eftirlitsverkefnum innan sömu stofnunarinnar að þetta búi til of mikið flækjustig og ég tel rétt sömuleiðis að við rýnum þessa ábendingu. Hvað önnur umbótatækifæri varðar bendir nefndin á eftirfarandi. Í fyrsta lagi þyrfti fjármálastöðugleikaráð að ljúka endurskoðun á opinberri stefnu fjármálastöðugleika, samanber ákvæði laga ráðið. Það myndi gera starf fjármálastöðugleikanefndar markvissara og markaðurinn fengi fram sína leiðsögn. Í öðru lagi hafa álitamál komið upp verkaskiptingu milli Seðlabanka og peningastefnunefndar annars vegar og fjármálastöðugleikanefndar og peningastefnunefndar hins vegar. En eins og kunnugt er tekur peningastefnunefnd ákvarðanir beitingu ýmissa stjórntækja Seðlabankans sem geta einnig verið mikilvæg út frá sjónarhóli fjármálastöðugleika og úttektarnefndin bendir á að skýra þurfi hver taki ákvörðun beitingu stjórntækja í samræmi við markmið með beitingu þeirra og afmarka þá verkaskiptingu.
Í þriðja lagi telur úttektarnefndin að ákvarðanir varðandi eigin- og lausafjárkröfur fjármálafyrirtækja sem heyra undir Fjármálaeftirlitsnefnd gætu verið betur komnar hjá fjármálastöðugleikanefnd en á hinn bóginn væri skilaveldinu betur fyrir komið hjá bankanum en nefndinni eða þá að traustari stoðum væri rennt undir fyrirkomulagi. Skoða þarf fyrirkomulag varðandi ákvarðanir hvernig úrskurðað skuli verkaskiptingu á milli nefndanna ef vafamál komi upp. Þá leggur nefndin til að styrkja stöðu ytri nefndarmanna þannig að þeir fái meiri stuðning í aðdraganda nefndarfunda. Mögulega mætti auglýsa stöður ytri nefndarmanna, setja hæfisskilyrði og sjá til þess að þeim sé ekki öllum skipt út í einu. Frú forseti, þetta eru allt mikilvægar tillögur og ábendingar til ríkisstjórnar og Alþingis og mikilvægustu skilaboðin eru þessi: sú umfangsmikla lagabreyting sem var ráðist í með breytingu á lögum Seðlabanka Íslands, stjórnkerfi hans og sameiningu við Fjármálaeftirlitið hefur tekist vel. Breytingunum var ætlað, eins og ég nefndi hér áðan, að auka skilvirkni, skýra ábyrgð, bæta stjórnsýslu við ákvarðanatöku, nýta betur upplýsinga og efla möguleika á auknum gæðum greiningar og yfirsýnar. Þá var það undirliggjandi markmið að ná fram aukinni samlegð með því að þekking starfsfólks þessara stofnana gæti nýst sameiginlega til að ná þeim markmiðum sem við viljum ná fram í okkar litla hagkerfi. Þá var ennfremur fylgt ráðleggingum Alþjóðagjaldeyrissjóðsins að vegna samspils bankamarkaðar og lífeyriskerfis og fleiri þáttarendar gæti talist heppilegt að starfrækja alhliða fjármálaeftirlit innan Seðlabankans. Og ég með leyfi forseta vil vitna beint í niðurstöðu úttektarnefndar. Reynslan fram til þessa gefur vísbendingar að þessum markmiðum hafi verið náð. Í það minnsta megi segja að möguleikar sameinaðrar stofnunar til að vinna lögbundnum markmiðum sínum eru mun betri en áður var í tveimur aðskildum stofnunum. Ég fagna þessari niðurstöðu en eins og úttektarnefndin bendir á er enn rými til umbóta. Ég vil nefna það hér. Í fyrsta lagi teldi ég heppilegt að hv. efnahags- og viðskiptanefnd kallaði nefndina fyrir til þess að fara yfir þetta með ítarlegri og dýpri hætti en kannski gefst kostur á hér í þingsal. Enn fremur vil ég nefna að fram undan eru sömuleiðis 2 úttektir á starfsemi Seðlabanka Íslands á árinu. Annars vegar það ytra mat í samræmi við 36. grein laga Seðlabankann. Samkvæmt 7. bráðabirgðaákvæði laganna skal fyrsta mati fara fram fyrir árslok 2022. Og samkvæmt því ber ráðherra að fela 3 óháðum sérfræðingum á sviði peninga- og fjármálahagfræði og fjármálaeftirlits að gera úttekt á því hvernig Seðlabankanum hefur tekist að uppfylla markmið stöðu verðlag, fjármálastöðugleika og framkvæmd fjármálaeftirlits. Þá ber við matið að líta til annarra þátta í starfsemi bankans, skipulags, verkaskiptingar og valdsviðs. Og því rétt að sú nefnd sem fær þetta verkefni horfi til þeirra álitaefna og tillagna sem fram koma í þessari skýrslu sem hér er til umræðu. Hins vegar fer fram heildstætt mat Alþjóðagjaldeyrissjóðsins sem kallast á ensku, frú forseti, með leyfi Financial Sector Assessment Program, sem er ítarlegt mat á fjármálakerfinu í heild og þar á meðal á öllum þáttum fjármálaeftirlits og þjóðhagsvarúðar. Frú forseti, ég myndi telja það skynsamlegt að ákvarðanir frekari breytingar á lögum Seðlabanka Íslands verði teknar með heildstæðum hætti þegar þessar 2 úttektir sem ég nefndi hér að framan liggja fyrir. Það er þó sagt með fyrirvara að framkomi mjög ríkar ástæður fyrir tilteknum breytingum sem ekki geta beðið þeirra niðurstöðu. Við munum núna í forsætisráðuneytinu hefja vinnu við að rýna þessa skýrslu og niðurstöður hennar og erum auðvitað þegar lögð af stað í það verkefni með tilliti til mögulegra umbóta og lagabreytinga og munum síðan á næstu vikum setja af stað vinnu við þá ýtri rýni sem lögin kveða á. Þá beinum við því til Seðlabankans og höfum átt samtal við Seðlabankann að skoða þær ábendingar úttektarnefndarinnar sem snúa þáttum í innra starfi bankans til sérstakrar skoðunar. Það er því ekki óraunsætt tel ég að hér á þinginu værum að vinna tillögur um endurskoðun laga Seðlabankann á næsta þingi og þá líklega, og ég ætla ekki að tímasetja það nánar. Frú forseti, ég ætla ekki að lengja framsöguna þessa skýrslu. Hún talar auðvitað algjörlega fyrir sig sjálf og er ágætlega ítarleg, en ítreka það að ég held að það væri gagnlegt fyrir hv. efnahags- og viðskiptanefnd að rýna þessa skýrslu betur og kalla til sín nefndina, því þar er vafalaust hægt að fá svör við ýmsum þeim spurningum sem vakna við lestur skýrslunnar. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson.
Virðulegi forseti. Ég vil þakka hæstv. Forsætisráðherra fyrir þessa góðu yfirferð. Þetta er fróðleg skýrsla og þarna margt mikilvægt dregið fram, en við erum auðvitað bara að tala reynsluna af 2 ára fyrirkomulagi. Svo það hlýtur að vera mikilvægt að það fari áfram fram einhvers konar endurmat á þessu fyrirkomulagi með reglulegu millibili. Býst við að hæstv. Forsætisráðherra sé sammála mér það. Ég svo sem ætlaði að spyrja kannski hvað hæstv. Forsætisráðherra sæi sjálf helst fyrir sér varðandi þessa svona óskýru verkaskiptingu milli nefndanna, bæði milli nefndanna innbyrðis og milli hverrar nefndar og svo hinnar almennu stjórnsýslu Seðlabankans hins vegar. En það kom svo sem fram í ræðu hennar að hún sæi fyrir sér einhvers konar samstarf þá milli kannski efnahags- og viðskiptanefndar og hennar ráðuneytis. Ég er samt kannski forvitinn að vita hvaða þótt það sé ekki frumvarp í farvatninu núna, allavega ekki á þingmálaskrá ríkisstjórnarinnar, hvort hæstv. Forsætisráðherra hafi einhverja svona sýn á það hvernig færi best á því að skýra betur þessa verkaskiptingu, til dæmis þegar kemur að notkun fjárstreymistækisins, það verður kallað innflæðishöftin, til þess að tempra svona skammtíma fjármagn og sporna gegn spákaupmennsku. Það kemur fram í þessari úttekt að í rauninni sé beiting þessa tækis hvorki á hendi peningastefnunefndar né fjármálastöðugleikanefndar. Þetta er kannski fróðlegt að heyra aðeins svona sýn hæstv. Forsætisráðherra á þetta. Takk fyrir. Þá svarar andsvari hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Já, frú forseti, það sem kemur fram í skýrslunni auðvitað í fyrsta lagi að þessari stefnumótun sem ég kom hér stuttlega að, hvað varðar opinber stefna fjármálastöðugleika sem tengist því sem hv. þingmaður nefnir hér. Fjármálastöðugleikar þyrfti að ljúka endurskoðun á þeirri opinberu stefnu því það myndi gera starf fjármálastöðugleikanefndarinnar markvissara og það tengist því markmiði líka sem kom fram í skýrslunni á sínum tíma sem unnin var ramma peningastefnunnar og þá fengi markaðurinn það sem kalla framsýn leiðsögn. Síðan hvað varðar þjóðhagsvarúðartækin sem hv. þingmaður vill nefna hér, þá eru í raun og veru nokkuð skýrar reglur markaðar í lögunum og ákvarðanir beitingu stjórntækja varðandi fjármálastöðugleika eru teknar af fjármálastöðugleikanefnd. Ákvarðanir beitingu stjórntækja Seðlabankans í peningamálum eru teknar af peningastefnunefnd, en á einhverjum sviðum, eins og bent á í skýrslunni, kunna þessi stjórntæki að skarast og í raun og veru markmiðin á sviði peningastefnu og fjármálastöðugleika kunna að skarast líka. Það er auðvitað nokkuð sem þyrfti að skýra þannig að það væri algjörlega ljóst hvar ákvörðunarvaldið liggur og þetta er í raun og veru kannski, eins og hv. þingmaður bendir réttilega, þetta er reynsla af 2 árum í sameinaðri stofnun. Þessi reynsla gefur okkur ákveðnar vísbendingar að þessi þörf á að skýra þessa verkaskiptingu annars vegar með lagabreytingum, en hins vegar það sem ég kannski eyddi minni tími sem bara hreinlega skýrari starfsreglum nefndanna sem verkefnis bankans sjálfs að setja sér sem sjálfstæðar stofnunar. Þannig að þetta tel ég að því hv. þingmaður nefnir þetta sérstaklega, þá er þetta að sjálfsögðu eitthvað sem þarf að vera skýrt en ekki síður gagnsætt fyrir almenning hvernig nákvæmlega verkaskiptingunni háttað. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, þakka skýr og greinargóð svör og ég er sammála að ég vil taka undir þá tillögu hæstv. Forsætisráðherra að úttektarnefndin komi fyrir efnahags- og viðskiptanefnd og geri grein fyrir úttektinni, fari betur yfir þetta allt saman. Já, hér minnst til dæmis á starfsreglur og svoleiðis. Það er kannski eitt sem kemur fram í þessari úttekt sem kannski svolítið brýnt að bregðast við með einhverjum hætti og kannski eðlilegast að löggjafinn geri með skýrum lögum og það svona
ákveðin, hvað skal segja, það kemur fram gagnrýni þarna á í rauninni umgjörð fjármálaeftirlits og það sett svona stórt spurningamerki við það í þessari úttekt hvort réttaröryggi og réttlát málsmeðferð sé tryggð þegar fjármálaeftirlitsnefnd beitir sínu stjórnsýsluvaldi og tekur ákvarðanir sem geta verið íþyngjandi fyrir einstaklinga og fyrirtæki. Og þetta náttúrulega svona hlutverk sem í raun eðlisólíkt þeim hlutverkum sem hinar nefndirnar fara með. Þannig að það kannski sérstaklega mikilvægt þarna að það sé alveg á hreinu hverjar valdheimildirnar nákvæmlega eru. Þannig að ég kannski fæ aðeins að inna forsætisráðherra eftir því eða spyrja hana hvaða svona ráðstafanir, eða hvort það sé einhverjar sérstakar ráðstafanir sem hún sér fyrir sér til þess að tryggja réttaröryggi og tempra þetta vald sem fjármálaeftirlitsnefndin fer með og stjórn fjármálaeftirlitsins fór áður með. Takk fyrir. Þá svarar andsvari öðru sinni hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Frú forseti, já, það auðvitað ákveðin skörun milli fjármálaeftirlitsnefndar og fjármálastöðugleikanefndar. Ég nefndi peningastefnunefndar og fjármálastöðugleikanefndina hér áðan, en skörunin milli fjármálaeftirlitsnefndar og fjármálastöðugleikanefndar að það algjör forsenda þess að við tryggjum fjármálastöðugleika að fjármálaeftirlitið sé skilvirkt og sé að sinna því mikilvæga hlutverki sem því falið. Og ég tel þar af leiðandi, og eins og bent á í skýrslunni, að sú samlegð sem fæst með sameiningunni sé tvímælalaust að skila sér í þessum markmiðum, en það sem bent á, sem hv. þingmaður kemur hér að, það í raun og veru þetta sem mikilvægasta ábendingin í skýrslunni, sem varðar það að hún eðlisólík vegna þess að hún að fást við þessi einstöku mál sem að hluta hugsanlega bent á af úttektarnefndinni ætti að tilheyra bara hefðbundinni stjórnsýslu og ekki vera í höndum sérstakra nefndar sem sé í hinu núverandi fyrirkomulagi með mjög víðtækt starfssvið og vegna þess hve starfssviðið er víðtækt farið fram svo víðtækt framsal, þannig að það sé skýrara að þessi verkefni eigi heima í hefðbundinni stjórnsýslu. Og eins og nefndin bendir á að það kæmi til greina eingöngu ákvarðanir refsikennd viðurlög og íþyngjandi stjórnsýsluákvarðanir verði þó teknar á vettvangi nefndarinnar. Þetta bara mjög gild ábending og útskýrir að sumu leyti hið ólíka eðli þessarar nefndar og hinna nefndanna tveggja, en leið megum við ekki glata þeirri samlegð sem fæst með því að hafa fjármálastöðugleika og fjármálaeftirlit undir sama hatti. Og það auðvitað mikil samlegð í því, en að sjálfsögðu getum við skoða þetta og ég mun leggja á það áherslu eins og ég kom fram að það verði vandað til verka, því þetta gríðarlega mikilvægt að þetta sé gert með eins vönduðum hætti og hægt Þannig að við munum og erum þegar farin að rýna þetta með tilliti til hugsanlegra lagabreytinga, en vegna þess að það von á þessari ytri úttekt í lok árs kann að vera skynsamlegt að bíða hennar þar til frumvarp lagt fram. Þá tekur til máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Já, frú forseti. Gaman að ræða þessi mál hérna á vettvangi þingsins. Ég ætla kannski að einbeita mér hérna að fjármálaeftirlitinu, svona þeim þætti þessara skýrslu. En svona áður en ég vind mér í það kannski segja nokkur orðum það sem lítur að peningamálum. Og þá kannski helst það að ég held að okkur Íslendingum hafi farnast mjög vel við stjórn peningamála eftir að ríkisstjórn Samfylkingarinnar og Vinstri grænna gerði hérna árið 2009 það sem hægri flokkunum hafði aldrei dottið í hug, að tryggja raunverulegt sjálfstæði Seðlabankans með annars vegar peningastefnunefnd með því að koma á fót svoleiðis fyrirkomulagi og með því að kveða á faglega skipan æðstu stjórnenda í Seðlabankanum. Þarna var loksins verið að tryggja raunverulegt sjálfstæði Seðlabankans og peningamálastjórnunar á Íslandi. Og það nú þannig að systurflokkar okkar hafa alla hérna verið í því hlutverki að ná fram sams konar breytingum í nágrannalöndunum. Nú,
Ég ætla að leyfa mér að fullyrða að þessar breytingar hafi átt bara mjög stóran þátt í að tryggja efnahagslegan stöðugleika síðustu 12 árin og þetta kannski að einhverju leyti óumdeilt vegna þess að enginn sá neina ástæðu til að gera neinar grundvallarbreytingar á þessu fyrirkomulagi peningastefnunefndar og starfa hennar þegar ný lög Seðlabankann voru samþykkt hérna 2019. Eins og ég nefndi áðan þá þessi úttekt hérna sem við erum að ræða í dag, hún tekur til reynslunar á 2 ára tímabili og margar af þeim spurningum sem velt upp í skýrslunni eru bara þess eðlis að það engin leið að svara þeim almennilega fyrr en eftir nokkur ár. Við skulum ekki vera of fljót að fagna sigri. Það liggur ekki fyrir nein staðfesting á því að þetta sé hið rétta fyrirkomulag. Við þurfum bara að halda áfram að endurmeta þetta reglulega og skoða hvað að gerast í svona þeim löndum sem við viljum bera okkur saman við. Þetta gildir til dæmis þær vangaveltur sem snúa að því að það geti falið í sér orðsporsáhættu að vera með fjármálaeftirlit og stjórnun peningamála í einu og sömu stofnuninni. Það segir til dæmis í inngangi úttektarinnar, með leyfi forseta: Við þinglega meðferð seðlabankalaganna kom fram það sjónarmið að orðspor Seðlabankans kynni að bíða hnekki ef fjármálaeftirlitsstarfsemi yrði flutt til bankans. Í máli langflestra viðmælenda úttektarnefndarinnar kom hins vegar fram að áhyggjur af orðspori Seðlabankans hafi ekki raungerst og þær hafi verið ofmetnar. Það liggur alveg í hlutarins eðli að það allt of snemmt, núna 2 árum seinna, að fullyrða eitthvað þetta. En höldum okkur einmitt við fjármálaeftirlitsþáttinn. Árið 2017 setti Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn fram nokkuð harðorða gagnrýni á stofnanaumgjörð fjármálaeftirlits á Íslandi. Og AGS viðraði áhyggjur af því að starfsemi fjármálaeftirlitsins væri einhvern veginn of háð pólitíkinni hverju sinni. Ég ætla að vitna orðrétt í yfirlýsingu sendinefndar Alþjóðagjaldeyrissjóðsins, með leyfi forseta: Fjármálaeftirlitið is not sufficiently insulated from the political process. Á þessum tíma var þetta fjármálaeftirlitið sjálfstæð stofnun. Hún var ekki undir Seðlabankanum, þar að segja. Stjórn stofnunarinnar sem gegndi þá lykilhlutverki við ákvarðanatöku rannsókn efnahagsbrota á Íslandi var öll skipuð af einum og sama ráðherranum sem sjálfur var auðvitað mikilvirkur í viðskiptum fyrir hrun og hafði reyndar einmitt sjálfur flækst aðeins inn í mál sem höfðu verið þá til rannsóknar hjá fjármálaeftirlitinu á sínum tíma. En gott og vel. Fyrsti aðilinn sem þessi ráðherra hæstvirti skipaði sem stjórnarformann fjármálaeftirlitsins, hann þurfti svo að láta af stjórnarformennskunni ári seinna eftir að fjölmiðlar fjölluðu viðskipti viðkomandi sem orkuðu tvímælis. Nú öll þessi stofnanaumgjörð gjörbreytt og það er búið að renna fjármálaeftirlitinu undir Seðlabankann. En það samt ennþá þannig að fjármálaráðherra skipar meirihluta fjármálaeftirlitsnefndar sem fer með sams konar hlutverk og stjórn fjármálaeftirlitsins fór með áður. Þarna erum við að tala stjórnsýsluvald sem varðar einstaklingsbundna hagsmuni, eins og við fórum yfir hérna áðan. Þetta eru ákvarðanir til dæmis höfðun dómsmála, þetta eru ákvarðanir beitingu dagsekta og févítis, ákvarðanir það hvort það skuli kæra ákveðin viðskipti eða viðskiptahætti til lögreglu, til saksóknara og svo framvegis. Og enn í dag vaknaðu þetta spurningar bara hæfi nefndarmanna í svona fyrirkomulagi. Ég meina eins og það nefnt hérna í úttektinni, það er nefnt í úttektinni að það kom fram í viðtölum úttektarnefndarinnar að einn af nefndarmönnum fjármálaeftirlitsnefndar er skrifstofustjóri í fjármálaráðuneytinu og þess vegna getur sprottið spurningar vanhæfi vegna eignarhluta ríkissjóðs í 2 af 3 viðskiptabönkum. Þetta er svona eitt af því sem er bent á þetta og mér finnst það ágæt hugmynd sem kemur hérna fram í úttektinni að það verði sett á inn í seðlabankalög ákvæði skipun varamanna fyrir ytri nefndarmenn í nefndunum 3 og sérstaklega þá í fjármálaeftirlitsnefnd því það er kannski sérstaklega þar sem það geta vaknað svona álitnar spurningar hæfi
í ljósi þess hvernig hlutverk það er sem nefndin fer með, sem varðar svona ákvarðanir sem geta verið íþyngjandi gagnvart einstaklingum og fyrirtækjum, svona sértækar stjórnsýslulegar ákvarðanir. Annað sem kannski er bent á þarna og mér finnst hljóma skynsamlega er að í ljósi þess að ýmissa verkefni nefndanna, í raun allra nefndanna sem við erum að tala um hérna, kalla á vandfundna sérfræðiþekkingu og þannig getur hugsanlega verið til bóta að auglýsa stöður ytri nefndarmanna eða einhverjar af þeim allavega til þess að stuðla þá að fjölbreytni og að fagleg sjónarmið ráði nú örugglega för. Í þessari úttekt er að finna ágætan svona yfirlitskafla þar sem fyrirkomulagið á Íslandi er borið saman við fyrirkomulagið í Englandi, Finnlandi, Írlandi, Noregi, Danmörku og Svíþjóð. Og ég sé ekki betur en að það sé hvergi nema hérna á Íslandi þar sem fjármálaeftirliti er að öllu leyti komið fyrir innan Seðlabanka og það er ekki alveg svona sjálfstæð eining. Og það er kannski athyglisvert einmitt í þessu ljósi að þetta er kannski fyrirkomulag sem er svolítið öðruvísi heldur en það sem nágrannalöndin hafa komið sér upp. Það er þannig að af þessum þremur nefndum, peningastefnunefnd, fjármálastöðugleikanefnd og fjármálaeftirlitsnefnd, þá er það bara fjármálaeftirlitsnefnd sem er að meiri hluta til skipuð ytri nefndarmenn, skipuð fólki sem hefur ekki farið í gegnum þetta svona nálarauga og þetta hæfnismat sem þarf að komast í gegnum til þess að verða seðlabankastjóri eða vara seðlabankastjóri. Ég velti strax fyrir mig hvort það væri ekki til dæmis bara til bóta að fækka þessum ytri nefndarmönnum þannig að þessi hlutföll séu að minnsta kosti þau sömu í öllum þessum þremur nefndum. Já, svona í ljósi alls þessa þá svona velti maður því fyrir sér hvort þessi orð sem ég vitnaði til hérna áðan í yfirlýsingu Alþjóðagjaldeyrissjóðsins, fjármálaeftirlitið is not sufficiently insulated from the political process, hvort það eigi kannski að einhverju leyti ennþá við, hvort það sé ekki hægt að gera bara enn betur svona núna þegar við endurmetum þetta fyrirkomulag og kannski breytum því til eins betra næst. Því ef það er einhver starfsemi sem ætti að vera sérstaklega mikilvægt að insúlera fyrir pólitíkinni, svo má segja, þá er það auðvitað þessi starfsemi sem liggur hjá fjármálaeftirlitsnefnd. Það sem eru teknar þessar svona sértæku og einstaklingsbundnu stjórnsýslu ákvarðanir. Ég ætla ekki að hafa þetta lengra held ég í dag. Ég bara þakka fyrir þessa ágætu umræðu. Næstur tekur til máls hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Frú forseti, lögin Seðlabanka Íslands voru samþykkt hér eins og komið hefur fram á Alþingi í júní 2019. Lögin byggðu á ítarlegum tillögum starfshóps endurmat peningastefnunnar sem kynntar voru í júní 2018. Fyrir þann tíma hafði farið fram gríðarlega mikil vinna og ýmsar skýrslur erlendir sérfræðingar sem innlendir unnið að þeim. Og það var síðan ráðherranefnd efnahagsmál og endurskipulagning fjármálakerfisins sem í október 2018 tók ákvörðun að hefja endurskoðun á lagaumhverfi eða lagaumgjörð peningastefnu, þjóðhagsvarúðar og fjármálaeftirlits. Og í kjölfarið skipaði forsætisráðherra verkefnastjórn til að hafa yfirumsjón með endurskoðuninni. Ég tók þátt í þeirri vinnu sem átt sér stað hér
á þingi á vegum efnahags- og viðskiptanefndar sem fékk frumvarpið til umfjöllunar. Og ég hygg að mér sé óhætt að fullyrða að sjaldan, ef nokkuð tíman, hafi mál verið undirbúið jafnvel til þingsins eins og það frumvarp sem lagt var fyrir þingið af forsætisráðherra. Efnahags- og viðskiptanefnd gerði sannarlega margar, og ég hygg að mestu, breytingar á frumvarpinu í samráði við bæði Seðlabankann en sérstaklega forsætisráðherra og fjármálaráðherra, tók tillit til ýmissa ábendinga í umsögnum hagaðila og í sinni vinnu var einmitt lögð rík áhersla á það frá hendi nefndarmanna að auka enn frekar gegnsæið í störfum Seðlabankans og meðal annars var lagt til að allar nefndir Seðlabankans, ekki bara peningastefnunefnd, heldur fjármálastöðugleikanefnd og fjármálaeftirlitsnefnd, kæmu fyrir þingnefndina með reglubundnum hætti á opnum fundi. Auk þess sem að lagt var til að þessi endurskoðun sem að úttektarnefndin, sem að þessi skýrsla sem hér liggur fyrir, að hún yrði gerð. Og við 3. umræðu þetta frumvarp tók meirihluti nefndarinnar höndum saman við minnihlutann, sem að ég hygg að sé ekki mörg fordæmi fyrir, og tók undir mjög margar breytingatillögur sem þá voru lagðar fram. Svo getum við velt því fyrir okkur hvort að allar þær breytingartillögur hafi verið skynsamar. Það er annað mál. En mér fannst þetta vinnulag nefndarinnar, auðvitað vorum við ekki á endanum sammála þessa lagasetningu, en við náðum þó saman í mörgum veigamiklum atriðum og meirihlutinn sem sagt tók höndum saman við minnihlutann ég held að breytingatillögurnar hafi verið 6 talsins eða í 6 greinum. Samþykkt laganna markaði tímamót og ég hygg að þó að menn bendi réttilega á að ekki sé langur tími liðinn, þá held ég að það sé óhætt að fullyrða að það hafi vel tekist til. Ég hygg að við getum öll verið ágætlega sátt við það hvernig til hefur tekist, en leið verðum við að átta okkur á því að það eru kannski einhverjar brotalamir sem að við þurfum að huga að. Stærsta skrefið var auðvitað að öll þjóðhagsvarúð, auk eindarvarúðar, urðu á forræði einnar stofnunar. Þannig að öll varúðartæki varðar og greining sem leiddi til ákvörðunar varð skilvirkara, betri, heldur en nokkru sinni áður. Ég sjálfur sannfærður það að reynslan af þessum nýju lögum sýni það að það var rétt ákvörðun og skynsamleg að sameina Seðlabankann og Fjármálaeftirlitið, en eins og ég sagði áðan, að þá kunna vera einhver ágallar sem við þurfum að sníða af. Og í sjálfu sér var ekki við öðru að búast. Og það var einmitt þess vegna sem að efnahags- og viðskiptanefnd á sínum tíma sameinaðist að setja inn ákvæði til bráðabirgða lagalega skyldu skipan
þeirrar úttektarnefndar sem nú hefur skilað góðri skýrslu og þörfum ábendingum. Ég hygg að ef hægt er að draga ályktun af niðurstöðu úttektarnefndarinnar, að þá liggi það fyrir að það sé nauðsynlegt að endurskoða fyrirkomulag þegar að kemur að fjármálaeftirlitsnefndinni, verksviði hennar, og það sé skynsamlegt fyrir efnahags- og viðskiptanefnd að hefja undirbúning og umræðu að því og vinna sér í haginn, vegna þess að mér þykir það einsýnt að þegar að skýrsla óháðara úttektarnefndar, sem er lagaleg skylda, nota bene, lagaleg skylda á 5 ára fresti, að í framhaldi af því, líklegast þá í upphafi nýs árs eða í fyrri hluta nýs árs, að þá þurfi nefndin að láta til sín taka við umfjöllun, frumvarp, breytingar á þeim ákvæðum laga Seðlabankans sem að kunna að vera með einhverjum ágalla eða gætu verið á betri veg en við gengum frá. Í þeirri skýrslu sem við erum að fjalla hér kemur fram að það verði að skilgreina með fullnægjandi hætti hvað af verkefnum fjármálaeftirlitsins þurfi að fela sérstakri nefnd og hvað tilheyri hefðbundinni stjórnsýslu innan Seðlabankans. Og það er bent á það að núverandi fyrirkomulag víðtækt starfssvið nefndarinnar sé í rauninni óraunhæft og í raun er brugðist við því, er bent á, með víðtæku framsali frá nefndinni til varaseðlabankastjóra fjármálaeftirlitsins. Og það er ábending, skýr ábending úttektarnefndarinnar til löggjafans að hann skilgreini á gagnsæjan hátt verkefni nefndarinnar og stöðu varaseðlabankastjóra fjármálaeftirlitsins. Það er einnig bent á að viðfangsefni nefndarinnar, þar að segja fjármálaeftirlitsnefndar, séu af ólíkum toga. Og stór hluti þeirra séu, eins og ég sagði áður, ákvarðanir í stjórnsýslumálum eftirlitsskyldra aðila. Ég ætla hins vegar að leyfa mér að taka undir líka með úttektarnefndinni að ef ekki verði farið í að gera breytingar á fjármálaeftirlitsnefndinni og hugsanlega færa og skilgreina betur fjármálastöðugleika nefndina líka og færa þar verkefni og skýra það betur, að þá verði í að minnsta kosti að gera þær breytingar að seðlabankastjóri gegni formennsku í fjármálaeftirlitsnefnd eins og í hinum nefndunum tveimur, peningastefnunefnd og fjármálastöðugleikanefnd, eins og lagt var til hæstv. Forsætisráðherra í þínu upphaflega frumvarpi og ég tók þátt í að breyta. Það er alveg ljóst og það er reynsla sem við er alveg skýr á þessum 2 árum. Ég hygg að við þurfum ekkert fleiri en 2 ár til að sjá það að mismunandi formennska býr til flækjustig og það gerir einnig hið margbrotna framsal valds og hin lagskipta stjórnsýsla sem búin til í kringum eftirlitskerfi innan sömu stofnunar
flækir þetta allt saman eins og úttektarnefndin bendir á. Og með leyfi forseta ætla ég að fá að vitna orðrétt í skýrsluna þar sem segir: úttektarnefndin hefur áhyggjur af því að umgjörðin af hendi löggjafans þessar ákvarðanir sé ekki eins og best verður á kosið. Málsmeðferðin, framsal valds og aðstaða nefndarmanna til að taka virkan þátt í ákvörðunum sem geta snúist refsingar einstaklinga og fyrirtækja gæti talist ófullnægjandi. Að hluta til hafa viðtöl úttektarnefndarinnar staðfest þessar áhyggjur. Frú forseti, eins og ég sagði áðan, að þá þótti mér einstaklega, ef ég má segja gaman og áhugavert, að fá að taka þátt í þessari miklu vinnu sem fór fram hjá efnahags- og viðskiptanefnd við afgreiðslu frumvarps hæstvirts forsætisráðherra árið 2019. Ég eiginlega, af því að ég á ekki kost á því að sitja í efnahags- og viðskiptanefnd, þá eiginlega dauðöfunda ég nefndina að fá að öllum líkindum að glíma við, ekki kannski jafn umfangsmikla breytingar, ég vona nú ekki, enda engin ástæða til, en kannski innan árs þurfi að taka það til við að sníða hugsanlega vankanta, eða þá vankanta sem við erum sammála að lagfæra. En ég hvet hins vegar efnahags- og viðskiptanefnd til þess að annars vegar óska eftir því að höfundar skýrslunnar komi á fund nefndarinnar til þess að gera grein fyrir helstu niðurstöðum, en að nefndin láti ekki þar við sitja, heldur óski líka eftir að seðlabankastjóri og óháðir nefndarmenn komi fyrir nefndina og óháðir sérfræðingar sem við eigum sem betur fer marga. Og ég fullyrði ef að menn standa þannig að verki að þá verða menn vel nestaðir til þess að takast á við það verkefni að sníða af þá ágalla sem mér virðist að sé að koma í ljós, og við eigum auðvitað að hafa þor og burði til þess, þó ekki séu liðin nema 2 ár. Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Guðbrandur Einarsson. Virðulegur forseti, ég vil nú byrja að þakka fyrir þessa skýrslu sem bæði mikilvæg og vönduð, og hún varpar ljósi á það sem að betur hefði mátt fara við sameiningu Seðlabanka Íslands og Fjármálaeftirlitsins. Reyndar hefur sumu verið flaggað áður en að þessar stofnanir voru sameinaðar, en annað er að koma fyrst fram í þessari skýrslu. Með samþykkt laga Seðlabanka Íslands á vorþingi 2019 fór fram heildarendurskoðun á lagaumhverfi Seðlabankans í fyrsta sinn í 2 áratugi. Að vissu leyti var kominn tími til. Eitt af meginmarkmiðum laganna var áður greind sameining Seðlabankans og Fjármálaeftirlitsins. Við erum með lítið samfélag og með lítið fjármálakerfi í alþjóðlegu samhengi, og því er mikilvægt að stofnanir sem að fara með eftirlit á borð við Seðlabankann og Fjármálaeftirlitið séu öflugar. Sameining getur vissulega leitt til betri heildarsýnar yfir fjármálakerfi landsins,
aukinnar skilvirkni og greiðari upplýsingaskipta. Á sama tíma hinn sameinaða stofnun gríðarlega valdamikil. Hún ber mikla ábyrgð varðandi skipan efnahagsmála til skemmri og lengri tíma. Því skiptir máli að vel sé að sameiningunni staðið, ella fyrirsjáanlegt að breytingar veiki fjármálaeftirlit og dragi úr trausti í garð Seðlabankans. Breytingarnar voru gagnrýndar af mörgum. Fjármálaeftirlitið hafði áður tvíþætt hlutverk, annars vegar eftirlit með þeim sem gæta og ávaxta fjármuni og hins vegar eftirlit með eðlilegri starfsemi á verðbréfamarkaði. Fjármálaeftirlitið gegndi mikilvægu hlutverki í viðbrögðum okkar við hruninu árið 2008 og uppbyggingunni sem fylgdi í kjölfarið. Að hluta til hafi stofnunin einnig eftirlit með áhrifum ákvarðana Seðlabankans. Því nauðsynlegt að tryggt sé að fjármálaeftirlitsnefnd í hinni nýsameinuðu stofnun sé sjálfstæð og óháð ákvörðunum Seðlabankans, að því leytinu til sem hlutverkin kunna að skarast. Frú forseti, með leiðinni sem varð fyrir valinu var horfið frá þeim hugmyndum sem settar voru fram í skýrslu nefndar ramma peningastefnu, það að sameina þjóðhagsvarúð og eindarvarúð í Seðlabankanum, en að fjármálaeftirlitið sinnti áfram neytendavernd og eftirliti með viðskiptaháttum í sjálfstæðri stofnun. Sú ákvörðun var aldrei rökstudd sérstaklega en ýmsir sérfræðingar höfðu varað við mögulegum afleiðingum þess að skilin yrðu gerð óskýrari milli þeirra sem fara með eftirlit og þeirra sem hafa undir höndum tæki til að tryggja fjármálastöðugleikann. Meginhlutverk Seðlabankans að tryggja stöðugt verðlag, fjármálastöðugleika og traust og öruggt fjármálakerfi. Forsenda þess að sjálfstæði bankans sé tryggt gagnvart ríkisstjórn hverju sinni. Þannig geti einstakar ríkisstjórnir ekki haft áhrif á starfsemi og ákvarðanir bankans, svo sem vaxtaákvarðanir. Seðlabankinn verður að geta unnið að lögbundnum markmiðum sínum óháð stöðu stjórnmálanna hverju sinni. Framkvæmd peningastefnu og önnur verkefni Seðlabanka Íslands verða aldrei sterkari en sem nemur trúverðugleika hans. Þess vegna mikið í húfi. Eftirlit Seðlabankans með viðskiptaháttum kunna að koma bankunum í opinbera deilu við fyrirtæki sem væri til þess fallin að skaða traust á Seðlabankanum og seðlabankastjóra. Áður en lögin voru samþykkt lagðist Kauphöll Íslands til dæmis eindregið gegn því að eftirlit með hegðun á verðbréfamarkaði yrði fært undir Seðlabankann. Seðlabankinn þegar þátttakandi á verðbréfamarkaði þar sem lánamál ríkisins hjá Seðlabankanum eiga til að mynda viðskipti á markaði með ríkisskuldabréf. Af þeirri ástæðu eftirlit Seðlabankans með verðbréfamarkaðinum óheppilegt. Til viðbótar hefur Seðlabankinn áhrif á verðbréfamarkaðinn með aðgerðum sínum á öðrum sviðum, svo sem vaxtaákvörðunum og inngripum á gjaldeyrismarkaði. Fari eitthvað úrskeiðis, jafnvel fyrir mannleg mistök, hætt við að Seðlabankinn yrði ekki álitinn óháður eftirlitsaðili sem rannsaka gæti slík mál án þess að hagsmunaárekstur teldist vera til staðar. Það ekki fullvíst að fyrirkomulag fjármálaeftirlitsnefnd taki endanlegar ákvarðanir á sviði viðskiptahátta sé fullnægjandi. Í skýrslu úttektarnefndarinnar sem við ræðum hér tekið undir mikið af þessari gagnrýni. Það kemur meðal annars fram að það sjáist að ekki hafi unnist tími til að huga að öllum atriðum í löggjöf svo viðamikil mál. Þingmenn Viðreisnar gagnrýndu hversu skammur tími var gefinn í meðferð þingsins, bæði í ræðum og í nefndaráliti. Meðal þess þarf að skoða úrræði til að tryggja árangursríkt starf, réttaröryggi og temprun þess gífurlega valds sem Seðlabankanum var fært
með sameiningunni. Til dæmis gerð athugasemd við óskýr skil milli stefnumörkunar og framkvæmdar í störfum peningastefnunefndar og að verkaskipting milli hinna 9 nefnda Seðlabankans séu að sama skapi óskýr. Úr þessu þarf að bæta hið allra fyrsta og áður en á þau kann að reyna með raunverulegum hætti. Þú byrgir ekki brunninn eftir að barnið dottið í hann, eins og segir einhvers staðar, og hagsmunirnir sem eru hér á línunni eru gríðarlega stórir. Frú forseti, háttvirtur þingmaður sem talaði hér á undan mér kom með góðar ábendingar það sem efnahags- og viðskiptanefnd þyrfti að taka til meðferðar og athugunar í framhaldinu, sem mun auðvitað bara skipta máli og vera mjög mikilvægt í framhaldinu. Það er bráðnauðsynlegt að eftirlitsnefndin taki allar þessar ábendingar til skoðunar og reyni að nesta sig í þeim breytingum sem þarf að gera eins og þessi skýrsla að benda á. Mér langar, frú forseti, svona áður en ég lýk máli mínu af því að Seðlabankanum hafa verið færð í fangið mjög öflug stjórntæki til þess að viðhalda stöðugleika þess gjaldmiðils sem við búum við, og eitt af þessu eru svokölluð þjóðhagsvarúðartæki sem að gera það að verkum að Seðlabankinn getur á hverjum tíma gripið inn í til þess að verja það sem er þá nefnt þjóðarhagur, og það beinist eingöngu að því að verja þann gjaldmiðil, þennan óstöðuga gjaldmiðil sem við búum við. Og ég fæ ekki séð að þetta geti undir nokkrum kringumstæðum samræmst þeim skilmálum sem við höfum undirgengist í samningu við Evrópska efnahagssvæðið, að við okkur sé heimilt, til dæmis, og það hefur komið oftar en einu sinni í ljós, að lífeyrissjóðir á Íslandi hafa talið betri möguleika á því að ávaxta sjóði sína erlendis, en vegna þess að það getur haft gríðarleg áhrif á gengi krónunnar, þá hefur Seðlabankinn undir höndum þetta svokallaða þjóðhagsvarúðartæki og getur á hverjum tíma gripið inn í og komið í veg fyrir að lífeyrissjóðir geti ávaxtað sitt pund til hagsbóta fyrir sína skjólstæðinga eins og best verður á kosið. Þannig að þarna eru flækjustig sem þarf að skoða, sem að mér finnst vera mikilvæg að við hendum reiður á og veltum fyrir okkur, að þarna séum við kannski farin að ganga langt til þess að viðhalda þeim gjaldmiðli sem ég hefði fyrir löngu viljað vera lausir. Þá tekur til máls háttvirtur 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, áhugaverð skýrsla sem rædd. Mig langar að vekja sérstaka athygli á kafla 8.2, stuðningur við ytri nefndarmenn. Þetta er svona eitt af helstu áhugamálum mínum hvað varðar íslenska stjórnsýslu og bara pólitík í heild sinni. Það er gæðaeftirlit. Og þar kemur til tvenns konar eftirlit, gæðaeftirlit almennt séð, innra gæðaeftirlit og ytra gæðaeftirlit. Innra gæðaeftirlit snýst það að það séu skjalfestir ferlar, þar sem að þegar erindi berast, að það sé skýrt hver tekur ábyrgð og tekur vinnuna áfram, og að þegar að eitthvað er gert, að þá er gerð grein fyrir því á réttan hátt og svo framvegis, einmitt til þess að þeir sem eru utanfrá, óháðir, getur komið inn eftir á og vottað í rauninni að það sé allt vel gert, að það sé ekki
verið að bitlinga með eitthvað fram og tilbaka eða fúska með eitthvað út af því að það var eitthvað ófyrirsjáanlegt eða eitthvað svoleiðis. Heldur þegar að það kemur upp eitthvað ófyrirsjáanlegt að þá sé það sett í rétt ákvörðunarferli, rétt gæðaferli. Og ég ætla bara að fara yfir rauninni þennan texta hérna sem með leyfi forseta. Ytri nefndarmenn eru skipaðir af ráðherra til að sinna starfi sínu og þá væntanlega í flestum tilvikum sem auka eða hliðarstarf. Á stöðu þeirra leiðir að ytri nefndarmenn hafa eðli máls samkvæmt ekki sama aðgang og innri nefndarmenn að starfsfólki Seðlabankans og þar með þekkingu og gögnum. Lykilatriðið það, gögnum. Þá verður að hafa í huga að tilkoma ytri nefndarmanna er ekki einasta til þess að stuðla að gagnrýni umfjöllun og óheftum skoðanaskiptum, heldur einnig til að dreifa valdi. Og því mikilvægt að ytri nefndarmenn hafi góðan stuðning og aðstöðu til að sinna sínu mikilsverða hlutverki. Þetta er gríðarlega mikilvægt hlutverk. Þetta til þess að koma í veg fyrir í rauninni ákveðin svona groupthink, eins og það kallað hérna í skýrslunni. Að fólk rauninni fái svona einblíni og missi af stærri myndinni. Meira sagt hérna út frá framansöðu mikilvægt að tryggja ytri nefndarmönnum aðgang að öllu því efni sem við telja nauðsynlegt til þess að mynda sér sjálfstæða skoðun af því sem til umfjöllunar í nefndunum hverju sinni. Það kom til dæmis fram í samtölum úttektarnefndarinnar athugasemdir í tengslu við fjármálaeftirlitsnefnd og fjármálastöðugleikanefnd að gögn bærust of seint til ytri nefndarmanna og þar gæfist lítill tími fyrir þá til að setja sig inn í málin fyrir fundi nefndanna. Mjög klassískt bara hérna í störfum þingsins líka. Við erum að fá gögnin bara jafnvel þegar við mætum á fundin. Gestir koma fyrir fund og hérna eru gögnin. Og hvernig á maður í alvörunni að geta skoðað og gagnrýnt og sett í samhengi á þeim tíma það umfjöllunarefni sem að hér á við. Og þetta er sérstaklega alvarlegt í okkar starfi hérna, af því að algengasta upplýsingaveita okkar eru ráðuneytin. Og ráðuneytin eru stofnanirnar sem við erum að vera eftirlit gagnvart. Fólk hlýtur að sjá einmitt möguleikann á í rauninni ákveðnum feluleik þar. Ekki flóknara það, bara ekki að draga dul yfir það, bara einfaldlega freistnivandi til þess að segja ekki alla söguna ef eitthvað klúðrast. Þess vegna er svo mikilvægt að það sé allt skjalfest, að það sé mjög skýrt hver aðgangur okkar að upplýsingum er. Til þess eru upplýsingalög og lögum uppljóstrara og ýmislegt svoleiðis einmitt til þess að fólk geti látið vita eða komist í upplýsingar það þegar það er einmitt verið að svindla á því sem annars væri jafnræði gagnvart. Áfram hérna, þá komu fram athugasemdir að of mikið væri á dagskrá funda og raun skapaðist ekki nægt svigrúm til þess að skiptast á skoðunum innan þess tíma sem að fundinum væri úthlutað. Þetta er annað sem er gert hérna voðalega mikið á fundum hérna á þingi. Það er hrúaðinn á dagskrá og svo bara gestir eftir gesti sem að koma með gögn eftir gögn og aldrei tími í umræður eða ígrundun á því sem er verið rauninni að sýna leggja til umræðunar. Mjög klassískt. Úttektarnefnd telur að úr þessu megi bæta en þess ber að gæta að í samtölu nefndarinnar kom fram fullur vilji þess af hálfu Seðlabankans. Sama, þegar maður bendir á þetta, þá kemur alltaf fullur vilji til dæmis að ráðuneyta til þess að senda nú kynningarnar 2 dögum fyrr eða eitthvað svoleiðis og svo gerist það bara aldrei. Þannig ég trúi því bara einfaldlega ekki þegar fólk segir þetta af því að það gerist ekki. Það er búið að segja þetta margoft, þetta er bara úlfur og svo er aldrei neitt úlfur þegar allt kemur til alls. Allir koma, já, er það frábært og það var bara lygi. En svo kemur það á lokum að kallið var í rauninni satt og við missum krakkana. Af því að við hættum að trúa því. Ég á í þessum vandræðum, þetta er svona hliðstætt vandamál, ég á þessum vandræðum með það, ég er hættur að trúa því að gögnin munu koma tímanlega til þess að maður getur skoðað þau. Ég er hættur að gera ráð fyrir því og það er frekar ömurlegt. Það breytir hugsunargangi þess hvernig ég nálgast vinnuna mína, rosalega mikið. Og mér finnst það bara mjög slæmt.
Ég vil ekki starfa svona, en mér er gert að gera það einfaldlega út af þeim aðstæðum sem mér er boðið upp á. Og hérna er áfram, einnig verður að hafa í huga að ekki nægilegt að afhenda gríðarmikið magn af óunnum gögnum. Gríðarmikið magn af óunnum gögnum. Staða ytri nefndarmanna felur í sér að samantektir og greiningar sem jafnvel eru gerðar að frumkvæði þeirra sjálfra geta skipt miklu máli. Þetta er önnur svona taktík, bara hérna er gagna bunki, gjöra svo vel, reddið ykkur. Að sjálfsögðu, þegar að nefndarmenn hérna í þessari fjármálastöðugleikanefnd og ýmislegt svoleiðis er að taka ákvarðanir, þá taka þeir ákvarðanir út frá ákveðnum greiningum. Og það á að vera augljóst út frá þeim greiningum hvaða sem sagt ályktanir er hægt að taka út frá þeim. Það á bara að vera gagnsætt. Og þegar aðgengi er ekki að slíkum gögnum, eins og til dæmis í málinu hérna áðan, það var alls ekkert augljóst að þessi skipan ráðuneyta listi allan vanda. Og þá verður maður að spyrja, hvernig var þá ákvörðunin tekin? Hún var greinilega ekki tekin út frá gögnum heldur geðþótta. Það er eina önnur skýringin. Mér finnst. Stundum er það allt í lagi. Það getur verið pólitísk ákvörðun að gera það bara. En það er mjög gagnrýniverð ákvörðun samt. Þegar möguleikinn er að það er hægt að púsla saman gögnum til þess að rökstyðja eina ákvörðun umfram aðra. Sjá. Ennfremur komu fram í viðtölum úttektarnefndar, þau sjónarmið að hugsanlega þyrfti sérstaklega huga að stuðningi við ytri nefndarmenn þegar þeir hefja störf fyrir nefndirnar. Markmið með því var að tryggja að þeir fengu í upphafi þann stuðning og þá fræðslu sem er nauðsynleg til þess að þeirra framlag hafi nægilegt vægi gagnvart þeim sem reyndari eru. Mjög kunnulegt líka úr störfum þingsins. Í viðtölum kom þó einnig fram að í tilviki fjármálastöðugleikanefndar, þar sem allir nefndarmenn voru nýir, hafi talsvert verið unnið í það aðstoða þá við upplýsinga og þekkingaröflun. Mjög jákvætt. Meðal annars hafa verið boðnir á kynningafundum ýmis málefni til viðbótar við hina reglulegu fundi og telur úttektarnefnd það að vera eftirbreytni. Meira svoleiðis. Að lokum er að segja að ytri nefndarmenn eru skipaðir af ráðherra en vegna sjálfstæði Seðlabankans og einnig þagnarskyldu meðal annars málefna bankans er ekki ljóst hvort þau geta snúist til ráðherra eða annars aðila hafi þeir einhverjar athugasemdir varðandi fyrirkomulag á vinnu nefndarinnar eða aðrar áhyggjur. Gera verður ráð fyrir því að ytri nefndarmenn geri athugasemdir á vettvangi nefndarinnar við formann hennar beint eða með athugasemdum og eftir athugun bókunum á fundi. En sé sú leið ekki fær eða fullreynd er svo staða sem áður er lýst að þegar að það verið að stunda gæðaeftirlitið og það koma upp atriði sem þarf að vekja athygli á, brot einhvers staðar eða yfirsjón einhvers staðar eða eitthvað þvíumlíkt, hvernig á að pota í og segja, herru, það verður að laga þetta? Hver ber ábyrgð á því? Það er hérna verið að segja að það sé ekki augljóst. Það er ákveðin hagsmunasjónarmið þarna sem stangast dálítið á, sem að sömu aðilar eru einhverjir sem að þurfti að láta vita en voru þeir sem að voru að taka ákvarðanir líka. Og það gerir það að verkum að það er kannski ekkert gert í ábendingunum eða það er gert lítið úr þeim. Kannski er betrum bót að sjálfsögðu, kannski tekið tillit til þeirra og gert betur næst, en brotið eða yfirsjónin er bara gleymt. Það er ekkert gert í því, það er engin ábyrgð. Það er það sem er vandinn við það að það er ekki augljóst hver ber ábyrgð á því að taka við ábendingum og bregðast við þeim á einhvern hátt. Þannig að þessi kafli í þessari skýrslu er rosalega lýsandi, finnst mér, fyrir allt sem ég er búin að vera að benda á og Píratar eru búin að benda á hérna á þingi bara nákvæmlega þann vanda sem við glímum við í samskiptum við framkvæmdarvaldið, í því fyrirkomulagi sem að viðgengst hérna að meirihluti tekur sér 100% dagskrárvald, hvernig meirihluti fer með frumkvæðismál í stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd
slaufar þeim með svona bókun og segir bara þetta er algjör óþarfi og svo framvegis. Þetta er nákvæmlega í rauninni sú framkvæmd sem á ekki að viðgangast gagnvart geðeftirliti. Og við erum að sjálfsögðu í þeim vanda að þarna er pólitík líka. Og oft þegar kemur málefnaleg gagnrýni að þá er bara sagt að hún sé pólitík og gert lítið úr henni á þann hátt, að ósekju. En það er líka oft pólitísk gagnrýni sem er sett upp í búningi málefnalegra gagnrýni og þá er réttmætt að slá það út sem málefnalega gagnrýni. Og hvernig á utanaðkomandi að þekkja hvort er að ræða? Það er bara mjög erfitt. Til dæmis út af því að það vantar aðgang að gögnum. Þar sem þriðji aðili sem horfir á þetta pólitíska rifrildi í rauninni, hvort að sé að ræða málefnalega gagnrýni eða ekki, getur einfaldlega farið og flett upp sjálfur og komast að því, herðu, þetta er nú bull ágreiningur, eins og til þess með orkupakkann, gjörsamlega algjört bull. Eða í til dæmis landsréttarmálinu, þar sem að gagnrýnin var augljóslega mjög málefnaleg. En nei, það var samt þrætt fyrir það og útmálað sem pólitík og alls konar svoleiðis. Og það er held ég vandinn sem við erum í heild sinni, að stjórnkerfið hérna, stjórnvöld hérna, kunna ekki á geðeftirlit. Það sést berlega í þessari skýrslu. Úttekt hérna, þeir vita hvað málið snýst. Nefndarmennirnir sem að sinna ytra eftirlitinu, þeir vita hvað málið snýst. En þeir sem að þurfa að gangast undir eftirlitið, þeir vilja það helst ekki. Af því að það geti uppljóstrað fúsk, geðþóttaákvarðanir eða slíkt. Og það er eitthvað sem að þeir vilja. Og þetta er yfirleitt fólki sem ræður og gera þá það sem að í þeirra valdi stendur til þess að koma í veg fyrir. Ég bara þakka fyrir þessa skýrslu, því að hún opinberar það sem að mig grunaði að mörgu leyti og bendi á bara sambærilega hluti hérna inn á þingi. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti. Já, ég þakka líka fyrir þessa skýrslu sem við fórum fram á í efnahags- og viðskiptanefnd yrði unnin til þess að fylgjast með þróun þessara mála. Og ég sat í hv. efnahags- og viðskiptanefnd á síðasta kjörtímabili og þetta var svona eitt af okkar stóru málum sem fór töluverður tími í að vinna. Og ég ætla nú að taka undir með hv. þingmanni sem talaði hér áðan, Óla Birni Kárasyni, að þetta mál var mjög vel undirbúið þegar kom inn í nefndina. Það er að segja að það hafði verið nefnd af störfum og það var búið að rýna mjög margt í þessu. En eins og okkur á öllum að vera ljóst að þegar er að ræða breytingar af einhverjum toga, eins og í þessu tilfelli sameining tveggja stofnana, að þá eru auðvitað uppi skiptar skoðanir og aðeins ólík sjónarmið. Virðulegur forseti, mér þótti alltaf hugmyndin býsna góð. Það er að segja að sameina fjármálaeftirlitið inn í Seðlabankann og þetta var gert til þess að efla eftirlitsþáttinn og tryggja svona heildaryfirsýn með þessum málaflokkum. Og ég hygg að margir, við vorum allavega töluvert upptekin af því í nefndinni og umræða í kringum þetta gekk svolítið út á reynsluna okkar af bankahruninu. Þegar það var öllum ljóst að fjármálaeftirlitið var mjög veikburða til að sinna eftirliti og eru þekktar sögurnar af því þegar lögfræðiteymi bankanna mætti á fund fjármálaeftirlitsins og þar sátu ágætir embættismenn en hefðu enga burði í þessa lögfræðistétt sem mætti þarna fyrir hönd bankanna. Þetta var svona auðvitað eitt af þessum dæmum, en þetta snýr auðvitað meira. Þetta þetta fjármálakerfið okkar, fjármálastöðugleikann og það sem var kannski helst áhyggjuefni okkar í nefndinni á sínum tíma var þetta hversu gríðarlega mikið vald væri komið til einnar sjálfstæðrar stofnunar. Og auðvitað eru þessar nefndir hluti af því að reyna að valdtempra þetta. En mér þykir bara gott að sjá það hér að í öllum svona meginatriðum að þá hefur þetta gengið vel.
Og ég verð aðeins að leyfa mér að, út af því við vorum að eyða hér heilmiklum tíma aðallega í atkvæðaskýringum hér áðan atkvæðagreiðslu að ræða breytingu í Stjórnarráðinu. Þá voru uppi stór orð stækkun báknsins og hvað þetta væri allt að kosta og illa væri til staðið þessu öllu saman. Þetta mál sem hér ræðir, þegar vorum að tala að færa Fjármálaeftirlitið og Seðlabankann saman í eina stofnun, þá var það mjög vel undirbúið. Það gekk út á að fækka stofnunum, en það var engu að síður svo að minnihlutinn var allur á móti þessu máli þá og þá áttu klárlega ekki við nein slík rök. Reyndar var það þannig að í nefndaráliti annars minnihluta frá efnahags- og viðskiptanefnd þá var vinnunni og undirbúningnum hrósað og vinnunni í nefndinni, en viðkomandi flokkur studdi það ekki, sem var sem sagt Miðflokkurinn, í ljósi þess að það væri ennþá einhverjum spurningum ósvarað. En ég tek bara undir hvatningu til þess að efnahags- og viðskiptanefnd fái kynningu á þessari skýrslu og fylgi málinu eftir og þeim ábendingum og athugasemdum sem þarna koma fram. En mig langar kannski að nefna í þessum efnum, mál sem ég nefndi líka þegar vorum að fjalla þetta á sínu tíma, að okkur hættir svo oft til að horfa til fortíðarinnar, sem mikilvægt og við eigum alveg að læra af fortíðinni. En ég til dæmis algjörlega handviss um það að við munum ekki upplifa hrun sambærilegt því sem við upplifum hér með bankahruninu. Með því ég ekki að segja að alls konar hlutir geti ekki gerst, en það verður örugglega af einhverjum öðrum forsendum því við erum búin að byggja undir allt sem þar misfórst. Þannig að þeim mun mikilvægara einmitt að svona öflug stofnun eins og hér ræðir, sem Seðlabankinn, með fjármálastöðugleikanefnd, fjármálaeftirliti og öllum þeim þáttum sem þar séu að horfa til framtíðar og hvaða framtíðaráskoranir kunna að vera. Og nú bara nefni ég sem dæmi rafeyrir, framtíð bankaviðskipta, við fjölluðum mikið smálánafyrirtæki til dæmis á síðasta kjörtímabili og fjármálaeftirlit með því og svona. Þannig að ég vil bara líka hvetja til þess að þegar við erum að ræða þennan eftirlitsþátt að vera ekki bara að horfa í baksýnisspegilinn, heldur einmitt horfa fram á við og bæði hvaða tækifæri og líka hvaða ógnanir kunna að vera í framtíðinni. Til máls tekur háttvirtur 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Eyjólfur Ármannsson. Já, virðulegur forseti. Ég vil þakka þessa skýrslu úttektarnefndarinnar. Ég fyrrverandi starfsmaður Fjármálaeftirlitsins og starfaði á árunum 2006 til 2007 og fór það til saksóknar efnahagsbrota. Þessi skýrsla er komin og þessi breytingar eru tilkomnar vegna kjölfar hrunsins og við erum ennþá að fjalla eftirstæður hrunsins að mörgu leyti. Ég er algjörlega sammála því. Ég er sammála því að þetta átti á heima í fjármálaeftirlitshlutinn, á heima í Seðlabankanum. Hann var þar áður undir nafninu bankaeftirlit og tryggingaeftirlit. Það sem skiptir máli í þessu, í öllum stofnunum, það er þessi skýr ábyrgð yfirmanns stofnunarinnar og hann sé hæfur, ekki ráðinn pólitískt, ekki ráðinn á grundvelli flokkstengsla, heldur eingöngu á grundvelli hæfileika. Það var klárlega ráðið í stjórn Fjármálaeftirlitsins á sínum tíma á grundvelli flokksskírteina en ekki hæfileika. Ég upplifði það sjálfur. Og ég vil segja líka það að það sem grundvallaratriði líka það að það líka menningin innan vinnustannu þarf að vera þannig að þessi þor á að taka ákvarðanir sem eru erfiðar. Ég var í vinnu minni í Fjármálaeftirlitinu þannig, meðal annars með fundum með bönkunum fyrir hrun, að það nötraði allt á skal við að maður spurði erfiðar spurninga mín megin. Svo fór ég til saksóknar efnahagsbrota, þá var allt annað í gangi þar, enda var það líka verið sakamál að ræða. Ég geri athugasemd við það og ég tel það eru hérna 3 nefndir sem taldar eru upp í skýrslunni, peningastefnunefnd, fjármálastöðugleikanefnd og svo fjármálaeftirlitsnefnd. Ég tel að peningastefnunefnd og svo fjármálastöðugleikanefnd séu gjörólíkar nefndir en fjármálaeftirlitsnefnd. Fjármálaeftirlit gjörólíkt í eðli sínu en varðandi starf hinna tveggja nefndanna.
Ég tel að það kemur fram í skýrslunni að allar ákvarðanir eiga að taka hjá fjármálaeftirlitsnefnd, ekki bara meiri háttar ákvarðanir eins og var í stjórn fjármálaeftirlitsins á sínum tíma. Og þá réð stjórn fjármálaeftirlitsins forstjóri einnig, eins og það kemur fram í skýrslunni. Það er reyndar þannig að núna hefur fjármálaeftirlitsnefnd heimilt að framselja ákvörðunarvald til varaseðlabankastjóra þegar ekki meiri háttar mál að ræða. Og það er vel að það sé þannig. Og ég tel að það verður að horfa á fjármálaeftirlitsnefndina og þennan hluta í starfi Seðlabankans allt öðrum augum en hina tvær nefndina og hina tvo þættina. Ég tel að það er að vera varaseðlabankastjóri sem er yfirmaður, skýr yfirmaður fjármálaeftirlitshlutans og hann fari með svipuð völd og forstjóri og hann hafi heimild til að taka allar ákvarðanir nema kannski meiri háttar ákvarðanir. Og þá fari það upp til, já, þú getur kallað fjármálaeftirlitsnefndar eða stjórnar fjármálaeftirlitshlutans og að þetta sé rekið eins og sérstök eining innan Seðlabankans hvað varðar almennt eftirlit eins og hjá öðrum eftirlitsstofnunum. Og það er algjörlega ómögulegt að eins og segir hér á blaðsíðu 32 í skýrslunni, sem segir, með leyfi forseta, sem fyrr segir er ákvörðunarvald í öllum málum sem heyra undir fjármálaeftirlit nú vísað til fjármálaeftirlitsnefndar í stað þess að áður voru það bara meiri háttar ákvarðanir sem fóru á borð stjórnar fjármálaeftirlitsins. Og forstjóri og starfsmenn stofnana tóku þá ekki ákvörðun tilvitnun lýkur. Ég tel að þessi hluti í starfi gamla fjármálaeftirlitsins hafi verið nokkuð góður. Það er að segja að forstjóri og starfsmenn tóku allar ákvarðanir, svo meiri háttar ákvarðanir sem voru svona stefnumótandi, að þær ættu þá að fara til fjármálaeftirlitsnefndarinnar sem hefur þá eftirlit og það væri þá ekki nefnd sem væri mjög virk í starfi fjármálaeftirlitshlutans. Og það er grundvallaratriði að yfirmaður fjármálaeftirlitsins, aðstoðarforstjórinn, sé bæði hafi þekkingu, yfirbara þekkingu og líka myndugleika og pasturleika til að taka erfiðar ákvarðanir. Og það á sama við deildarstjórana sem er undir. Og það sé tilbúið að fara þá með mál fyrir dómstóla ef að þess ber undir. Og ég get alveg komið margar sögur af mínu reynslu. Ég var í peningaþvættismálunum á þessum tíma og var með þess að 3. eftirliti FATF á Íslandi og fór síðan til saksóknara efnahagsbrota, var þetta eftirfylgnina og var að vinna í þeim málum. Ég reyndi að fara að halda fyrirlestur í Bifröstum peningaþvætti núna í febrúar, kannski sendi ykkur glærunar ef það er áhuga á því, en það er ekki málið. En eftirfylgnin á þeim hluta var algjör hörmung. Ísland var sett á lista með þjóðum sem hefum ekki á nokkurn hátt að vera í klúbbi með, svokallaðan svarta lista hjá FATF í nokkur ár og ég efast að orðspor okkar sé búið að ná sér eftir það. Hvað var það peningaþvætti? Og ég tel jafnvel að í svona stofnun sem að fjármálaeftirlitið að við eigum að hafa náið samstarf við fjármálaeftirlit á Norðurlöndunum og jafnvel að það getur komið inn menn sem væru á erlendu bergi og getur tjáð sig á ensku og það væri spurningu það hvort að skjöl væri að hluta til á ensku. Og það er grundvallaratriði að íslenskt fjármálaeftirlit og fjármálakerfi tengist norræna bankakerfinu, norrænu fjármálakerfi. Þetta auka samkeppni og það ætti að vera skýrt markmið íslenska stjórnvalda að tengjast íslenska bankamarkað erlendu bankamarkaði. Og þá er það norræni sem er besti heimi og hann er eiginlega undirstaða velmegunar í þessum ríkjum. En ég tel að þessi hluti, ég myndi leggja til að þessi hluti, og ég ætla ekki að tjá mig hina hlutana, varðandi fjármálaeftirlitsnefndina og fjármálaeftirlitshlutana verið tekin til gagngerrar endurskoðunar og verið skoðað þá með því hvað var gott í fjármálaeftirlitinu, gömlu stofnuninni, og hvernig er þetta að auka sjálfstæði starfsmanna og deildarstjóra og forstjóra, þá var seðlabankastjórans, gagnvart ytri öflum. Og ég tel að menningi sem ég fór úr í fjármálaeftirlitinu fyrir hrun, fór 2007 yfir til efnahagsbrotadeildar,
að það var alveg ótrúlegu munur satt að segja. Það vissu allir hvað málin gengu út á hjá efnahagsbrotadeild. Þetta voru sakamál í rannsókn, stundum fóru fyrir dómstóla eða líklegt til sakfellis eða ekki og allir mótaðilar og allt vissu út á hvað þetta gekk allt saman. En það var bara ekki þannig í fjármálaeftirlitinu. Ég get tekið dæmi, maður þurfti að setja morgunfundu það að það átti að hafa íþyngjandi ákvörðun hjá fjármálaeftirlitinu, þá var efast gildi ákvörðunar, hvort hann hefði heimild og það var verið að fara fram á lagabreytingar, hvort að þetta væri rétt að gera þetta svona og jafnvel að þetta ætti að ekki að stjórnvöldin, að fjármálaeftirlitið hefði ekki heimild til að gera þetta og að það þurfti að hafa öflugur eftirlit með valdheimildum stofnunarinnar. En ég legg til og ég tel mjög mikilvægt að þessi hluti verði skoðaðar mjög náið og það alveg gríðarlega mikilvægt að það færist hæft fólk. Við getum haft hvaða kerfi sem ef það meðvirkni innan stofnunarinnar með þeim stofnunum sem þeir að hafa innan fjármálaeftirlitshlutans með þeim bönkum sem að hafa eftirlit með, þá alveg gott að sleppa þessu nánast. Og ég get tekið dæmi, þetta ekki flókin oft úrlausnarefni. Ég get tekið bara Icesave. Og það var ekki beint fjármálaeftirlit sem átti það. Það segir í 4. málsgrein 36. gr. laga um fjármálafyrirtæki að það sé heimilt að stofna útibú utan Íslands. IMF á sínum tíma, Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn, fór fram að sett bannákvæði út af smæðar íslenska kerfisins. Og það var hægt að banna það út frá því, út af fjármálastöðugleika og stjórnunar í bönkunum. Það hefði verið leikandi hægt að banna stofnun útibúi í London á sínum tíma. Það var gert, þessi útibú voru stofnuð í október 2006 og það var í kjölfar skýrslana sem komu kallað litla krísan, sem var skýrsla frá Fitch Ratings, Danske Bank, skýrsla þetta Geysi-crisis, að þá frosnuðu allir erlendi fjármálamarkaði fyrir Íslandi. Lausnin á þessari litlu krísu var Icesave. Það var farið út í heim og stofnaðir internetbankar. Íslenska ríkið hefði átt að stoppa það. En það var ár, eins og við kallaði í einni bók, The Year of No Return. Eftir 2006 að þetta var leyft, þá var alveg augljós mál og bara tímaspursmál hvenær þetta myndi allt hrynja. Og það mál sýnir ákveðin veikleika í kerfinu. Ég ekki að segja að það hefði fjármálaeftirlitið hefði getað stoppað en það fór líka upp til ráðherra. Það hefði leikandi að stoppa og það hefði verið stoppað þannig að þetta hefði getað orðið opinbert og þeim hefði gert skylt á haustið að taka til í sínum málum. En það var ekki gert því fór sem fór og ég lít á, það mín persónulega skoðun. Ég veit að það getur vel verið að það verið skrifað bækur um það að þetta verið erlendum aðilum að kenna þetta hrun, en ég lít á það að efnahagshrunið í október 2008 var stjórnkerfisbrestur á stórum hluta. Bæði vegna þess að margt sem spilaði henni, bæði stjórnkerfið sjálft, algjör útilokun á gagnrýnum skoðunum. Ég man svo vel þegar Geysi-crisis skýrslan kom eftir Lars Christiansen frá Danske Bank og félaga hans, og eina sem þeir sögðu, skýrslan kom út 21. apríl 2006 og skýrslan segir eina vandamál okkar að tímasetja hrunið. Ég skora bara allavega að googla það, stendur, þetta allt á netinu. Og það var eina vandamáli hjá þeim. En svo voru menn að koma enga og segja það að hrunið, segja að það væri að fara að koma hrun og þeim var bent á að fara endurmenntun annars slíkt. Það er mjög mikilvægt og líka innan þessara stofnunar, og ég reyndi það fyrir í dag, að vera opin fyrir gagnrýni. Það það sem skiptir máli. Það er búið við alla vísindakennarar byggja á hrekjanleika og allar ákvarðanir þurfa að byggja á hrekjanleika. Það verður hægt að hrekja þær. Það verður að standast þessa hrakningu, eða devil's advocate. Það var það sem við notuðum í efnahagsbrotadeild, að það er betra að láta slátra sér heima eða fara illa með sér heima en í dómsalnum, í sakamálum í efnahagsbrotum. Og það er þannig sem að svona stofnunar eiga að vinna, vera að treysta, vera opið fyrir allir gagnrýni, geta svara og testa sínar ákvarðanir gagnvart mikilli gagnrýni. Og það er sama sem Alþingi á að gera. Þetta kallar á mjög opið viðhorf gagnvart skoðunum annarra og öllum skoðunum sem koma utan. Og það er alveg klárt mál að fjármálakerfi Íslands þarf að opna gluggann fyrir álitum erlendis frá og skoðunum erlendis frá og ekki síst fjármálaeftirlitshlutinn. En ég myndi gjarnan vilja tala lengur um þetta, en ég tel að þessi hluti þurfi mjög nákvæmar skoðunar. Reynsla mín bara sem borgari í samfélaginu, þá held ég að peningastefnunefnd sé að mörgu leyti mjög
mjög þarft stofnun og hefur staðið sig vel. Það er fróðlegt að lesa skýrslu þaðan og en fjármálaleika stöðugleikanefnd síður. Það er mjög gott að sé opin umræða í samfélaginu allar þessar nefndir og ég held að fjármálaeftirlitsnefndin og sá hluti sem hérna undir að það þyrfti að skoða það mjög vel og jafnvel að leita álita frá erlendum sérfræðingum. Takk fyrir. Nú er einni umræðu skýrslu starf Seðlabanka Íslands eftir gildistöku laga nr. 92/2019 lokið. Forseta hefur borist bréf afturköllun máls. Andrés Ingi Jónsson kallar aftur fyrirspurn á þingskjali 135, mál 133, olíuleit í efnahagslögsögu Íslands. Tekið fyrir 5. dagskrármálið, skattar og gjöld, leiðrétting, frumvarp 211, mál nr. 211, þingskjal 304, önnur umræða. Enginn hefur hvatt sér hljóðs. Til máls tekur háttvirtur 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti, ég vil taka hér til máls í annarri umræðu þetta mál til að koma að kannski 2-3 örstuttum athugasemdum. Er að ræða mál frá meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar en það er form á frumvörpum sem við höfum oft rætt í þessum sal að þurfa að umgangast varlega þar sem slík mál þau sæta ekki jafn mikilli rýni og ráðherrafrumvörp sem fá hér fullar 3 umræður, tíma í nefnd á milli umræðna og umsagnarfrest. Það var mælt fyrir þessu máli í gær og það gekk beint til annarrar umræðu án viðkomu í nefnd og hefur ekki verið sent til umsagnar eins og venja er með nefndarfrumvörp. Þess vegna til eðlilegt að við einskorðum þetta form við leiðréttingar, við svona óumdeilda villuprófun á lögum eins og við sjáum til dæmis vera gert í 3. og 4. grein þessa frumvarps. Þar kom í ljós að lög sem samþykkt voru hér 17. janúar þurfti að laga. Eins og stendur í greinargerð þá láðist að aðlaga orðalag að breytingu sem var gerð annars staðar í frumvarpinu og fórst fyrir að leggja til sömu breytingu á 2. grein frumvarpsins. Þannig að eftir stóðu textabútar sem ekki voru í samræmi við breytingar sem hefur verið gerðar annars staðar á þessu frumvarpi og það er alveg eðlilegt að nefnd taki að sér að hleypa slíkum breytingum í gegn með hraði. Hins vegar vekur þetta vissa eftirtekt vegna þess að frumvarpið sem að þessar 2 villur urðu á var afgreitt með mjög miklum hraði hér 17. janúar síðastliðinn. Og þá var gagnrýnt að ekki hefði verið brugðist fyrr við með því að annaðhvort leggja fram í desember þegar fyrst var farið að ræða nauðsyn þess að fresta staðgreiðslu opinberra gjalda eða að boða þingfund einfaldlega aðeins fyrr, kannski viku fyrr, þegar þingmenn mættu almennt hér til nefndastarfa. Þannig að þær villur sem hér er verið að leiðrétta hefði mögulega verið hægt að koma í veg fyrir með því einfaldlega að gefa þinginu meiri tíma til að vinna málið upphaflega. Síðan því tengt er nú áhugavert að skoða 1. grein þessa frumvarps þar sem að aftur er verið að laga dagsetningu sem að við afgreiðslu bandormsins í tengslum við fjárlög núna í desember var einfaldlega vitlaus dagsetning sett inn. 1. júlí var settur inn en átti að vera 1. janúar og þetta er mjög klár leiðrétting sem
grípa þar til. En dálítið kúnstur í ljósi þess að þegar þetta frumvarp sem greinar 3 og 4 snúast var til umræðu, þá beitti til dæmis fulltrúi Pírata í efnahags- og viðskiptanefnd sér fyrir því að þar yrði miðað við aðra dagsetningu en var að ræða varðandi frestun opinberra gjalda, að það yrði að fyrirtækjum yrði veitt í rauninni afturvirk heimild til þess að fresta gjöldum, að það væri miðað við 1. janúar þessa árs en ekki 17. janúar eins og var í frumvarpinu. Á þetta var ekki fallist í efnahags- og viðskiptanefnd þar sem að væri að ræða afturvirka lagasetningu sem þó er réttlætanlegt að samþykkja þegar er að ræða ívilnandi lagasetningu. Þess vegna mætti segja að það kveði við nýjan hljóm í efnahags- og viðskiptanefnd í þessari 1. grein frumvarpsins þar sem að afturvirkni lagasetningar virðist núna í lagi. En það sem að mig langar kannski aðalega að ræða er önnur greinin í þessu frumvarpi sem snýst ívilnanir til húsbíla vegna losunar þeirra á gróðurhúsalofttegundum. Og þá langar mig aðeins að fara yfir forsögu þess máls. Sú villa sem nefndin eða meirihluti nefndarinnar telur sig hér vera að leysa kom upp einmitt þegar Alþingi samþykkti hér undir lok síðasta árs lög nr. 133/2021 breytingu á ýmsum lögum skatta og gjöld, tekjubandorminn svokallaða. Og þá var breyting í 17. grein þess frumvarps sem virðist hafa falið í sér þau mistök sem önnur grein frumvarpsins sem við ræðum hér í dag, sem þeirri grein er ætlað að leiðrétta. En í 17. grein tekjubandormsins segir að 2. töluliður 1. málsgreinar 3. greinar laga vörugjald af ökutækjum, eldsneyti og fleira skuli breytast á þann veg að vörugjald fólksbifreiða og annarra vélknúinna ökutækja skuli einungis miðast við samræmdu prófunaraðferðina við ákvörðun vörugjalds en ekki eldri mælingaraðferðina evrópsku aksturslóttina. Og þetta eru 2 aðferðir sem við höfum rætt nokkrum sinnum hér í sal og ekki að ósekju þar sem að skiptir dálítið miklu máli að við skiptum úr eldri aðferðinni, evrópsku aksturslóttinni eða NEDC eins og hún er skammstöfuð upp á ensku. Evrópska aksturslóttan er mælingaraðferð sem að rekur sögu sinni aftur til 8. áratugar síðustu aldar og er svona mjög einföld eða gróf mæling á losun ökutækja á gróðurhúsalofttegundum sem stuðst hefur verið við í nokkra áratugi. En við byrjun þessara aldar þá var orðið ljóst að hún dygði ekki lengur til og þá var byrjað að vinna að því sem heitir samræmda prófunaraðferðin eða 2FLTP upp á ensku. Síðan gerðist það fyrir nokkrum árum að breytingin varð miklu brýnni, að það varð augljósara hversu brýnt var að skipta út aðferðum vegna þess að evrópska aksturslóttan gat allt of auðveldlega verið misnotuð til að sýna falskar mælingar. Þetta kom í ljós í svokölluðu Dieselgate-hneyksli þar sem að framleiðendur ökutækja, og þar var kannski hæst Volkswagen, framleiðendur ökutækja bara hreinlega fölsuðu niðurstöður í því skyni að koma bílunum sínum undir einhver ákveðin viðmiðunarmörk í vörugjaldalöggjöf landanna þar sem að ökutækin voru síðan seld. Með þessu gerist náttúrulega ýmislegt sem að snertir almannahagsmuni. Það er til dæmis farið á svig við mengunarbótaregluna sem að hefur í síauknum mæli verið innleidd
í gjaldtöku á ökutækjum þannig að gjaldtaka sem hefur verið mótuð þannig að hún styðji við orkuskipti með því að ívilna bílum eftir því sem þeir losi minni koltvísýring, hún endurspeglaði ekki lengur raunverulega losun bílana með fölsuðu tölurnar. Þeir líka skiluðu þá minna í ríkissjóð þeirra ríkja þar sem sala þessara ökutækja var mest og þau ríki oft voru búin að eyrnamerkja vörugjöld sem grænan tekjustofn sem að væri þá eyrnamerktur í tiltekin verkefni á sviði umhverfis- og loftslagsmála. Þannig að Dieselgate hafði bara bein áhrif á þróun eða slagkraft ríkja til að taka á loftslagsmálum af því afli sem þau vildu. Vegna þessa var spýtt í lófana og samræmda prófunaraðferðin tekin upp. Hún er betri að því leytinu að það er erfiðara að svindla á henni og líka því hún tekur tillit til fleiri þátta. Hún endurspeglar bara miklu betur þau umhverfisáhrif sem eru af akstri ökutækja. Síðan gerðist það hér á 149. löggjafarþingi að lagt var fram frumvarp sem varð að lögum nr. 117/2018 sem var ætlað að bregðast við breytingunum sem urðu á skráðri losun nýrra bíla þegar farið var frá eldri aðferðinni, evrópsku akstursflótunni, yfir í hina nýrri samræmdu prófunaraðferðina. Og það sem að ég er nú farin að velta fyrir mér er hvort við þurfum að grafa aðeins ofan eða hvort þar hafi hreinlega verið gerð mistök þar sem í greinargerð þess frumvarps kemur fram að því hafi ekki verið ætlað að auka álagningu vörugjalds og þar með tekjur ríkissjóðs af gjaldinu, sem er dálítið skrítið markmið þegar einhver þeirra ökutækja sem vörugjaldi leggst á voru mögulega í gamla kerfinu bara með falskar tölur og því eðlilegt þegar tölurnar endurspegla raunverulega losun að gjöld á ákveðnum ökutækjum myndi hækka. Þannig að ég velti fyrir mig hvort þarna hafi sloppið í gegnum nálarauga hjá þinginu breyting sem ekki gekk nógu langt og ekki endurspeglaði í rauninni þörfina sem var fyrir þessum breytingum á milli aðferða við mælingu á losun koltvísýrings. En að þeirri breytingu sem er í 2. grein þessa frumvarps sérstaklega. Þar er lagt til að bæta nýrri málsgrein við 18. bráðabirgðaákvæði laga um vörugjald af ökutækjum. En það ákvæði fjallar tímabundna lækkun á skráðri losun húsbíla. Þannig að við erum komin í mjög afmarkað svið ökutækjanna. Hafi losun einvörðungu verið skráð samkvæmt samræmdu prófunaraðferðinni. Þetta ákvæði var fyrst sett í lög með samþykkt laga nr. 33/2020. Þetta ákvæði var ekki í frumvarpi ráðherrans sjálfs, heldur var því bætt við að tillögu meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar. Í nefndarálitinu er viðbótin rökstudd þannig að hún hefur verið sett inn í kjölfar ábendingar Samtaka ferðaþjónustunnar sem taldi að það yrði óheppilegt að húsbílar sættu stórauknum álögum vörugjald samhliða upptöku nýs alþjóðlegs staðals mælingu á losun ökutækja. Það má alveg staldra við og spyrja aftur, ef losunin var bara miklu meiri en framleiðendur sögðu upphaflega, hefðu þá gjöldin ekki átt að hækka? En allavega meirihlutinn taldi nauðsynlegt að finna betri varanlega lausn. En svona tímabundið lagði hann til
þá reddingu sem birtist í bráðabirgðaákvæðinu að lækka skráða losun húsbíla um 40% á meðan slík lausn yrði fundin. Í þessu samhengi eitt sem að má kannski sérstaklega nefna og það er það að í þingmáli 450 á 150. löggjafarþingi, þar sem að efnahags- og viðskiptanefnd lagði til að bæta við þessu bráðabirgðaákvæði, þá er engin skrifleg umsögn frá Samtökum ferðaþjónustunnar og ekki að sjá að eitthvað sérstakt mat hafi verið lagt á áhrif þessara breytingartillögu á fjárhag ríkissjóðs, á breytingar í losun samfélagsins, á nokkurn hlut, annað en að þarna bara hafi Samtök ferðaþjónustunnar, hagsmunaaðili ökutækjaleigana sem væntanlega eru stærsti kaupandi húsbíla, bara bent nefndinni á sín á milli að þessu mætti breyta. Þetta, frú forseti, held ég að geti varla talist góð vinnubrögð. En sama virðist síðan upp á teningnum með nefndarfrumvarpi sem við höfum hér í höndunum í dag. Það er óljóst hvers vegna valið er að halda þessu ákvæði til streitu. Það rökstuðninginn skortir og þetta er ákvæði sem er þess eðlis að það hefði kannski verið betra að fá það fram frá ráðherra með þeim rökstuðningi og þeim faglega undirbúningi sem fylgir því að fara með máli gegnum ráðuneyti og til þess líka að breytingin færi í gegnum umsagnarferli hjá þingnefnd. Og til þess líka að hægt væri að spyrja ráðherrann, vegna þess að í greinargerð nefndarinnar stendur ákvæðið að því hafi verið ætlað að bregðast við millibilsástandi þar til komist yrði að varanlegri niðurstöðu álagningu vörugjalds á húsbíla. Ef ráðherra hefði lagt þetta mál fram, þá náttúrulega verið eðlilegt að spyrja hann. Nú eru 2 ár liðin. Hvenær er von á þessari varanlegu niðurstöðu? Hvað er langt í hana? Nei, þessi tímabundna bráðabirgðalausn er núna búin að vera í lögum í næstum 2 ár og ennþá bólar ekkert á þeirri varanlegu lausn sem þáverandi meirihluti efnahags- og viðskiptanefndar lofaði og sú staðreynd að hér sé stefnt að því að framlengja ákvæði heilt ár segir okkur eiginlega að það sé öllum líkindum lítið að frétta af einhverri varanlegri lausn. En í frumvarpi sem kemur frá nefnd og hlýtur þar af leiðandi ekki fulla vandaða þinglega meðferð eins og frumvarp sem ráðherrar leggja fram, þá er mjög bagalegt að vera að gera ekki bara leiðréttingar eins og er í 3., 4. og 1. grein þessa frumvarps, heldur líka einhverjar efnislegar breytingar eins og í 2. grein. Það sem fylgir ekki sögunni hvaðan frumkvæðið kemur að þessari breytingu. Það fylgir ekki sögunni hvaða varanlegu lausna fjármálaráðuneytið er að horfa til. Og í rauninni finnst mér ekki koma nógu skýrt fram nokkur rökstuðningur til þess að réttlæta það að við framlengjum það sem að gæti bara reynst vera einhver umhverfissóða afsláttur þegar nánar er að gáð. Þetta er að mér sýnist það sem ég vildi sagt hafa, frú forseti. Já, og lík þar máli mínu, bjöllulaust. Þá veitir andsvar hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis, Guðrún Hafsteinsdóttir.
Virðulegi forseti. Ég þakka hv. þingmanni Andrési Inga fyrir þessar vangaveltur og spurningar sem hann var að velta fyrir sér. Það er rétt sem að kom fram í máli hans að hér er aðallega leiðréttingar frumvarp að ræða. Ég taldi mig hafa komið því mjög skilmerkilega til skila í þinginu á mánudaginn í síðustu viku þegar að hér var til umræðu frumvarp frestun opinberra gjalda, að okkur þótti öllum kannski að bragurinn á því hefði mátt vera annar, að við hefðum viljað vinna þetta kannski í betra rými með betri tíma. Ég hugsa að hv. þingmaður muni það vel, jafnvel og ég, að hér þurfti að fresta þingfundi langt fram á kvöld. En verkefni þess dags var mikilvægt. Það var á gjalddaga opinberra gjalda, það var gjalddagi opinberra gjalda og það lá fyrir að við þyrftum að senda björgunarlínu hér út til fyrirtækja og rekstraraðila í ferðaþjónustu. Gagnvart, hann talar umhverfissóðaafslátt. Ég get nú alls ekki tekið undir það, hv. þingmaður. Eins og hann rakti hér mjög vel að það hafa verið í gangi tvær aðferðir eða staðlar til að reikna mengun. Húsbílar, þær hafa sjálfkrafa lent í hámarksvörugjaldaflokki og eins og hér kom fram að þá hefur þetta mál það á sér orðið 2 ára sögu og hér er lagt til að þetta verði framlengt ár. Ég vil minna á það að þetta var gert að beiðni bílaleiga sem eru með húsbílaleigur og nauðsynleg aðgerð fyrir ferðaþjónustuna. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Hæstv. forseti. Fyrst varðandi frumvarpið sem var klárað hér 17. janúar, þá vil ég alls ekki að hv. þingmaður skilji mig svo að ég sé að gagnrýna það að mistökin hafi á sér stað og skrifa það einhvern veginn á nefndina vegna þess að þingið var sett í þessa stöðu. Við fengum frumvarpið til okkar á sama degi og þurfti að klára frumvarpið vegna þess hver dagurinn var orðinn. Það sem ég er að gagnrýna er að þingið sé sett í þessa stöðu. Og þar er ekki við hv. þingmann að sakast, heldur ráðherrana sem hefðu getað komið með málið fyrr til þingsins. Og á því hefði verið betri bragur og þá hefðum við haft meiri tíma. Og þá gerast svona mistök síður. Við vitum það að það er mikill munur á því að vinna mál á einum degi langt fram á kvöld eða á, þó það ekki er bara 3 dagar eða hvað það er. Þá hefum við fengið tíma til að vanda okkur betur og yfirvega málin. Varðandi húsbílana, þetta er ákvæði sem á sér 2 ára sögu, en þetta er ákvæði sem aldrei hefur verið rýnt almennilega með til dæmis grænugleraugunum. Við erum með þessar 2 mælingaraðferðir vegna þess að ákveðnir framleiðendur voru umhverfissóðar, svindluðu á evrópsku aksturslotunni til þess að geta selt bílana sína ódýrar. Þannig svindluðu þeir á yfirvöldum sem urðu þar með af tekjum sem hefðu átt að falla á þessi tæki, svindluðu á umhverfinu og almenningi með því að fólk var að kaupa tæki sem losuðu meiri koltvísýring en fólk bjóst við og skekktu alla samkeppnisstöðu af því að fyrirtækin sem skráðu lægri losun en raunlosun var gátu þar með selt þau ódýrar heldur en heiðarlegu fyrirtækin sem voru ekki að svindla á evrópsku akstursflotinu. Mig langar kannski bara að spyrja hvort nefndin hafi skoðað það þannig að hv. þingmaður geti fullvissað okkur að þessi breyting bæði samræmist umhverfissjónarmiðum og sé líka ekki að festa í sessi einhverja skakka samkeppnisstöðu á milli ökutækja eftir því hvort framleiðendur þeirra svindluðu eða svindluðu ekki í kringum Dieselgate. Ég minni hv. þingmenn á að gæta tímamörkum.
Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis, Guðrún Hafsteinsdóttir. Virðulegi forseti. Ég held að ég og hv. þingmaður Andrés séum sammála það að það var hér mikil tímapressa þegar við vorum að vinna með frumvarp frestun opinberra gjalda. En það var mikið í húfi. Og þegar mikið er í húfi þá þarf maður stundum að grípa til óhefðbundinna aðferða og það er kannski það sem við getum tekið út úr þeirri meðferð að það er óvenjulegt kannski að afgreiða frumvarp hér á einum degi. Varðandi húsbíla þá var það svo að þessi undanþága hún hefði runnið út sjálfkrafa nú áramótin og það hefði orðið þess valdandi að ekki hefði verið hægt að endurnýja þá húsbílaflota hér hjá mörgum bílaleigum vegna kostnaðar. Ég vil líka minna á það, því að þingmaðurinn kallar eftir rýni, ef að það hefði orðið niðurstaðan hefði ríkissjóður þá hugsanlega orðið af tekjum af innflutningi þessara bíla. Ég get því miður ekki svarað fyrir gjörðir bílaframleiðenda sem að svindluðu á mengunarbúnaði bifreiða sem að þeir seldu. En við erum eins og kom fram í máli mínu í síðustu viku, þá erum við í orkuskiptum. Þessi ríkisstjórn ætlar að standa sig vel hvað það varðar og ég vil minna á það til dæmis að í meðferð nefndarinnar og í frumvarpi sem kom frá ráðherra að þá var til dæmis felldur niður lækkuð verulega ívilnun til tengiltvinnbíla og það var einmitt kannski hugsun til þess að ýta enn frekar undir að landsmenn fari í hrein orkuskipti og þá er ég að tala rafmagnsbíla. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti, jú, við getum verið sammála að frumvarp frestun á greiðslu opinberra gjalda hafi verið unnið undir mikilli tímapressu og það hefur verið nauðsynlegt að klára það, en tímapressan var óþörf vegna þess að ráðherrann hefði getað komið með málið fyrr og ég kannski ég bara hvet hv. þingmann til að pressa á ráðherrana sína að koma fyrr með mál. Það snýst nú eiginlega bara það. Snýst það að við sýnum hvort öðru þá virðingu að vera ekki að búa til aðstæður þar sem við getum ekki unnið málin jafn vel og við viljum, hvort sem við sitjum upp í stjórnarráði eða niðri í þingflokksherbergjum. Hv. þingmaður getur auðvitað ekki svarið fyrir gjörðir bílaframleiðanda eins og hún segir sjálf, sem betur fer. Kannski engin ástæða til að bera neitt blak af þeim sem urðu uppvísir að svindli í Dieselgate og þurftu að borga fyrir það alveg, kann ekki umreiknað úr evrum. Það eru einhverjar grilljónir í sektir fyrir svindl. En með því einmitt að þessi liður hefur aldrei farið í gegnum það að vera unnin upp í ráðuneyti, lagður fram að ráðherra, rýndur af fleirum en bara þeim sem að standa í innflutningi á bílum og fengi þannig þá þinglegu meðferð, þá er rosalega erfitt að segja að við séum ekki óvart að hleypa einhverjum skussum með inn í þetta ákvæði. Og einmitt að því að þetta snýst að endurnýja þennan flota ökutækja, þá skiptir akkurat svo miklu máli að við séum að gera það á besta mögulega máta, þannig að flotinn sem verður væntanlega á götunum þá í 10-20 ár losi sem minnst af gróðurhúsalofttegundum og til þess dugar gamli staðallinn einfaldlega ekki. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið er fyrir 6. dagskrármálið,
fjárstuðningur til minni rekstraraðila vegna heimsfaraldurs kórónuveiru, framhald lokunarstyrkja, stjórnarfrumvarp, 253. mál, þingskjal 357, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, hér mæli ég fyrir frumvarpi til laga breytingu á lögum fjárstuðning til minni rekstraraðila vegna heimsfaraldurs kórónuveiru, nr. 38/2020. Á grundvelli þeirra laga hafa rekstraraðilar getað sótt lokunarstyrk til Skattsins hafi þeir tímabundið þurft að loka eða stöðva sína starfsemi vegna ákvarðana heilbrigðisráðherra takmarkanir á samkomum. Ákvæði 2. kafla laganna sem fjallar lokunarstyrki eru enn í gildi en lögbundinn frestur til að sækja styrkina rann út 30. september 2021. Með hliðsjón af því að gripið hefur verið til þess að nýju að skylda ákveðna rekstraraðila til að loka eða stöðva sína starfsemi vegna kórónuveirufaraldursins í þessu frumvarpi lagt til að gildistími lokunarstyrkjaúrræðisins verði framlengdur til 30. júní á þessu ári. Einnig lagt til að gerðar verði nokkrar minni háttar breytingar á lögunum sem skýrast af ólíkum þáttum en allar stafa af því að nú lengra liðið á faraldurinn en síðast þegar lögunum var breytt. Í öllum meginatriðum lagt til að verði að ræða sambærilegt lokunarstyrkjaúrræði og verið hefur í gildi fyrri lokunartímabil í faraldrinum. Lagt til að hámarksfjárhæð lokunarstyrkja verði hækkuð úr 260 milljónum króna í 330 milljónir. Þessi hækkun á rætur rekja til tímabundins ramma Evrópusambandsins ríkisaðstoð til stuðnings hagkerfinu vegna heimsfaraldursins. Upphaflega gilti tímabundni ramminn til 31. desember 2020 en hann hefur verið framlengdur og gildir nú út júní 2022. Hámark styrkfjárhæðanna gildir ekki bara fyrir einstaka tegundir styrkja eða einstaka rekstraraðila heldur ber eins og áður að leggja saman lokunarstyrki frá miðjum september 2020, tekjufallsstyrki, viðspyrnustyrki og ferðagjafir. Þá lagt til að styrkir til rekstraraðila veitingastaða sem hafa sett takmörkunum á opnunartíma vegna faraldursins sem til stendur að leiða í lög á yfirstandandi þingi, samanber frumvarp á þingskjali 332, mál 232, falli einnig þar undir. Öll framangreind úrræði falli sama flokk ríkisaðstoðarrammans og því undir sama viðmið hámarksfjárhæð. Þá gildir einnig sama hámark fyrir tengda aðila í rekstri, það þeir deila einnig hámarksfjárhæð óháð því hve marga tengda aðila að ræða. Loks eru lagðar til 2 breytingar á skilyrðum lokunarstyrkja. Lagt til að skilyrðið að bú rekstraraðila megi ekki hafa verið tekið til gjaldþrotaskipta eða slita verði rýmkað á þann veg að þar undir falli ekki slit ef þau eru liður í samruna, skiptingu eða breytingu á rekstrarformi rekstraraðilans sem fyrirhugað að haldi áfram í rekstri þess lögaðila sem við tekur. Þá lagt til að viðmiðunar tímamark skilvísi og opinberum gjöldum, sköttum og skattsektum verði fært fram og verði 1. ágúst 2021 í stað loka árs 2019 vegna lokunartímabila frá 15. janúar 2022. Úrræðið flokkast sem tilkynningarskyld ríkisaðstoð samkvæmt EES-samningnum og hefur Eftirlitsstofnun EFTA verið tilkynnt þetta mál. Gert ráð fyrir áhrif yfirstandandi lokunartímabils á ríkissjóð sem varir til og með 2. febrúar 2022 verði ekki meiri en 100 milljón krónur. Afkoma ríkissjóðs mun versna sem því nemur en ekki gert ráð fyrir lokunarstyrkjum í fjárlögum fyrir árið 2022. Aftur á móti var fjárheimild ársins 2021 til lokunarstyrkja ekki nýtt til fulls og kæmi til álita að heimila flutning óráðstafaðra fjárveitinga frá síðasta ári til að mæta þessum vænta kostnaði vegna lokunarstyrkja á árinu 2022. Ekki liggja fyrir upplýsingar heildaráhrif þess á ríkissjóð að framlengja lokunarstyrki. Það erfitt að meta slíkt en lagt til að gildistími á framlengingu úrræðisins verði fram á mitt ár 2022. Heildaráhrif á ríkissjóð á úrræðinu fram að þeim tíma ráðast af því hvort meira verði lokanir og hve mikið fyrirtæki koma til með að nýta sér úrræðið sem valfrjálst og eðli máls samkvæmt þarf að sækja sérstaklega. Virðulegi forseti, ég legg til að frumvarpinu verði vísað til efnahags- og viðskiptanefndar og til 2. umræðu að lokinni þessari umræðu. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Virðulegi forseti, það er brýnt að framlengja gildistíma lokunarstyrkjanna. Við í Samfylkingunni styðjum þetta frumvarp en það nær bara til mjög afmarkaðs hluta
atvinnulífsins og eftir standa fjölmörg fyrirtæki sem berjast í bökkum, bæði vegna veirunnar sjálfrar og vegna þeirra hörðu sóttvarnatakmarkana sem hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra telur að eigi sér ekki lengur lagastoð. Já, hæstv. ráðherra sagði það hérna í Kastljósinu að hinar lagalegu forsendur fyrir aðgerðunum, fyrir sóttvarnaaðgerðum væru brostnar. Og það felur auðvitað í sér að þá er verið að brjóta gegn mannréttindum, brjóta gegn rétti fólks til að koma saman, brjóta gegn atvinnufrelsi, athafnafrelsi, stjórnarskrárvörðum réttindum. Nú er auðvitað heilbrigðisráðherra sem fer með málefni smitsjúkdóma og sóttvarna, en hæstv. fjármálaráðherra hefur það í hendi sér að bæta fólki upp þennan skaða sem hann telur að það sé að verða fyrir með, að hans sögn, ólögmætum takmörkunum. Þess vegna spyr ég, hvers vegna er ekki til dæmis frumvarpið almenna viðspyrnustyrki komið inn í þingið? Hvenær koma hérna frumvörp til dæmis menningargeirann? Og ætlar ráðherra að sjá til þess að það verði komið strax en ekki einhvern tímann eftir margar vikur til móts við þessi fyrirtæki sem verða fyrir höggi vegna sóttvarna sem hann telur í raun ólöglegar? Þá svarar andsvari hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Forseti, svona aðeins til þess að koma inn í lögmæti aðgerðanna og þessar útlistingar á mínum skoðunum á því máli, að þá er það þannig að fyrir síðustu herðingu samkomutakmarkana voru færð mjög skýr rök og það var vísað í spálíkan og það var talað ákveðið markmið sem að þyrfti að nást til þess að ástandið yrði viðráðanlegt. Og ég hef sagt að í millitíðinni frá því að sú ákvörðun var tekin hafi komið í ljós að við erum að fást hérna við miklu vægara afbrigði veirunnar og það hafi sýnt sig að þrátt fyrir miklu hærri tölur í smitum að þá gangi spálíkanið ekki eftir. Og þetta tel ég vera brostnar forsendur fyrir síðustu ákvörðun herðingu á sóttvarnaráðstöfunum. Í millitíðinni hefur síðan heilbrigðisráðherra ákveðið að grípa til breytinga á sóttkvíarreglunum og þegar við reynum að úttala okkur lögmæti aðgerðanna þá held ég að við séum að fást við dálítið vandasamt verk eins og ágætlega lýst í álitsgerð Páls Hreinssonar frá því í september eða frá því haustið, ég man ekki hvort það var í september eða annan mánuð, það var haustið 2020 sem hann skilaði sinni álitsgerð og fjallaði einmitt það að dómstólar myndu nú líklega áskilja stjórnvöldum nokkuð rúmt svigrúm til þess að leggja mat á þessa hluti. En það er í mínum huga ekkert tilefni til þess að fara í ágreiningu það hvort að forsendurnar eru til staðar eða ekki, vegna þess að þetta liggur svo skýrt fyrir, annars vegar í minnisblaði sóttvarnalæknis og hins vegar í rauntölunum, því sem að menn höfðu áhyggjur af að myndi raungerast og síðan því sem að raunverulega gerðist. Þannig að það er í mínum huga ekkert efni fyrir ágreining hérna. En viðspyrnustyrkina almennu þá verð ég með það mál í ríkisstjórn í fyrramálið. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Virðulegi forseti, ég geri sjálfu sér ekki athugasemd við neitt af því sem hefur komið hér fram í máli hæstv. fjármálaráðherra. Það er nú þannig að við hljótum að líta það mjög alvarlegum augum og taka það mjög alvarlega. Ef það hefur gerst hérna að það hafa verið í gildi sóttvarnatakmarkanir sem við teljum hafa í rauninni ekki átt sér skýra lagastoð eða að skilyrði laganna hafi í rauninni brostið þar. Og þá hljótum við að kannski skoða það ekki bara að aflétta þeim takmörkunum heldur líka að velta fyrir okkur einmitt afleiðingunum sem þeir hafa haft fyrir til dæmis rekstraraðila. Mér var svolítið brugðið á fundi efnahags- og viðskiptanefndar í morgun þegar það kom mjög skýrt fram að í raun gætu rekstraraðilar í veitingarekstri ekki vænst þess að fá neitt beinan
fjárstuðning núna mánaðamótin eða svona á allra næstu vikum. Það auðvitað gefur okkur kannski til kynna að í rauninni hafa bara þessi þingmál verið að koma fram allt of seint. Og skatturinn hefur ekki haft burði til þess að afgreiða umsóknir og greiða út styrkina núna þegar þörfin mest. Önnur fyrirtæki sem verða fyrir höggi vegna sóttvarna, þau eru bara í enn verri málum. Ég fagna því auðvitað að viðspyrnustyrkjafrumvarpið fari fyrir ríkisstjórn á morgun og ég vona að við getum þá tekið það til umfjöllunar hér í þinginu bara sem allra fyrst. En við hljótum auðvitað að gera þá kröfu að ráðherra sem með miklar yfirlýsingar um að það sé í rauninni verið að brjóta lög með sóttvarnatakmörkunum og þar af leiðandi brjóta á mannréttindum fólks, geri þá allt sem í hans valdi stendur til þess að bregðast við því ástandi á efnahagshliðinni, dempa höggið og beita til þess tækjum og tólum ráðuneytisins. Þá svarar andsvaraður sinni hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég vil vekja athygli á því að við höfum nú þegar frestað gjalddögum opinberra gjalda fyrir þessa rekstraraðila þannig að þeir geti frestað 2 gjalddögum fram á síðari hluta ársins af fyrri hluta þessa árs og það hefur þegar tekið gildi og hefur eflaust hleypt súrefni til margra þessara aðila. Og svo verð ég sömuleiðis að vekja athygli á því að síðustu herðingar samkvæmt tilmælum sóttvarnalæknis áttu sér stað miðjan þennan mánuð. Ég verð bara að segja alveg eins og að ég held við höfum brugðist við nokkurn veginn hratt og við mögulega gátum. Við höfðum þegar þing kom saman undirbúið þingmál sem varðaði veitingageirann og við höfum rætt það frá því fyrir áramót að það væri eðlilegt að koma til móts við þá sem hefðu sætt miklum takmörkunum á opnunartíma og við lækkuðum þröskuldinn fyrir inngöngu inn í það úrræði fyrir veitingageirann sérstaklega, en að það myndi koma til lokana eins og nú hefur gerst var ekki gott að sjá fyrir, en leið og það lá fyrir þá var augljóst að við myndum koma með máli sem hér og nú á dagskrá, það að segja að veita stuðning til þeirra sem gert að loka sinni starfsemi. Og ég tek undir með þingmanninum að það skiptir máli að koma úrræðinu í virkni sem allra fyrst og sama gildir með almennu viðspyrnustyrkina. Við höfum verið að rýna í veltutölurnar og sjáum að það slaki í kortaveltu innanlands og erlend kortavelta á Íslandi sömuleiðis að skreppa saman umfram það sem vænst var á fyrstu vikum þessa árs, sem gefur tilefni til þess að opna aftur á almenna viðspyrnustyrkjaúrræðið í 4 mánuði eins og ég mun leggja til í frumvarpinu sem kemur hingað inn í þingið vonandi sem allra fyrst. Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Guðbrandur Einarsson. Virðulegur forseti, ég ásamt hv. þingmanni sem talaði hér áðan, Jóhann Páll, við sitjum saman ásamt mörgum öðrum í efnahags- og viðskiptanefnd og við höfum verið með einhverjum hætti að afgreiða hlutina bara á einhverjum handalöpum og bara í einhverju færibanda afgreiðslu núna undanförnu. Mig langar að minna á að fjárlagagerðinni fyrir áramót þá var á það bent að það væri sérstakt að kasta öllum viðspyrnustyrkjum út þar sem við værum að glíma við verulegt atvinnuleysi á mörgum svæðum og við værum heldur ekki búin að ná utan veiruna, enda kom það á daginn bara strax miðjan desember að stór hópur fólks hrundi niður í nýju afbrigði. Við höfum meðal annars verið að afgreiða frestun á gjalddögum og við erum núna með til meðferðar inn í nefndinni frumvarp til stuðnings veitingageiranum og í samtali við
veitingamenn sem eru margir hverjir komnir á heljarþröm, þá kom í ljós að þeir áttu ekki bara fyrir næstu mánaðamótum, sem eru núna bara að renna upp á mánudaginn. En á sama tíma fengum við upplýsingar frá starfsmönnum Skattsins að tækja að minnsta kosti 3 vikur fyrir þau að ganga þannig frá tæknimálunum að hægt væri að sækja og síðan tækja auðvitað bara úrvinnsla umsókna einhverjar vikur til viðbótar. Það er búið að koma í ljós í umræðunni núna marga undanfarna daga að þetta sem að núna liggur á borðinu dugar engan veginn til að ná utan alla þá hópa sem að eiga bara við veruleg vandamál að etja þessa dagana. Það eru fleiri en veitingamenn og viðspyrnustyrkir, lokunarstyrkir sem verður að ræða hér. Þeir ná bara ekkert alveg utan þetta allt saman. Það er ekkert allir sem hafa þurft að loka, bara aðsóknin hvarf vegna þess að fólk er hrætt við veiruna. Ég eins og aðrir fögnuði að viðspyrnustyrkirnir séu að koma tilbaka, en maður myndi gjarnan vilja fara að sjá til hverra þeir eiga að ná, vegna þess að við erum með hópa sem eiga bara erfitt uppdráttar og falla illa undir þau úrræði sem verið er að búa til. Mixermaðurinn sem er bara einyrki og fær bara djobb þegar hljóðfæraleigan hefur djobb, hann fær ekkert lokunarstyrk, hann fær bara ekkert djobb. Mér langar líka að benda á íþróttahreyfinguna. Við vorum síðast bara í bæjarráði Reykjanesbæjar í morgun að fjalla erindi frá íþróttafélögunum sem eru mörg hver komin við vegg, sérstaklega þær deildir sem eru að reka sína starfsemi á veturna og þeirra starfsemi byggist bara að verulegu leyti á því að það séu til staðar áhorfendur og sölu miða á leiki. Við sjáum í sjónvarpsútsendingum frá beinum útsendingum af til dæmis körfuboltaleikjum að áhorfendur hafa bara horfið. Þannig að þessar íþróttagreinar eru bara í verulegum vandamálum og það var komið þeim til bjargar og það þyrfti að skoða möguleikann á því að styðja til dæmis við íþróttahreyfinguna sem hefur svo sannarlega sannað gildi sitt í lýðheilsu og uppeldismálum hér á landi. Þannig að það skiptir máli hvaða hópa er verið að reyna að ná utanum og það skiptir máli að reyna að sjá til þess að allir þeir sem eiga sárt að binda eftir þennan faraldur, að þeim verði hjálpað með einhverjum hætti. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Jakob Frímann Magnússon. Já, frú forseti, ég er sammála margt því sem hér kom fram í ræðu hv. þingmanns rétti þessu og ég myndi vilja, ef ég stæði í sporum fjármálaráðherra, þá myndi ég velja minn besta mann, hvort sem það væri Hersir eða einhver annar, einhvern verkefnastjóra þess að láta þann góða vilja sem hér birtist í þessu máli, að styðja við þá innviði sem við búum að í því víða samhengi, veitinga, gistiþjónustu, viðburðahaldi, menningarstarfsemi og öðru. Það blasir við mjög erfið staða og það er eins og á var bent áðan, það tekur dálítinn tíma, þetta er dálítill flækjufótur að komast í það að geta rönd við reist. Og staðan sem viðurkennd var af stjórnvöldum hér fyrir meira en ári síðan,
að þetta væri force majeure, þetta væri óviðráðanlegt ástand, rétt eins og jarðskjálfta, eldgos eða mannskaða væri að ræða, þá var til sú stefna sem að hér verið að framfylgja. En það reyndist mörgum kollegum mínum erfitt að komast inn í þá röð og fá þær úrbætur sem að henta mættu best. Alveg eins og blasir við núna, og nefnt var dæmi mixermannin eða hljóð eða ljósa leigun eða hvað það er. Þetta eru fyrirtæki sem eru að fótum fram komin og einstaklingar, margir einyrkjar, eru í þeirri stöðu núna, kannski mun verri stöðu en þeir voru fyrir ári síðan. Því að það óraði þetta engan fyrir því að þetta yrði svona langvarandi og þrálátt. Þess vegna vil ég skora á hæstv. Fjármálaráðherra að setja þetta mál í einhvers konar forgangsvinnu, einhvers konar verkefnastjórn sem að tekur utan þá sem eru núna komandi mánaðamót að lenda hugsanlega í óafturkræfum þrotum vegna þess að það eru mun alvarlegri aðstæður heldur en að líkindum menn gera sér almennt grein fyrir. Og rétt eins og menn geta beðið álit skattsins á því hvort að tiltekin viðskipti falla í þennan flokk eða hinn, þá hlýtur að vera hægt að búa til einhvers konar kerfi þar sem þú getur fengið einhvers konar staðfesting á því að þú sért sólitum umsækjandi þau bjargræði sem til boða standa og þess vegna held ég að það væri hægt að bjarga mörgum, bæði einyrkjum, einstaklingum og fyrirtækjum frá því að lenda á svörtum listum og rauðum sem að myndu gera þeirra framtíð mun flóknari og erfiðari en ella þyrfti að vera. En ég fagnaði auðvitað því sem að hér verið að reyna að gera fyrir fólk en bið bara hrað afgreiðslu á einhverju sem að myndi geta veitt það viðnám sem þarf til og veitt þá viðreisn sem að hér þörf, horfandi á viðreisnar þingmanninn á leiðinni í stólinn. Þá tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Sigmar Guðmundsson. Frú forseti, ég vil byrja á því að segja að ég tek undir orð hv. þingmanns sem talaði hér á undan mér, Jakobs Frímanns Magnússonar. Við þurfum meiri viðreisn. Við þurfum talsvert meira af viðreisn á öllum sviðum samfélagsins. En ég fagnaði hins vegar að það sé að koma fram mál, þótt að megi alveg færi rök fyrir því að það sé svolítið seint til komið, sem ætlað að grípa aðeins utan þá aðila, fyrirtækjaeigendur og aðra sem eiga sárt að binda, ekki síst vegna þeirra ráðstafana hörðu sem gripið var til núna fyrir skemmstu. Og mér langaði aðeins að nota tækifærið í þessari umræðu hér að nefna, því að mér finnst yfirlýsing hæstv. Fjármálaráðherra fyrr í vikunni, í upphafi viku, það að forsendur fyrir þessum hörðu takmörkunum séu í raun brostnar, ekki að bresta, það ekki að fara að gerast, heldur það orðið. Forsendubresturinn orðinn. Lögmæti þessara hörðu takmarkana ekki lengur til staðar. Mér finnst þetta setja öll þessi mál, öll þessi viðspyrnumál, ef við getum kallað það, í svolítið annað samhengi og ég kannski sakna pínulítið umræðu það hvort að við séum í þeirri stöðu að ríkissjóður sé í raun og veru að ríkið sé að setja á takmarkanir sem eigi sér ekki síðan einhverja lagastoð, en síðan erum við með efnahagslegar ráðstafanir vegna skaða sem verður til í einhvers konar ólögmæti. Og ég myndi alveg vilja fá að sjá einhvers konar greiningu á því, því að ég trúi því nú að þessu hafi verið velt upp í ráðuneytinu og menn skoða það, hvers konar upphæðir gæti verið að tala í því samhengi. Og ég alveg sammála hæstv. Fjármálaráðherra í því sem hann nefndi hérna áðan að auðvitað það þannig að þegar við erum að tala lögmæti þessa aðgerða þá erum við að tala matskennda hluti og menn hafa alls konar skoðanir á því og allt þetta og það hefur líka svo sem verið staðfest og ég held að við tökum auðvitað öll undir það að stjórnvöld verða að hafa svolítið rúmt svigrúm þegar verið að eiga við heimsfaraldur og það allt saman, en engu að síður þegar við erum með þá stöðu að gæslumaður opinbers fjár
fjárhirslna ríkisins, hæstv. Fjármálaráðherra er þeirrar skoðunar að lögmætið sé horfið, þá er auðvitað áleitin sú spurning hversu háar fjárhæðir það er í raun og veru sem við erum þá að borga út úr ríkissjóði í óþarfa af því að menn fóru of geyst, af því að menn gættu ekki nægjanlega vel að meðalhófi. Og svo auðvitað snýst þetta líka það að aðgerðirnar verða, og þá er ég að hugsa þetta auðvitað heildstætt, að aðgerðirnar sem verið að grípa til vegna þessara ráðstafana, það er nú auðvitað komið reynsla á þær, rétt eins og sóttvarnaráðstafanirnar, að fyrirheitin þetta hefðu þá geta komið fyrr, svona mögulega til þess að setja þessa rekstraraðila sem hér er undir, og það er ekki bara veitingageirinn, það er auðvitað menningageirinn sem er að taka mikið högg og fleiri, gætu þó að minnsta kosti verið með fast land undir fótum og gert einhverjar áætlanir kannski svona aðeins fram í tímann, því að við vitum það auðvitað sumir þeirra eru að reka fyrirtæki sín eftir allar þessar hremmingar í öllum faraldrinum, nánast frá degi til dags, eru að reyna að fleyta sér fram yfir hver mánaðamótin í hálfgerðri örvæntingu í þeirri vonum að landið fari að rísa, og það vonum við auðvitað öll, og það hefur auðvitað verið mjög áhugavert að fylgjast með umræðinni hér í þinginu í dag það. Það virðist vera orðin einhvers konar samhljómur nokkurn veginn að verða það að nú er orðið mjög brýnt að slaka aðeins á klónni og veita lögmætu súrefni, getum við sagt, til rekstraraðila, fyrirtækjaeigenda og starfsmanna, að þessir aðilar geti farið að haga rekstri sínum með eins eðlilegum hætti og mögulegt er. En það er þetta beina fjárhagstjón, það getur verið svolítið erfitt að meta það vegna þess að við vitum ekki hver mikill samdrátturinn er í veltu, bara vegna þess að fólk fer sér hægar, þrátt fyrir að það með alveg færa rök fyrir því að tilteknar samkomutakmarkanir hafi ekki bein áhrif á þá aðila í viðskiptalífi, rekstri, menningarlífi, íþróttalífi eða þar fram til götum. En að því ég sé að fjármálaráðherra hæstvirtur er komin hérna aftur í salinn, þá velti ég þessum punkti bara aftur upp, af því að ég hef verið hrifinn af því hvernig hann hefur talað í vikunni það að lögmæti þessara hörðustu sóttvarnaráðstafa, þær séu brostnar, og hvort að menn hafi eitthvað verið að skoða það í ráðuneytinu, hvort það gæti verið að við höfum ríkissjóður komið okkur í þá stöðu að vera í raun og veru í óþarfa að auka útgjöld ríkissjóðs vegna þessar efnahagslegu ráðstafana, vegna þess að samkomutakmarkanir, sóttvarnaráðstafanir, þær hafi ekki alveg fallið undir það sem við getum skilgreint sem einhvers konar meðalhóf. Veit ég að það er auðvitað erfitt að reikna þetta og allt saman, og árétta það líka sem ég sagði hérna áðan að menn eru auðvitað bara að tala sínar skoðanir og einhvers konar eigið stöðumat á því hvað telst, hvenær aðgerðir teljast vera lögmætar og hvenær ekki, og hvenær yfir þann þröskuld er farið. En það er engu að síður áhugavert og væri áhugavert að heyra það betur frá hæstv. Fjármálaráðherra hvort að ríkissjóður sé í raun og veru núna að fara að greiða út fjármuni vegna aðgerða sem að ekki er lagastoð fyrir, jafnvel í einhverja daga eða vikur, því að nú er verið að tala það að það verði mjög varfærin þessi afléttingaráætlun sem búið er að boða, og eins væri líka ágætt að heyra einhverjar vangaveltur það ef hæstv. Fjármálaráðherra myndi vilja verða við því, hvort að það geti verið að menn detti á þann stað, séu jafnvel dottnir á þann stað, að ríkið sé farið að baka sér einhvers konar bótaskyldu vegna þess að ekki er lengur gætt meðalhófs við þær ströngu takmarkanir sem að ríkja, því að rétt eins og fjármálaráðherrann hæstvirtur benti á sjálfur hér í ræðu sinni áðan, að þá eru allar tölur sem að beina okkur bara í eina ákveðna átt, og það er staðan á faraldrinum er miklu betri heldur en menn héldu að yrði. Þetta er orðið komin nokkurra vikna reynsla á það að þetta afbrigði er ekki að skila nema kannski 0,2–0,1% innlagna inn á spítalann. Enga síður erum við í þessum ströngu aðgerðum ennþá. Þannig að ég vildi svona kannski leggja þetta bara aðeins inn úr því að við erum að ræða þetta mál hér núna. Þá veitir andsvar hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég tel að þetta séu alveg gríðarlega mikilvægar spurningar sem við erum svona aðeins að velta á milli okkar, og verð satt best að segja að viðurkenna það, mér finnst sem að
við höfum á tímabili tapað sjónum af lagalegri hlið þessara mála. Og þá er ég að vísa til þess að sóttvarnarrökin voru yfirgnæfandi í allri umræðu og réðu einu og öllu það hvernig við tókum ákvarðanir frá einum tíma til annars. Fyrst ég er aðeins búinn að opna á þetta að segja það í beinu framhaldi að mér finnst það að heilt yfir tekið gríðarlega vel. En það breytir því ekki að við megum aldrei tapa sjónum af þeim takmörkunum sem að lög setja stjórnvöldum í þessu efni. Og það er ekki hægt að gera bara það sem að þykir vera þægilegast að gera, heldur þarf að vega á móti sóttvarnarrökunum ýmis réttindi sem meðal annars eru varin í stjórnarskránni og varða atvinnufrelsi og persónufrelsi og það er einungis þegar að fram hefur farið heildarmat á þeim hagsmunum sem eru undir sem að hægt er að komast að niðurstöðu sem stenst skoðun laganna. Og í því sambandi þá finnst mér mjög áhugavert að velta því fyrir mér hvenær nákvæmlega erum við raun og veru að tala um líf og heilsu sem að Páll Hreinsson skrifar töluvert í sinni álitsgerð á sínum tíma. Hvenær erum við alveg örugglega að tala að sóttvarnaráðstafanir séu til þess að verja líf og heilsu og hvenær erum við mögulega komin inn á það að vera að reyna að létta á álagi á Landspítalanum eða annars staðar í heilbrigðiskerfinu vegna þess mikla álag sem að þar hefur orðið vegna ástandsins í heild sinni. Eða er þetta mögulega einn og sami hluturinn? Þetta eru kannski of háflegar pælingar til þess að eiga erindi inn í akkúrat umræðu dagsins, en ég held að við séum ekki að bæta, þannig ég svari því, ég held að við séum ekki að bæta úr ríkissjóði eitthvað sem að augljóslega hefur verið ólögmætt hingað til. Þá svarar andsvari hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Sigmar Guðmundsson. Frú forseti, ég þakka hæstv. Fjármálaráðherra kærlega fyrir svarið og það er nefnilega ágætt að hugleiða þetta allt saman samhliða þessum efnahagsráðstafanum sem er verið að grípa til og sem að þingið er að grípa til með tilheyrandi útgjöldum auðvitað fyrir ríkissjóð. Og þetta er nefnilega algjörlega málið. Það er, svo ég segi það, ég hef verið mjög, og sérstaklega framan af faraldri, þá var ég mjög mikill talsmaður þess að aðgerðir þyrftu að vera svolítið markvissar í sóttvarnarmálum þegar að allt saman var miklu hættulegra, þegar ógnin var miklu meiri. En það eru auðvitað, svo ég árétti það líka, við erum á allt öðrum stað í dag og það er orðið tímabært að einmitt að taka svona mannréttindahlutann af þessu sterkar og meira inn í jöfnuna. Af því að nú erum við til dæmis að tala um aðgerðir til tiltekins hóps sem ofur einfaldlega bara búin að vera í þeirri stöðu að ekki geta sinnt fyrirtækjunum sínum sem skyldi. Þetta er oft fólk sem hefur lagt jafnvel aleiguna undir, stritað mikið fyrir því að byggja upp blómleg og góð fyrirtæki og fær allt inn í fangið eitthvað ástand sem að það ber ekki neina ábyrgð á, skilvíst gott, reglusamt fólk sem að rekið hefur sín fyrirtæki vel. Og okkur hættir stundum til að tala til dæmis þegar við erum að tala mjög afmarkaða hluta þessa, ef við erum að tala kannski bari eða veitingastaði, að þetta skiptir nú kannski ekki miklu máli því að við getum alveg sleppt í að demma eða eitthvað þess áttar eða koma saman á veitingastöðum, en það eru þetta bara atvinnufrelsi fólks undir. Og ég ætla að leyfa mér að fagna því bara mjög að menn eru farnir að taka þetta miklu meira inn í jöfnuna og við þurfum svo sannarlega að halda vöku okkar í því og þakka hæstv. Fjármálaráðherra fyrir svarið, en engu að síður, hún er ennþá áleitin þessi spurning, hvort það geti verið að þessar ráðstafanir sem gripið var til síðast séu að verða þess valdandi að við séum í algjörum óþarfa að bæta fólki tjón sem við hefðum ekki þurft að valda því. Þá veitir andsvar síðara sinni hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Forseti, þetta eru gríðarlega flókin álitaefni og eitt af því sem var flókið í upphafi faraldursins var að við vissum svo lítið, en við höfum þóst vera að læra allan tímann, en svo þegar við töldum okkur vita svona bara þokkalega mikið til þess að geta tekið ákvarðanir, þá kemur bara nýtt afbrigði og við höfum síðustu 2 mánuði verið að læra á það afbrigði sem hefur hegðað sér með allt öðruvísi hætti heldur en eldri afbrigði. Og
á næsta klukkutíma, eftir klukkutíma verði komin á ráðherranefndarfund vonandi til þess að einmitt ræða hvað er að gera í því máli. Mér langar til þess að nefna einn vinkil inn í þessa umræðu sem ég held að skipti talsvert miklu máli í samhengi við það hvort að stjórnvöld grípi of harkalega inn í. Og hann hefur komið fram áður, hann hefur birst meðal annars í efnahagsgreiningu á þessu þar sem við vorum með 3 manna ráð sem kom stjórnvöldum til hjálpar við að meta svona efnahagsleg áhrif aðgerðanna og faraldursins og varðar það að það getur líka haft mjög miklar afleiðingar að gera ekki neitt. Að leyfa veiruna að breiðast út getur skapað ástand þar sem fólk heldur sig heima, fer ekki á veitingastæði, ferðamenn kæmu ekki til landsins ef við hefðum ekki stjórn á ástandinu. Ef hér væri að bera slæmar fréttir af spítálunum að þá myndi fólk vera mjög vart sig og það myndi á endanum valda tjóni fyrir bareigandann og fyrir hóteleigandann og fyrir ferðaþjónustufyrirtækin. Þannig að það er í raun og veru meðalhófið sem hér hefur borið á góma sem skiptir öllu og að finna þennan vandrataða meðalveg milli þess að gera ekki neitt og gera of mikið. Ég held að það að gera ekki neitt hefði verið hroðaleg mistök og ég ítreka það sem ég hef sagt hér áður. Við höfum á alla mælikvarða náð frábæri niðurstöðu í okkar aðgerðar áætlunum. Á alla mælikvarða, á efnahagslega mælikvarða, á mælikvarða heilbrigðiskerfis og fleira. En nú erum við komin í enn eina lotuna með enn nýjar upplýsingar og nú þurfum við áfram að vanda okkur. Þá svarar andsvari síðar sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Sigmar Guðmundsson. Já, það er rétt. Einmitt. Átti hann ekki eftir að svara því andsvari, ja? Þá biðst ég afsökunar og þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Jakob Frímann Magnússon. Já, virðulegi forseti, ég vildi rétt beina því til ráðherrans sem ég tel að hæstvirta fjármálaráðherrans að það er rétt eins og þessi lög viðspyrnu og stuðning. Þetta eru neyðarlög sem eru í rauninni byggð á þeim niðurskurði Viðars Más Matthíassonar að það er neyðarástand, það er force majeure. Og neyðarástandi sem blasir við fjölmörgum þeirra sem hér er réttilega leitast við að koma til bjargar, það byrjar núna. Og þess vegna lagði ég til að besti maður hæstvirts fjármálaráðherra, hvort sem það er Hersir eða hvaða aðstoðarmaður, hvaða verkefnastjóri sem það væri hægt að fela einhverjum manni það að verja menn falli sem að blasir við núna strax á mánudag, þriðjudag, þegar tiltrúin á það að súrefni þeirra sé þrátt fyrir allt nægilegt til þess að þeir fá að lifa en ekki að falla. Því að mánaðamótin eru framundan og það blasir við gríðarlega tvísýn staða hjá mörgum sem að höfðu kannski súrefni til slíks fyrir ári síðan en hafa það ekki lengur. Ég held að þetta eru neyðarráðstafanir á neyðartímum sem vonandi við erum að sjá fyrir endan á og það verður mjög sárt að sjá þá falla og kannski fara í gjaldþrot eða missa tiltrú bankans síns þegar menn gætu fengið það staðfest eins og menn fá hjá skattinum að þeir séu rétt bærir í þennan flokk eða hinn. Ég vildi bara spyrja því hvort að við gætum ekki gripið til slíks af því að viljinn er klárlega til staðar, ástandið er viðurkennt sem það er og ég myndi eindregið mælast til þess að allir þessir sem hér hafa verið nefndir, veitingamennirnir, gistuhúsaeigendurnir, menningarstarfsemin öll og stóðkerfin, hljóð og ljósaleigurnar sem eru á hnjánum, á niðurlotum komnir, að við munum rétta þeim einhvers konar táknræna hjálparhönd með atfylgi þá og milligöngu við skattstjóra eða hvern sem að þyrfti. Er þetta mögulegt, hæstv. ráðherra? Þá tekur til máls hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég vil þakka fyrir þessa umræðu sem hér hefur farið fram. Við erum hér að ræða frumvarp að taka aftur upp lokunarstyrkina og hér hefur verið rætt stóra samhengi sóttvarnaaðgerða og efnahagsaðgerða og
af gildri ástæðu. Þetta er mikilvægt samspil. Það er ekki annað hægt að segja en að við höfum lent í algjörlega fordæmalausum aðstæðum og ég verð að segja þegar maður lítur öxl þá höfum við svona í stórum dráttum að minnsta kosti náð að standa með heimilum, rekstraraðilum og við höfum gert það fyrst og fremst með því að ákveða að taka á ríkissjóð, sameiginlegan sjóð landsmanna, mikið högg í þeirri trú að með því væri fengin viðspyrna þegar að það birti til. Þegar að ský drægi frá sólu þá væri til staðar rekstur, það væri áfram líf í fyrirtækjum, jafnvel þótt þau hefðu þurft að draga saman seglin. Og þegar við skoðum árið 2021 að þá tel ég að þetta hafi sýnt sig vera rétt stefna. Það kom í ljós að víða í atvinnulífinu fór af stað bara gríðarmikill vöxtur og fyrirtæki fóru aftur að ráða til sín fólk. Jafnvel fólk sem við höfum áður staðið með fyrirtækjunum í að greiða hlutabætur til eða eftir atvikum jafnvel greiða uppsagnarfrestinn fyrir. Og mannaráðningar á síðasta ári leiddu til þess að atvinnuleysi var komið niður undir þau viðmið sem áttu við fyrir heimsfaraldurinn, sem er mjög ánægjulegt. En við erum í enn einni bylgjunni núna og ég gat ekki séð það fyrir þegar við vorum hér að þinga fyrir jól að við myndum þurfa að koma með röð af frumvörpum, en ég sá þó alveg fyrir að við myndum standa með veitingageiranum sérstaklega og maður hafði áhyggjur af menningargeiranum, sviðslistum og öðrum þeim sem að hv. þingmaður sem hér talaði síðast kom inn á. Og þegar spurt er hvort við ætlum að standa með öllum þessum aðilum að þá vil ég bara benda á að við höfum nú þegar frestað gjalddögum, við höfum komið með styrki til veitingageirans í sérstöku frumvarpi sem er til meðferðar í þinginu. Á morgun mun ég fara með inn í ríkisstjórn almennu viðspyrnustyrkina sem eru með nokkuð hærri þreskuldi en runnu sitt skeið í lok nóvember og við erum að leggja upp með að þeir munu þá gilda fyrir tímabili desember, janúar, febrúar og mars. Við erum hér í dag að ræða lokunarstyrkina sem sagt og við höfum þegar frestað gjalddögum fyrir þá sem eru í veitingageiranum frá fyrri hluta ársins yfir á það síðara. Það er búið að ákveða 450 milljóna innspýtingu inn í ólíka sjóði og margar stuðningsleiðir nýttar til þess að standa með bæði sviðslistum og listamönnum, þeim sem hafa starfað mest í svona skapandi greinum á menningarsviðinu. Og þess vegna held ég að þegar ég hef talið upp öll þessi úrræði að ég verði að segja já, ég held að við höfum nú þegar komið fram með eða boðað aðgerðir sem að samanlagt muni koma til móts við aðila. Við verðum að endanum alltaf með einhverja sem að mun líða eins og það sé ekki verið að teygja sig til þeirra. En jafnvel í venjulegu árferði er það þannig. Jafnvel í venjulegu árferði er það þannig að það gangi ekki öll áform eftir hjá öllum. Í venjulegu árferði eru til dæmis gjaldþrot að eiga sér stað á Íslandi. En það merkilega er að á síðasta ári voru færri gjaldþrot þrátt fyrir heimsfaraldur en í venjulegu árferði. Voru færri gjaldþrot í fyrra en í venjulegu árferði. Og við skoðum stöðuna hjá bönkunum í dag, þá virðist hún bera vitni bara nokkuð góða stöðu hjá viðskiptamönnum bankana. Það eru lítið vanskil, mjög lítið vanskil og innlán hafa vaxið mjög mikið í gegnum þennan heimsfaraldur, þannig að það eru mörg jákvæð teikn á lofti. Ég vonast að sjálfsögðu til þess að eftir afgreiðslu þingsins á því sem að þarf að koma hingað inn, þá munum við ná að lyfta undir með þeim sem eru að verða fyrir barðinu á sóttvarnaráðstöfunum eða eru af öðrum sökum að verða fyrir miklum tekjumissi út af hliðaráhrifum af þessum heimsfaraldri. Það eru margir sem að verða fyrir tekjutapi þó að þeim hafi ekki verið gert að loka rekstri sínum eða þeim séu settar eitthvað takmarkanir fjölda viðskiptamanna eða opnunartíma. Það eru margir aðrir líka að verða fyrir tekjutapi. Hingað til höfum við
sagt að það þyrfti þó að vera umtalsvert tekjutap, sérstaklega vegna þess að við tókum að okkur að hjálpa fyrirtækjunum að draga úr umsvifum sínum með því að þeir gætu yfir tíma svona dregið aðeins úr umfanginu. Og þess vegna vil ég trúa því, núna þegar við vonandi erum að leggja upp í þessa síðustu orustu við afleiðingar heimsfaraldursins, að það lukkist vel hjá okkur að smíða úrræðin og fara með þau hérna í gegnum þingið þannig að hæfilegt tillit verði tekið til athugasemda sem kunna að koma fram og að samanlagt muni þetta hjálpa okkur að tryggja svona eins konar brú yfir í eðlilegt ástand. Síðan nú það að ef við leyfum okkur aðeins að horfa lengra inn á árið og þá eru nýjustu efnahagsspár eins og til dæmis frá Íslandsbanka sem kom út í vikunni að teikna upp bara ágætis horfur framundan og það aftur mikið gleðiefni vegna þess að ef okkur tekst að fá hér 1 milljón ferðamenn eins og þar verið að spá og ef að hagvöxtur verður með þeim hætti sem þar verið að gera ráð fyrir að öðru leyti, þá eru ágætlega bjartir tímar framundan og þannig verðum við að geta rætt horfurnar í víðu samhengi leið og við fáumst við eða leið og við smíðum síðustu úrræðin vegna þessa heimsfaraldurs vonandi síðustu úrræðin hérna í þinginu næstu daga og vikur. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt. Tekið fyrir 7. dagskrármálið. Almannatryggingar, aldurstengd örorkuuppbót, frumvarp 124. mál, þingskjal 126, 1. umræða. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti. Ég að flytja hér frumvarp til laga breytingar á lögum almannatrygginga, nr. 100/2007, aldurstengd örorkuuppbót. Flutningsmenn auk mín Ásthildur Lóa Þórsdóttir, Eyjólfur Ármannsson, Inga Sæland, Jakob Frímann Magnússon og Tómas A. Tómasson. Í 1. grein segir á eftir 1. grein 20. grein laga kemur ný málsgrein svohljóðandi. Þegar réttur til örorkulífeyris fellur niður, taka ellilífeyrir og taka ellilífeyris hefst, skal réttur til aldurstengdrar örorkuuppbótar haldast óbreyttur. Í 2. grein lög þessi öðlast þegar gildi. Frumvarpið var áður lagt fram á 150. og 151. löggjafarþingi en náði ekki fram að ganga. Á 151. löggjafarþingi bárust umsagnir frumvarpið frá Landssamtökum Þroskahjálp, Öryrkjabandalagi Íslands og Félags eldri borgara í Reykjavík og nágrennis. Umsagnaraðilar lýsa allir yfir stuðningi við frumvarpið. Frumvarpið nú lagt fram að nýju óbreytt. Þegar örorkulífeyrisþegi verður 67 ára, það hann nær aldri, þegar réttur til töku ellilífeyris myndast, fellur niður réttur hans til aldurstengdrar örorkuuppbótar. Við þetta tímamót skerðast greiðslur viðkomandi þá upphæð sem aldurstengda örorkuuppbót hans Sú upphæð í dag 52.600 kr. Eftir skatta þetta 35.000 kr. Sirka, þar af leiðandi ekki mjög há upphæð, en skiptir þessa einstaklinga gífurlega miklu máli. Þessi skerðing hefur mikil áhrif á ráðstöfunartekjurnar öryrkja og þeim verulega íþyngjandi. Rökin fyrir því að greiða aldurstengdu örorkuuppbótina þau að aflhæfi viðkomandi skerðist til lengri tíma, allt eftir því hvað ungur hann þegar hann metinn til 75% örorku. Þau rök eiga við óháð því hvort viðkomandi 66 eða 67 ára
enda er það svo með sífellt bættum læknisvísindum hefur aflahæfi fólks aukist vel fram yfir 67 ára aldur. Þeir sem eru vinnufærir geta nýtt sér úrræði laganna til töku hálfs lífeyris eða nýtt sér frítekjumörk ellilífeyris, en þeir sem eru óvinnufærir njóta þá engra slíkra úrræða. Því hinn aldurstengda örorkubót ekki að falla niður við upphaf töku lífeyris. Þarna eigum við að passa upp á jafnrétti og gæta þess að allir séu jafnir fyrir lögum. Að verða öryrki er ekki eitthvað sem einhver óskar sér. Að fæðast þannig fatlaður eða á einhvern þann hátt að viðkomandi verður öryrki fyrir lífstíð er ekki ástæða til þess að seinna meir við 67 ára aldur verður viðkomandi refsað. Það er áfall fyrir þessa einstaklinga að þurfa að berjast við sína fötlun en líka sérstaklega í því tilfelli þegar þeir þurfa að fara að berjast við kerfið líka sem hefur og er því miður ekki í mörgum tilfellum að auðvelda þeim lífið. Við skulum átta okkur á því að í 21. grein almannatrygginga um aldurstöðu örorku segir orðrétt með leyfi forseta: aldurstengd örorkubót greiðist þeim sem fá greiddan örorkulífeyri samkvæmt 18. grein eða fullan örorkulífeyri samkvæmt lögum slysatryggingar almannatrygginga. Aldurstengd örorkubót greiðist einnig þeim sem fá greiddan endurhæfingarlífeyri samkvæmt lögum félagslega aðstoð. Upprunalega gildir ákvæði 1. málsgreinar sem ber 2. málsgreinar sem ber 2. málsgreinar, 4. málsgreinar og 5. greinar og 18. greinar búsetutíma, örorkumat, skerðingar vegna tekna. Fjárhæð uppbótar samkvæmt 2. málsgrein miðast við þann aldur sem einstaklingur var fyrst sinn metinn 75% öryrki samkvæmt 1. og 2. málsgrein 18. greinar eða lögum slysatryggingar almannatrygginga eða uppfyllir skilyrði 7. grein laga félagslega aðstoð. Hver í ósköpunum skildi hvað ég var að segja? Hvernig í ósköpunum eiga þessi einstaklingar veikir að skilja svona mál? Ég er bara það að reyna að skilja þetta sýnir svart á hvítu hvað fáránlega almannatryggingakerfið er orðið og hversu gífurlega bútasaumaða skrímsli þau eru. Ég endurtek þessa runu bara til að sýna fram á hversu fáránlega sjálf þessi lagasetningin öll er orðin. Uppbótarins gildi 1. málsgrein sem ber 2. málsgrein, 2. málsgreinar, 4. málsgreinar, 5. greinar, 18. greinar, málsgreinar, 18. greinar. Það er alveg með ólíkindum hvernig þetta er sett upp. En svo segir: fjárhæð mánaðarlega aldurstengdra örorkubóta samkvæmt 1. málsgrein skuli vera hlutfall af óskertu mánaðarlegum örorkulífi 18. greinar miðað við fæðingardag eða eftirfarandi. Málið er ekki svona einfalt, en í dag er þetta 52.631 kr. á mánuði og það fá þeir sem eru 18 ára og frá 18 ára aldri. En síðan fer þetta stiglækkandi og þegar einhver verður öryrki við segjum 66 ára aldur þá fær hann 1.316 kr. Þannig að þetta fer stiglækkandi frá 18 ára aldri upp í 66 ára aldur eftir hvenær viðkomandi fer inn á örorku. En því miður, eins og ég sagði og virðist líka halda að með því að fólk komið að þegar fólk er orðið 67 ára að þá sé það eiginlega má segja heilbrigt í boði ríkisins. Þá hættir viðkomandi að vera öryrki. Hvernig í ósköpunum getur ríkið ákveð það að viðkomandi sem búin að vera örorkubótum alla sína ævi vegna sinna fötlunar að þegar það verði 67 ára þá verða hann bara 67 ára ellilífeyrisþegi, fullfrísk og örorkan sem viðkomandi var og líkamlega tjónið sem hann metið til örorku á hreinlega hverfa. Ef að þessi einstaklingur sem er 18 ára gamall hefur þörf á því að fá þessa upphæð 52.631 kr. sem eru 35.000 kr. eftir skatt
ef hann hefði þurfa á því, og við vitum að þetta er lág upp og hann þarf örugglega mun meira, ef hann hafði þörf á þessu 18 ára gamall, þá er sko engin spurning, hann er ennþá meiri þörf á því að fá þessa fjárhæð þegar hann verður 66 eða 67 ára og þegar ellilífeyrir. Vegna þess að það segir sem við vitum það öll, að því eldri sem við verðum, því verri verða þau mein sem hafa valdið því að við erum komin á örorku. Þessi hópur hefur líka lent í þeirri kvöð sem kjaragliðnun hefur valdið og farið illa út úr því og fá ekki þær hækkanir. Hvað þá launaskrið? Það er eitthvað sem er ekki í boði fyrir þennan hóp. Þar af leiðandi hefur hann líka setið eftir stærsta hluta vegna COVID-máluna og hann var ekki inn í þeim pökkum sem þar voru. Við eigum að sýna sóma okkar í því að sjá til þess að þessi einstaklingar, eins og ég sagði í upphafi, hafa minnstu möguleika á því að afla sér tekna og hafa lífeyrissjóð. Við eigum að hugsa til þess að þetta er þeirra lífeyrissjóður. Þetta er ekki há upphæð og mjög sanngjörn og að mætti þess vegna vera hærri. En við getum byrjað þarna. Þetta er eiginlega lágar upphæðir. Ef rétt væri þá þyrfti fólk þegar það er 67 ára að koma á þennan aldrei eiginlega að fá meira. Út frá þeirri hreyfihömlun og fötlun er engin spurning að þau þurfa á meira að halda við þetta aldursmark heldur en minna. Ég vona heitt og innilega að það þurfi ekki að flytja þetta mál eina ferðina enn. Ég vísa málinu núna þegar ég lokum málinu mínu til velferðarnefndar og ég vona heitt og innilega að við séum komin á þann stað að við sjáum að við þurfum að taka á þennan svo hóp líka sem við þurfum auðvitað að gera og ég vona svo heitt og innilega að það hefur komið hérna til umræðu endurskoðun almannatryggingalaga. Jú, ég hef tekið þátt í þeirri endurskoðun í Pétur Blöndal-nefndinni og síðan í síðustu nefnd. En því miður er alltaf farið ranga leið í þeirri endurskoðun. Því vegna þess að við verðum að átta okkur á því að samkvæmt við höfum fullgilt samning Sameinuðu þjóðanna málefni fatlaðra og þurfum að lögfesta. Og ef við lögfestum hann þá ber okkur skylda til þess að hafa þá sem máli varða með okkur í liði og sjá til þess að þeir komi að endurskoðun almannatryggingakerfisins. Vegna þess að þetta eru aðilarnir sem eiga að lifa inn í þessu kerfi. Og þar af leiðandi þurfa hagsmunasamtök öryrkja, Öryrkjabandalagið, Þroskahjálp, Sjálfsbjörg og önnur félag að fá sæti við borðið og þar á að byrja. Byrjum þar, byrjum á grunninum, byrjum að semja og setjast niður og tala á jafnréttisgrunni eins og þeir Öryrkjabandalagið segir og hefur verið þeirra kjarar ekkert okkur án okkar og þarna eigum við að byrja okkar vegferð í endurskoðun almannatryggingalaganna. Þá munum við okkur farnast vel. Á síðasta þingi þegar ég flutti þetta frumvarp sendu inn umsagnir Öryrkjabandalags Íslands og með leyfi forseta segir þar orðrétt: ÖBÍ lýsir yfir stuðningi við frumvarpið sem hér er til umsagnar sem felur í sér rétt aldurstengdrar örorkubótar haldist óbreytt þegar réttur til örorkulífeyris fellur niður og taka ellilífeyris hefst. Samkvæmt núgildandi lögum missi örorkulífeyris aldurstengda örorkubótuna við 67 ára aldur. Breytingin mun bæta stöðu fatlaðs og langveikts fólks sem vegna veikinda, slysa eða fötlunar ná ekki að vinna sér inn lífeyrisréttindi í lífeyrissjóðum og eftirlaunaréttindi þeirra úr lífeyrissjóðskerfinu því mjög takmörkuð eða jafnvel engin. Á slíkt sérstaklega við einstaklinga sem fá örorkumat ungir árum. Þessi einstaklingar fá almennt mjög lág eða jafnvel engin eftirlaun frá lífeyrissjóðum. Ljóst er að sá hópur ellilífeyrisþega sem fyrir 67 ára aldur þurfti að framfleyta sér á örorkulífeyri eða langan tíma utan vinnumarkaðar er almennt með mun lægri tekjur og mun erfiðari fjárhagslega stöðu en aðrir ellilífeyrisþegar. Þetta er sá hópur ellilífeyrisþega sem stendur verst. Örorkulífeyrisþegar hafa
fólki ekki val að fresta töku ellilífeyris til 72 ára aldurs eins og aðrir og hækka þar með greiðslur sínar á mánuði 0,5%, þar sem greiðslur til örorkulífeyrisþega eru breytt án umsóknar úr örorkulífeyri í ellilífeyri við 67 ára aldur. Hálfgerðir hreppaflutningar úr örorkukerfinu, beint yfir ellilífeyriskerfið og heilbrigður gamalmenni í boði ríkisins. Og þetta þurfum við að stöðva. Þetta er eitt af því sem þarf að sjá til þess að þessir einstaklingar þurfi ekki að glíma við. Þroskahjálp sendir líka inn og með leyfi forseta segir þar: aldurstengd örorkubót er meðal annars ætlað að vera ígildi greiðslu úr lífeyrissjóði hjá þeim einstaklingum sem vegna fötlunar sinnar hafi ekki eða mjög takmarkað áunnið þau réttindi með þátttöku á vinnumarkaði. Almennt talað eftirlaun fólks eigi að standa í 3 stoðum, það er greiðslur almannatrygginga, greiðslur úr lífeyrissjóðum og frjáls lífeyrissparnað einstaklinga. Einstaklingum sem hefur stærsta hluta af starfsævi sinni verið utan vinnumarkaðar vegna örorku eru mestu líkur á að 2 af þessum stoðum sé ekki eða mjög lítið til staðar. Þess vegna þarf stuðning almannatrygginga að vera meiri við þá einstaklinga. Það er því órökrétt og mjög ósanngjarnt að skerða bætur almannatrygginga gagnvart þeim hópi fólks eins og nú er gert. Með vísan til þess sem að framan segir mælir Landssamtök Þroskahjálpar eindregið með því að frumvarpið verði samþykkt. Og að síðustu þá vil ég vísa í bréf frá Landssambandi eldri borgara. Það segir með orðrétt með leyfi forseta: þegar öryrkjar verða 67 ára fara þeir sjálfkrafa af örorkubótum ellilífeyri. Þá fellur umrædd bót niður og gildandi lög. Hún getur hæst orðið jafnhár örorkulífeyri. Hjá þeim sem verða 75 og öryrkjar eða ungir verða þeim mun lægra sem það gerist við hærri aldur. Tilgangur með uppbótinni mun vera sá að bæta öryrkjum það upp á einhverju leið marki, en hann hefur ekki átt sömu möguleika og aðrir til að bæta sinn hag með öflun tekna af lífsleiðinni sem komið sé upp eignum og lífeyrisréttindum. Stjórn Félags eldri borgara Reykjavíkur og nágrennis fær ekki séð að málefnaleg rök fyrir greiðsluuppbót falli niður við að öryrki verði 67 ára og lýsir því yfir stuðning við frumvarpið. Þetta er að segja okkur þá sögu að þarna úti er stuðningur við þetta frumvarp. Eina sem við þurfum nú er stuðningur ríkisstjórnarinnar. Að ríkisstjórnin sjái ljósið, sjái til þess að þessi hópur fái þessa uppbót áfram. Þetta er réttlætismál, þetta er sanngirnismál, þetta er jafnréttismál, þetta er líka það sem megni skiptir ef við værum búin að samþykkja lög og lögfesta lögin málefni fatlaðra, þá væri þetta eitt af þeim málum sem væri pottþétt sem þyrfti að taka á og koma í lag. Þess vegna vona ég heitt og innilega að núna sé það í síðasta skipti sem ég þurfa að mæla fyrir þessu máli, þessu réttlætismáli, þessu sanngirnismáli sem á að, eins og ég segi, sjálfsagt mál að fara í gegn. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Öryrkjar borga ekki í lífeyrissjóð og því fyrr á lífsleiðinni sem örorka hefst, þeim mun minni eru lífeyrisréttindi þeirra, eðli málsins samkvæmt. Verst er staða þeirra sem hafa verið öryrkjar alla sína starfsævi frá 18 ára aldri og það er til dæmis þetta fólk sem í dag, eins og hlutirnir eru, missir aldurstengdar örorkubætur. Til að bæta til dæmis þessum öryrkjum slæma stöðu þeirra og réttindaleysi þeirra hjá lífeyrissjóðum hafa þeir fengið upp undir 52.631 kr. á mánuði ofan á örorkubætur sínar. En það gefur það auga leið að sá sem aldrei hefur verið á vinnumarkaði vegna örorku hefur ekki greitt í lífeyrissjóð. Þessar greiðslur fara svo lækkandi eftir því lengur sem örorka hefur varað, þannig að upphæð aldurstengdrar örorku er í jöfnu hlutfalli eftir því hvenær á lífsleiðinni slys eða veikindi verða og taka örorku hefst. Þegar þetta fólk verður 67 ára færist það sjálfkrafa af örorku og yfir á ellilífeyri, sem er gott og blessað enda er hann, sem betur fer, hærri en örorkubætur. Hins vegar er hann ekki hár
og á meðan ellilífeyrisþegar sem koma að vinnumarkaði fá viðbætur í gegnum sína lífeyrissjóði þá eru engir lífeyrissjóðir fyrir hendi hjá öryrkjum sem komast á eftirlaunaaldur. Frumvarp hv. þingmanns Guðmundar Inga Kristinssonar og allra þingmanna Flokks fólksins snýst að aldurstengdu örorkubæturnar sem hæstar eru 52.631 króna fái að halda sér til þeirra á svipaðan til þeirra öryrkja sem komast á eftirlaunaaldur á svipaðan hátt og greiðslur úr lífeyrissjóðum hjá þeim sem hafa getað greitt í lífeyrissjóði á starfsævi sinni. Fyrir þessa litlu upphæð, fyrst þessi litla upphæð hugsuð til að bæta öryrkjum slæma stöðu þeirra og réttindaleysi hjá lífeyrissjóðum, skýtur það óneitanlega skökku við að þegar lífeyrisaldri náð skuli þessar greiðslur falla niður. Svo þetta hreinlega spurning gildi okkar sem þjóðar, hvernig við hugsuðum aldraða og þá ekki síst þau sem verst eru stödd. Það sem betur fer svo að stór hópur aldraðra býr við góð kjör en það einnig staðreynd að allt of stór hópur aldraðra býr við bág kjör og berst í bökkum. Þetta frumvarp snýst þann hóp og það að svipta þau aldurstengdum örorkubótum leið og þau komast á ellilífeyrisaldur svo ekki sé sterkara orði kveðið að ráðast á garðinn þar sem hann lægstur. Við skulum ekki taka af þeim sem minnst hafa. Okkur lítill sómi af því. Ég treysti því að ríkisstjórnin veiti þessu sjálfsagða réttlætismáli brautargengi. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Jakob Frímann Magnússon. Já, virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Guðmundi Inga Kristinssyni fyrir greinargóða lýsingu á því sem hér til umræðu og lýsa eindregnum stuðningi við það. Þetta væri verðugt fyrsta skref í því sem hér var boðað fyrir 2 dögum. Það væri komið í ferli, það að segja, hina langþráðu heildarendurskoðun almannatryggingakerfisins sem dekksti bletturinn á íslensku samfélagi að mínu mati. Og það að halda öllum þeim þúsundum og tugþúsundum í fátækt sem hér eiga sárt að binda vegna slysa, örorku eða hreinlega að hafa hér tekið þátt í uppbyggingu íslenskra innviða og íslensks samfélags alla sína ævi og vera komin að þeim ellimörkum sem meina fólki að stunda vinnu sér til tekjuöflunar. Þess vegna óska ég þess að þetta frumvarp hljóti brautargengi nú að þessu sinni. Það væri góð vísbending framhaldið sem búið að heita okkur hér í þessum sal. Ég að sjálfsögðu heils hugar sammála því sem hv. þingmaður vék að í sinni ræðu, að auðvitað fellur ekki örorka niður við það eitt að ná eftirlaunaaldri. Þvert á móti, eins og allir vita, þá það í öfugu hlutfalli við það að segja, það hækkar frekar þörfin fyrir aðstoð og útlagðan kostnað eftir því sem árum fjölgar og elli og hrumleiki fer að hrjá fólk, að þá verður örorka í flestum tilfellum þungbærari, erfiðari og dýrari viðureignar. Þess vegna óska ég þess eindregið að rétt hugsandi þingmenn hér staddir og fjarstaddir muni veita þessu brautargengi af góðu hjarta og heilum hug. Takk. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóð, svo umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og velferðarnefndar ef enginn hreyfir andmælum og það samþykkt.
Tekið er fyrir 8. dagskrármálið Menningarsjóður námsmanna, lágmarksframfærsla námsmanna, frumvarp 175. mál, þingskjal 177, 1. umræða. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Virðulegi forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga breytingu á lögum Menntasjóð námsmanna. Með mér eru þingmenn þingflokks Viðreisnar á þessu máli. Frumvarp þetta felur í reynd í sér tvær litlar en þýðingarmiklar breytingar sem báðar fela í sér markvissari fjárhagslegan stuðning við námsmenn á meðan á háskólanámi stendur. Markmiðið er einfaldlega að tryggja að námsmenn geti framfleytt sér án þess að þurfa að vinna mikið með námi, en stúdentar í íslenskum háskólum þurfa margir hverjir að vinna svo mikið með námi að það hefur áhrif á námsframvindu þeirra og leið á námsárangur. Hérna er, eins og ég segi, að ræða tvær tillögur. Báðar eru þær að norrænni fyrirmynd. Sú fyrri felst í því að nemendur geti sótt námsstyrk sem nemur 70.000 kr. á mánuði, og þá er miðað við það að þetta sé styrkur eða stuðningur, aðstoð við þær aðstæður að nemendur eru í fullri námsframvindu, og þetta sé stuðningur og úrræði sem bjóðist í 5 námsár. Þessu er ætlað að skapa aðstæður sem og hvata fyrir námsmenn til að einbeita sér að náminu og til þess að geta gert það af fullum þunga og mun með því hraða námsframvindu. Stuðningur í formi aðstoðar sem þessarar skiptir auðvitað miklu máli fyrir námsmennina sjálfa, en hefur líka þýðingu fyrir háskólaumhverfið og háskólana sjálfa, og þá leið óbeint á ríkissjóð, því að með bættri námsframvindu þá útskrifast nemendur á skemmri tíma, og með því að nemendur fá aukið svigrúm til að vera með hugann alla við námið, þá ætti það að draga úr líkum á brottfalli úr námi, og þannig nýtist fjármagni betur. Þannig að þetta er hugsað sem stuðningur við háskólastúdenta til þess að skapa þeim betri aðstæður til náms. Þetta er í mínum huga verkfæri til að tryggja jafnrétti til náms, en ég hef leið trú á því að þetta hafi þýðingu fyrir þjóðfélagið allt, með því að það sé til þess fallið að draga úr því að nemendur hætti námi án þess að hafa lokið gráðu eða prófi. Þetta er önnur megintillaga frumvarpsins. Hin lýtur að því að grunnframfærsla námslána samsvari að lágmarki neysluviðmiði félagsmálaráðuneytisins, eins þokkafullt og spennandi og það nú hljómar, og taki hækkunum í samræmi við verðlag. Þetta er ekki reyndin í dag, og þann veruleika held ég að námsmenn þekki nú allir vel. En með því að ramma þetta skilyrði skýrt inn í lagatextanum sjálfum yrði tryggt að grunnframfærsla námslána yrði sú sama og stuðst við í neysluviðmiðum félagsmálaráðuneytisins fyrir aðra hópa samfélagsins. Árum og áratugum saman, vil ég leyfa mér að segja, hefur komið fram af hálfu stúdenta og stúdentaráðs að grunnframfærsla námslána sé of lág til að námsmenn geti framfleytt sér á henni einni, sem er ástæða þess að svo margir stúdentar vinna svo mikið með námi, og ég held að það megi vel nálgast málið þannig að grunnframfærsla sem er of lág vinni gegn framvindu háskólanáms. Ég sat nú sjálf í stúdentaráði ekki alveg í fyrra, fyrir 20 árum síðan. Þá var grunnframfærslan veigamikið atriði í málflutningi okkar fyrir jafnrétti til náms, betri kjörum og stuðningi við námsmenn, og ég verð að segja að það svona sló mig þegar ég tók sæti í allsherjar- og menntamálanefnd í fyrra að átta mig á því hversu tungutak stúdentahreyfingarinnar hefur lítið breyst. Og það hefur lítið breyst þrátt fyrir að stúdentaforystan hafi verið mjög öflug í sinni hagsmunabaráttu.
ég held að það hljóti að skrifast á það að stjórnvöld hafi ekki lagt nægilega vel við hlustir. Ég vil segja þetta mál að Viðreisn hefur frá því að flokkurinn var stofnaður árið 2016 lagt mikla áherslu á menntamál, lagt mikla áherslu á mikilvægi háskólanna fyrir þjóðfélagið og mér finnst passandi núna þegar við erum í þeim aðstæðum sem að við okkur blasa eftir heimsfaraldur og efnahagslegt áfall og höfum átt í samtali það hér í þessum sal og í samfélaginu öllu að þjóðfélagið þurfi á fjölbreyttari stoðum atvinnulífs að halda en nú er reyndin og þá sé í stöðu eins og hún er núna ákveðið tækifæri í því að ætla að fjárfesta markvisst áfram í menntun og menntakerfinu. Í gegnum menntakerfið og nýsköpun þá sköpum við öðruvísi störf, eftirsóknarverð störf og getum þannig mótað samfélag sem laðar að sér fólk í stað þess að vera að horfa jafnvel til þess að ungt fólk sem fari utan til náms kjósi að koma ekki aftur heim. Að við með því að standa vörð háskólamenntun og háskólaumhverfið þá séum við að stuðla að því að fólk sem að sækja sér framhaldsmenntun erlendis velji að koma aftur heim. Ég ætla nú ekkert að fara á dýptina í umfjöllun frumvarpið sjálft að þetta eru 2 greinar, hugmyndafræðin að baki skýrir sig að mestu leyti sjálf en vil þó segja að fjárhagslegur stuðningur við námsmenn og námslánakerfið sem að stjórnvöld skapa er besta leiðin til að tryggja jafnrétti til náms. Námslánakerfið á hverjum tíma er svar stjórnvalda við því hvernig við viljum tryggja jafnrétti til náms. Það er í mínum huga grundvallaratriði og grundvallarforsenda námsstyrkur og námslán dugi stúdentum til framfærslu. Við vitum að árum og áratugum saman hefur verið ákall frá stúdentum að svo sé ekki og það gefur augaleið að það er í þágu allra að skapa stúdentum þær aðstæður að þeir geti og þau geti sinnt námi sínu af heilum hug. Núverandi stuðningsfyrirkomulag í námslánakerfinu er fyrir hendi en hefur nálgast málið frá hinum endanum. Það felur í sér niðurgreiðslu vaxta fyrir fólk sem hefur lokið námi. Þannig að stuðningurinn kemur ekki fram við fólk fyrir að námi loknu. Og ég er á því að þessi leið gagnist námsmönnum betur, að við séum að styðja við stúdenta á meðan á náminu stendur. Eins og ég nefni að stuðningskerfið í gildandi lögum kveður á niðurfellingu hluta láns eftir útskrift. Þetta léttir á greiðslubyrðinni þegar fólk er komið út á vinnumarkað en felur hins vegar ekki í sér þennan beina stuðning við námsmenn sem hér er verið að horfa til. Varðandi kostnað að það verður að gera ráð fyrir einskiptiskostnaði þegar og ef þetta frumvarp verður að lögum en að þeim tíma liðnum séum við að horfa á tilfærslu kostnaðar. Virðulegi forseti, stjórnvöld þau eiga að standa með og standa vörð háskólamenntun með því að gera háskólunum kleift að sækja fram. Það er gert með því að búa háskólunum sjálfum góðar aðstæður og góð rekstrarskilyrði og það er gert með því að tryggja háskólastúdentunum viðunandi aðstæður til náms. Þetta er framlag til þess að bæta stöðu námsmanna og ég vil ljúka orðum mínum með því að ég vísa málinu til allsherjar- og menntamálanefndar. Það er einlæga ósk mín að málið þar fái góða umfjöllun og umræðu og bjartsýnn þingmaður í stjórnarandstöðu ætlar að gera sér vonir að þetta geti jafnvel orðið að lögum. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis. Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir.
Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni framsöguna. Mig langar aðeins, og það má vel vera að ég sé að misskilja hér þetta framlagða frumvarp, en það segir í núverandi lögum um námsstyrki að hann skuli nema 30% niðurfærslu af höfuðstól námslánsins ásamt verðbótum að námi loknu. Það er að segja bæði skólagjaldalán og framfærslulán námsmannsins. Ef ég skil þetta frumvarp rétt þá er styrkurinn orðinn krónutala af framfærslu en ekkert talað um þá styrk varðandi skólagjaldalánin. Af því að þeir sem eru að taka stærstu lánin eru þeir sem að fara erlendis í nám og þurfa þar af leiðandi að reiða sig á þessi skólagjaldalán frá Menntasjóði námsmanna. Þannig að þá erum við að tala um að 30% af framfærsluláni væri enn styrkur en allt skólagjaldalánið væri þá lán í þeim skilningi sem sagt. Þannig að ég bara spyr þingmanni hvort ég er að misskilja hér eitthvað. Af því að það segir líka í hennar frumvarpi að styrkin verði hægt að fá í 45 mánuði. Hefðbundinn skólaárafjöldi eru í kringum 5 ár. Og það er ef að nemandi þiggur styrk allt sitt nám þá er það ekki, það er að segja bachelornámið og meistaranámið og klára allt á réttum tíma. Í dag geta nemendur fengið fyrir 480 ECTS einingar sem eru í kringum 8 ár og 30% af öllum þessum einingum ef að þeir ljúka með gráðu. Þannig er ég að skilja þetta rétt að við gætum verið að missa þarna út doktorsnemana og þetta svigrúm sem þarna er undir og er hægt að fá styrkin einan og sér eða þarf að taka lán til að fá hana styrk? Af því ef það er þá er nú eiginlega engin kannski breyting á þessu fyrirkomulagi. Af því að eins og ég sagði 30% niðurfellingin ef þú klárar á réttum tíma til staðar og þau eru vaxtalaus námslánin á meðan þú ert í námi. Þannig að námslánin sem slíkt er þá alveg hátt hvort sem hún tekur fjármunina í mánuði eða allt tímabilið. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir spurninguna. Fyrst varðandi það hvort að taka mætti námsstyrkinn einan og sér eða hann dragist frá láninu, skildi ég þá spurningu rétt? Hvort það mætti taka hann einan og sér, þá átti þetta í öllu fall án þess að taka lán og þá átti svarið við því að vera játandi. Að nemendur hefðu kost það hvort að þeir nýttu sér þessi úrræði eitt og sér eða saman eftir þörfum og aðstæðum. Með því að miða við 45 mánuðin var nú ætlunin að ná utan um 5 háskólaár og það var nú ætlunin að ná utan 5 ára tímabil þar sett BA og BS-stig og meistarastig. Það er náttúrulega bara sjálfsagt að lengja þá í því marki ef það yrði óljóst það hvort að doktorsnám ætti að geta fallið þarna undir eða ekki, en það var að minnsta kosti ekki ætlunin með þessu. Stóra breytingin og stóra hugsunin hérna baki er einmitt að við nálgumst stuðning við námsmenn út frá því að styðja við þá á meðan þeir eru í námi. Það eru margar fínar breytingar sem urðu á lögunum með nýjum lögum með Menntasjóðinn, en þar er útfærslan sú sem ég rakti í framsöguræðu minni að það er verið að horfa til þess hvernig að fólk endurgreiðir lánin sín að námi loknu. Og við vitum það að íslenskir stúdentar eru lengur í námi heldur en annars staðar, meðal annars vegna þess að þeir eru að vinna svo mikið. Þannig að svona stuðningur að geta komið inn með styrk með þessum hætti held ég að sé tvímælalaust til bóta og getur aldrei komið út á verri veg fyrir námsmann. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Það stendur samt eftir og ég átta mig á því að þingmaðurinn vill væntanlega koma sem fyrst út nemendum út í samfélagið, í vinnu og allt það, en ég allavega hvet þá til þess að allsherjar- og menntamálanefnd skoði þetta vel og varðandi það
hvort að þetta sé að ná utan um þessa aðila sem að ég allavega hef tilfinningu fyrir að sé ekki, þar að segja doktorsnemana og þetta svigrúm sem í kerfinu í dag. Og eins ef ég hef verið að skilja þetta rétt, styrkurinn varðandi skólagjaldalán, kannski fór það fram hjá mér í ræðu hv. þingmanns hvort að það ekki miðað við það líka, af því að ég las það með öðrum hætti, það væri fyrst og fremst krónutölustyrkur af framfærslu. Af því að kerfið eins og það núna, að þeir sem að taka hæstu lánin fá auðvitað eðli máls samkvæmt hæstu styrkina, og við erum að senda út, eða ekki að senda út, fólk að velja sér að fara í nám erlendis, og við auðvitað hljótum að vilja fá þetta mikið menntaða fólk tilbaka aftur hér inn í samfélagið. Þannig að ég held að með því að setja svona flatan styrk eins og hér verið að leggja til með krónutölu, að þá verði erfiðara fyrir þessa nemendur að sækja sér dýrt nám erlendis, og auðvitað ef það ekki að ræða styrk af skólagjaldalánunum. Þannig að ég held að þetta sé eitthvað sem að nefndin þurfi að skoða betur heldur en að því ég held að ég var nú í vinnunni við þetta frumvarp síðast þegar það var til umfjöllunar og þekki það þokkalega, þannig að ég held að þetta sé svona eitthvað sem ekki alveg að ganga upp að öllu leyti. Þá svarar andsvarið öðru sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég var nú í þessari vinnu líka, þekki málaflokkinn ágætlega, bæði innan úr nefndinni og eftir að hafa setið í stúdentráð og eftir að hafa verið í framhaldsnámi erlendis, þar sem sannarlega reyndi á þessa þætti sem hún tala um. Og vitaskuld það þannig að þegar þú bætir úr stuðningi við ofan á námslánakerfið, að þá nemandi betur settur heldur en án þess. Það held ég að blasi nú við fólki. En við höfum sama svigrúm til lána og í kerfinu í dag með þessari leið. Það engar takmarkanir gagnvart doktorsnemum, þá má vitaskuld skoða tímamarkið, en það hugsunin í þessu frumvarpi framfærslan, framfærsluhlutinn, að hún sé fullnægjandi, og hér ekkert verið að hrófla við því regluverki sem á við skólagjaldalánin. Þannig að þetta eru 2 punktar í þessu sem lúta að framfærslunni og styrkari stoðum fyrir stúdenta á meðan þeir eru í námi. En svo þakka ég þingmönnum kærlega fyrir sýndan áhuga og vonast til þess að málið fái yfirferð í nefndinni og umfjöllun, þegar það einlæg skoðun mín að þetta sé aukinn stuðningur við námsmenn og þeir þurfa sannarlega á því að halda að fá hann. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Já, frú forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir að mæla fyrir þessari breytingu á lögum Menntasjóð námsmanna og eiga þannig frumkvæði að mikilvægri umræðu hér í þingsal námslánakerfið. Og ég veit að þetta frumvarp flutt af góðum hug, og ég held líka að ég og hv. þingmaður hljótum að vera sammála það að hlutverk Menntasjóðs námsmanna á að vera það að tryggja stúdentum tækifæri til náms án tillits til efnahags og stöðu að öðru leyti. Þetta á að vera félagslegur jöfnunarsjóður. Og sjóðurinn og námslánakerfið glatar því hlutverki auðvitað þegar það gerist ár eftir ár að kjör námsmanna dragast aftur úr kjörum annarra hópa í samfélaginu. Grunnframfærsla námsmanna, sem við skulum muna að fengin að láni og greidd til baka, hún og hefur lengi verið allt of lág, og frítekjumarkið líka, og þarna þetta samspilið þannig að stúdentar neyðast til að vinna og vinna meðfram námi helst til þess að ná endum saman, en á sama tíma skerðist framfærslan töluvert. Þetta auðvitað vont ástand, og að því leytinu til hlýt ég að fagna tillögu hv. þingmanns og flutningsmanna þessa frumvarps að það verði lögfest með útvíræðum hætti að framfærsla stúdenta skuli að lágmarki nema neysluviðmiði félagsmálaráðuneytisins að viðbættum húsnæðiskostnaði. Þetta eitthvað sem stúdentahreyfingin hefur lengi kallað eftir
og þetta er eitthvað sem við í Samfylkingunni höfum líka tekið undir og töluðum fyrir núna í kosningabaráttunni. Og það er mjög mikilvægt í þessum efnum að reiknaður húsnæðiskostnaður sjóðsins taki mið af raunverulegum aðstæðum stúdenta á húsnæðismarkaði. Að því sögðu, leið og ég fagna þessu, þá hef ég svona ákveðnar efasemdir ýmsa þætti frumvarpsins og kannski helst bara þessa svona grundvallarbreytingu á styrkjakerfinu sem hér er lögð til. Þetta er í rauninni mjög stór kerfisbreyting sem er verið að leggja þarna til, sem felur í sér að í staðinn fyrir að stúdentar fái styrk í formi 30% niðurfellingar af höfuðstól heildarnámsláns, þá verði föst upphæð 72.000 kr. Greidd út mánaðarlega eða í lok annar. Og mér finnst svolítið að með þessu sé verið að fletja út stuðningskerfið. Hóparnir sem hafa þurft að skuldsetja sig mest á námsárunum og þurfa þá kannski einmitt mestan stuðning, með þessari breytingu þá fengju þeir ekki nema þá fengju þess að ekki 30% niðurfellingu, heldur bara 72.000 kr. á mánuði, rétt eins og þeir stúdentar sem ekki hafa þurft á jafn miklu stuðningi að halda og þar af leiðandi skuldsett sig minna. En það kom þetta fram í ræðu hv. þingmanns hér áðan að það væri gert ráð fyrir því að námsmenn gætu samt tekið út einhvern veginn þessar 72.000 kr. sérstaklega án þess að taka lán. Það er eitthvað, það var ekki minn skilningur á svona frumvarpstextanum, en það kemur fram í greinargerð með frumvarpinu, með leyfi forseta: núverandi stuðningsfyrirkomulagi í námslánakerfinu felur fyrst og fremst í sér niðurgreiðslu vaxta fyrir fólk sem hefur lokið námi. Með því kemur stuðningurinn ekki fram fyrr en að loknu námi og gagnast því lítt stúdentum meðan á námi stendur. Þar nýtast fjármunir ekki best, enda hefur fólk að jafnaði mun meiri þörf fyrir stuðning meðan það er í námi en eftir að námi lýkur. Þannig þarna er lögð áhersla á að styðja betur við stúdenta á meðan þeir eru í námi. En það kemur samt fram í 6. málsgrein 2. greinar frumvarpsins að fjárhæð námsstyrks komi til frádráttar á framfærsluláni. Þannig að hér er í rauninni lagt til að hluti framfærsluláns breytist í styrk, sem þýðir að upphæðin sem stúdentar fá greidda inn á reikninginn sinn í hverju mánuði helst væntanlega óbreytt. Stuðningurinn kemur ekki fram fyrr en lánþegi byrjar að borga af lánunum, sem eru þá orðin lægri heldur en annars hefði verið. Þannig að ég sé ekki að þetta frumvarp og það sem er lagt til þar breytir neinu í grundvallaratriðum það hvenær stuðningurinn kemur fram, nema þá kannski hjá þessum hópi sem kom hér fram í ræðu hv. þingmanns, þeir sem einhvern veginn ákveða að nýta sér þennan 72.000 kr. styrk en taka ekki lán, sem er þá væntanlega, ég veit ekki, kannski ekki endilega sá hópur sem hefur að verst. Það er þá kannski verið að skapa einhvern hvata þar, fær þennan stuðning þá beint þar, en ekki hjá hinum. Ég sé það allavega ekki. Kannski er ég að misskilja eitthvað. Svo sýnist mér að þessi breyting hljóti að bitna á stúdentum sem taka skólagjaldalán. Sjóðurinn lánar núna fyrir allt að 6 milljónum kr. vegna skólagjalda og þetta eru verulegar fjárhæðir fyrir marga. Þetta kannski það sem skiptir bara einna mestu máli, og í dag hefur þessi hópur möguleika á 30% niðurfellingu á heildarláni sem einnig tekur til skólagjaldalánsins, en með breytingunni sem er lögð til í frumvarpinu þá sé ég ekki að það sé gert ráð fyrir styrk vegna skólagjaldana. Og þetta svona, ef það er eitt af markmiðum þessa frumvarps samkvæmt greinargerðinni að búa til hvata til þess að fólk klári nám, það er svo annað í þessu. En hér er leið verið að taka í rauninni út hvatan sem er fólginn í núverandi kerfi og felur í sér þessa 30% niðurfellingu ef nám er klárað á nánar tilgreindum tíma. Svo er það enn eitt í 14. grein núgildandi laga kveðið á svona svolítið ríkt svigrúm til seinkunar í námi án þess að réttur til námsstyrks skerðist.
En mér sýnist í þessu frumvarpi, þar talað 45 mánuði. Þetta í rauninni miklu minna svigrúm heldur en í kerfinu núna. Ég meina það klárar enginn BA-nám, mastersnám og doktorsnám á 45 mánuðum. 5 ár. Þannig að ég held eins og ég sagði í upphafi ræðunnar, ég fagna og styð tillögu flutningsmanna lögfestingu grunnframfærslunnar. Mér finnst þetta mjög góð tillaga og ég styð hana og ég vildi óska þess að það væri ríkisstjórn við völd sem styddi slíka aðgerð. En ég held að öðru leyti sé ýmislegt í þessu frumvarpi sem þyrfti bara að rýna miklu betur og þá með tilliti til þess að við hljótum að vilja að námslána og námsstyrkja kerfið sé, afsakið að ég sletti, progressíft en ekki regressíft. Að þetta sé ekki einhver flatur stuðningur og að þetta sé félagslegur jöfnunarsjóður. Takk. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna því ég held að það verði að segjast eins og að inni í þessum sal allt of lítið rætt háskólamenntun og þar af leiðandi kjör stúdenta. Ég var búin að nefna það í minni fyrstu ræðu, framsöguræðu, að annars vegar það að ræða að hér verið að hækka grunnframfærslu, verið að tryggja það í lögum að hún sé hin sama fyrir námsmenn og alla aðra í samfélaginu. Það hefur verið sterkt ákall eftir þessu í samfélaginu. Þar undir húsnæðisliðurinn og með því að tryggja það að þetta sé varið í lögum þá erum við sannarlega að koma til móts við veruleika stúdenta. Hinn punkturinn og þetta kannski skoðanágreiningur, að því þetta félagslegur jöfnunarsjóður og að því við viljum styðja við stúdenta þá sé farið vel á því og sé sterkt að gera það strax á meðan þeir eru í námi. Gefa þeim færi á að velja vera í námi, gefa þeim færi á að velja sér að vinna minna með námi. Og það má vel vera að það þurfi að lengja í tímabilinu en hugmyndin var annars vegar þessi grunnframfærslan á þessu 45 mánaða tímabili, hins vegar styrkur og já, hann vissulega flatur og alla, en þetta styrkur sem að stúdentar búa ekki við í dag, sem síðan hækkar með við verðlag á ári hverju. Þannig að þetta eru breytingarnar tvær. Það má vel vera að það sé skoðanamunur á því hvort eigi að styðja við fólk þegar það komið út úr námi á vinnumarkaðinn eða hvort betur fara á því að gera það á meðan þeir eru í námi. Ég þeirrar skoðunar að það sé tímapunkturinn til þess. Síðan þetta alls konar annar stuðningur fyrir hendi við doktorsnema en þessar tvær greinar taka á þessum tveimur punktum. Ekkert annað í regluverkinu, það ekki verið að leggja til aðrar breytingar en þessar tvær sem í mínum huga eru báðar klárlega og skýrlega til þess að styðja við stúdenta mjög afdráttarlaust og á meðan námi stendur. Þá svarar andsvari hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, ég get tekið undir allt það sem hv. þingmaður sagði hér þennan fyrri þátt frumvarpsins sem lýtur að grunnframfærslunni og lögfestingu hennar. En eins og ég útskýrði áðan þá sé ég ekki alveg að þetta frumvarp breyti miklu í grundvallaratriðum það hvenær stuðningurinn kemur til vegna þess að styrkurinn, þessar 72.000 krónur, það dragast frá framfærsluláni. Þannig að það í rauninni, þetta fyrirkomulag í lang flestum tilvikum felur í sér í rauninni stuðning síðar meir eftir að námi lýkur. Nema ég sé að misskilja eitthvað sem getur vel verið. Það væri svo sem gaman að heyra kannski hvort hv. þingmaður ekki bara sammála mér að það þurfi að vera alveg á hreinu að skólagjaldalán verði að vera með inni í styrkjakerfinu, af því að eins og þetta núna þá í rauninni verið að leggja til að 14. grein núgildandi laga þar sem
er kveðið á 30% niðurfellingu heildarláns þar sem skólagjaldalán talið með. Ég meina, hér verið að leggja til í rauninni að sú grein falli brott og það komi önnur grein í staðinn þar sem ekki gert ráð fyrir svona skólagjaldaláni. Þannig að kannski erum við bara öll sammála að í rauninni breyta þessu. En svo þetta þannig að svona grundvallar breytingar á námslánakerfinu, ef ég þekki stjórnarmeirihlutann rétt, þá verður svona lögum aldrei breytt með þingmannafrumvörpum, en við skulum samt vera bjartsýn að það sé hægt. Ég held einmitt að það sé svona margt sem ætti þarna rýna betur og breyta til þess betur. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Já, frú forseti, varðandi þann punkt að þetta breytingu, þetta er styrkur sem greiddur út mánaðarlega á meðan þú ert í námi. Styrkur sem ekki greiddur út mánaðarlega á meðan þú ert í námi í dag. Þar svarið. Þetta er 72.000 kr. styrkur sem ekki stendur námsmönnum til boða í dag, myndi gera það með þessu frumvarpi. En að því sögðu að þá fagna ég sem fyrr þátttöku hv. þingmanns í þessari umræðu. Við þekkjum það að stóri punkturinn hefur verið af hálfu stúdenta varðandi nemendur í BA og meistaranámi. Hver er grunnframfærslan? Hvernig lítur frítekjumarkið út? Í gegnum tíðina samtal skerðingarhlutföll og svo framvegis. Grunnframfærslan er stóri punkturinn. Hérna erum við að tryggja hana, að hún standi raunverulega undir nafni sem slík og því til viðbótar geti stúdentar sótt þennan mánaðarlega styrk, í einhverjum tilvikum með þeim afleiðingum að stúdentar taki þá ekki lán til viðbótar, komi skuldlausir út úr námi, í einhverjum tilvikum styrk og lán. Augljóslega til hagsbóta fyrir alla stúdenta. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Já, virðulegi forseti. Nei, var þetta búið? Var þetta ekki búið? Jú. Nei. Jú. Nei, þetta er ekki búið. Já, vera hérna. Gott eftir. Já, ég er svo sem ekkert margt meira að segja, en ég nei, já, við mér að tala. Já, nei, ég sé ekki betur en að það sé gert ráð fyrir því að styrkurinn sé dreginn frá framfærsluláninu í hverju mánuði í þessu frumvarpi. Þannig að fyrir lang stærstan hluta lánþega þá myndi þetta fyrirkomulag ekki breyta neinu það hvenær stuðningurinn kemur fram, hvort það er meðan á námi stendur eða síðar. Styrkurinn í dag, hann er alltaf 30% af heildarláni. Og ef þú ert með mjög mikið lán þá náttúrulega eru töluverðar líkur á því að þú fáir hærri styrk út af því. En með þessari breytingu þá er verið að taka upp svona 72.000 flatan styrk og mér finnst það pínu svona, það minnir smá, þetta er svona aðferðafræði í þessu sem svona hugnast mér ekki, mér finnst þetta svolítið líkt og bara nálgun Illuga Gunnarssonar á sínum tíma á námslánakerfið. Það var frumvarp sem var ofboðslega umdeilt og var til allra hamingju brotið bakaftur í þinginu. Þar var líka gert ráð fyrir svona flötum stuðningi einhvern veginn. Og ég er bara ekki viss að þessi þáttur frumvarpsins, þessar breytingar á styrkjakerfinu sjálfu væru endilega til bóta, en leið tek ég undir með hv. þingmanni mikilvægi þess að lögfesta grunnframfærsluna og ég held að þetta frumvarp gæti verið mjög gott ef það tæki bara ákveðnum breytingum í allsherjar- og menntamálanefnd. Já, meira hef ég nú ekki þetta að segja. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 9. dagskrármálið. Afnám 70 ára aldurstakmörkunar í lögum réttindi og skyldur starfsmanna ríkisins, þingsályktunartillaga 160. málsskjal,
þskj. 162, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, frú forseti, ég mæli hér fyrir þessari þingsályktunartillögu afnám 70 ára aldurstakmörkunar í lögum réttindi og skyldur starfsmanna ríkisins. Þar segir svo að Alþingi álykti að fela fjármála- og efnahagsráðherra í samráði við félagsmála- og vinnumarkaðsráðherra að hefja viðræður við samtök opinberra starfsmanna afnám þeirra ákvæða í lögum sem takmarka starf opinberra starfsmanna við 70 ára aldur. Meðflutningsmenn með mér eru hv. þingmenn Jódís Skúladóttir, Orri Páll Jóhannsson, Steinunn Þóra Árnadóttir, Ásthildur Lóa Þórsdóttir, Tómas A. Tómasson, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir, Þorgerður K. Gunnarsdóttir og Guðmundur Ingi Kristinsson. Markmið þessarar þingsályktunartillögu er að veita opinberum starfsmönnum möguleika á að vera áfram í starfi eftir að 70 ára aldri náð ef þeir vilja og treysta sér til. Tillagan var fyrst lögð fram á 150. þingi og þá gekk hún til efnahags- og viðskiptanefndar eftir fyrri umræðu og það bárust umsagnir frá BSRB og Landssambandi eldri borgara og ég lagði það svo fram aftur á síðasta löggjafarþingi og þá bættist við umsögn frá Alþýðusambandi Íslands auk fyrri umsagnar BSRB. BSRB fagnaði í sinni umsögn tillögunni og samtökin lýstu sig reiðubúin til þess að taka þátt í þessari vinnu sem í þessu máli felst og þau lögðu á það áherslu að samráð við stéttarfélögin opinberra starfsmanna líkt og gert er ráð fyrir í tillögunni og einungis væri að ræða heimild til að halda áfram í starfi eftir að 70 ára aldri náð. Vísað var til heimildar í kjarasamningi BSRB og Sambands íslenskra sveitarfélaga til að framlengja ráðningu starfsmanna sem hafa náð 70 ára aldri allt að 2 ár. Starfsmenn ríkisins eiga hins vegar ekki sömu möguleika og opinberir starfsmenn sveitarfélaga til að vinna eftir sjötugt. Þá var bent á að lífeyrissjóður opinberra starfsmanna tæki ekki við lífeyrisgreiðslum eftir að starfsmenn hefðu náð 70 ára aldri. Landssamband eldri borgara ítrekaði að nauðsynlegt væri að endurskoða starfslok vegna aldurs, meðal annars í ljósi þess að lífaldur hefði hækkað til muna síðastliðna áratugi. Þá taldi sambandið hina svokölluðu 70 ára reglu bæði úrelta og í ósamræmi við mannréttindi. Alþýðusamband Íslands segir í umsögn sinni að samtökin séu hlynnt því að hverfa frá núverandi fyrirkomulagi en breytingar geti haft áhrif á kjarasamninga aðildarsamtaka ASÍ við ríki og sveitarfélög og það sé því mikilvægt að skoða allar breytingar í því ljósi. Í lögunum réttindi og skyldur starfsmanna ríkisins frá því 1996 er lögfest sú regla að opinberir starfsmenn skuli láta af störfum við 70 ára aldur. Og í 1. málsgrein 33. greinar laganna er kveðið á að embættismanni skuli veitt lausn frá störfum frá og með næstu mánaðamótum eftir að hann nær 70 ára aldri og hið sama gildir þá sem eru skipaðir tímabundið í embætti. Í 2. málsgrein 43. greinar segir að starfsmanni skuli jafnan segja upp störfum frá og með næstu mánaðamótum eftir að hann nær 70 ára aldri. Og í greinargerð með því frumvarpi sem varð að lögum þarna 1996 eru ekkert færð nein sérstök rök fyrir því að viðhalda umræddu aldurshámarki sem þá var að finna í þessari 1. málsgrein 13. greinar laga. Í greinargerð með frumvarpinu sem varð að lögum 1954 segir meðal annars í athugasemdum við þessa 13. grein að skiptar skoðanir séu hvort lögbjóða skuli aldurshámark opinberra starfsmanna og þá við hvaða aldur skuli miðað. Eru það 10. rök með aldurstakmörkunni að 60 til 70 ára gamlir menn væru yfirleitt ekki lengur fullgildir starfsmenn, að sjaldnast viðurkenndu þeir það sjálfir og að veita þyrfti ungum mönnum færi á að komast til starfa. Svo mörg voru nú þau orð árið 1954. Samkvæmt lögum jafna meðferð á vinnumarkaði frá því 2018 er bein eða óbein mismunun á grundvelli aldurs óheimil þegar kemur að aðgengi að störfum og þar með við ráðningar og framgang í starfi. Þó er undantekning að finna í 12. grein þeirra laga þar sem kveður á að mismunandi meðferð vegna aldurs teljist ekki brjóta gegn lögunum séu færð fyrir því málefnaleg rök sem helgast af lögmætu markmiði, þar með talið stefnu í atvinnumálum eða öðrum markmiðum er varða vinnumarkað, enda gangi slíkar aðgerðir ekki lengra
en nauðsynlegt talið til að ná því markmiði sem stefnt að. Í greinargerð með frumvarpi því sem varð að lögum 2018 segir meðal annars 12. grein að heimilt verði talið að kveða á sérstakan eftirlaunaaldur sé tilgangurinn sá að ná tilteknu lögmætu markmiði, svo sem í ljósi opinberrar stefnu í atvinnumálum. Við sem flytjum þetta mál bendum á að lífsgæði og aðstæður hafa nú breyst talsvert mikið frá því að lögin réttindi og skyldur starfsmanna ríkisins voru sett. Bæði eru auknar lífslíkur og bætt heilsa fólks hefur gert það kleift að við störfum lengur en við gerðum áður. Við teljum líka rétt að opinber stefna í atvinnumálum endurspegli þessa breytingu og gefi þeim sem vilja starfa lengur og hafa heilsu til þann möguleika og færni í starfi. Þessu til stuðnings má nefna að í sumum tilfellum halda starfsmenn opinberra stofnana áfram störfum fyrir þær sem verktakar eftir starfslok við 70 ára aldur. Jafnframt kann að vera að hið opinbera tapi þekkingu til hins almenna vinnumarkaðar þar sem ekki að finna sambærilegar aldurstakmarkanir. Þessari tillögu hvorki ætlað að hvetja opinbera starfsmenn til að lengja starfsævi sína né þrýsta á það og mikilvægt að sjónarmið fulltrúa opinbera starfsmanna komi fram þegar reglum þá breytt. Þess vegna leggjum við áherslu á að unnið verði að afnámi umræddra aldurstakmarkana í samvinnu við samtök opinbera starfsmanna og leggjum á það áherslu að mikilvægi þess að útfærsla afnámsins verði vönduð og hún sé unnin í sátt. Eins og hér hefur komið fram heimurinn talsvert breyttur og fólk lifir sem betur fer mun lengur heldur en að það gerði á sínum tíma þegar þessi lög voru sett og við skilgreinum okkur ekki endilega eftir aldri. Heldur fyrst og fremst eftir því kannski hvað við viljum gera og hvað við erum færum að gera og eigum auðvitað ekki heldur að horfa fram hjá því að við erum öll misjöfn og erum á mismunandi stað þegar við nálgumst 70. Ég held líka að það sé gríðarlega mikil þekking hjá fólki, eldra fólki sem að ná 70 sem hefur þurft að hætta jafnvel bara vegna þess að það var 70 og það hefur tapast ákveðin þekking og reynsla en fólk hefur haft starfsgetu og löngun til þess að vinna áfram og ég held að þetta bagalegt að þetta sé svona og fólki sé í rauninni ekki bara ýtt út af vinnumarkaði á svona málefnalegum forsendum í rauninni eins og aldur einn og sér Það má meira að jafnvel tala í dag að þetta séu ákveðnir öldrunar fordómar vegna þess að bara leið og nærð einhverjum aldri að þá hafa verið mist hæfni og færni sem þetta ekki rétt. Þannig að ég vona sannarlega til að nái fram að ganga. Hún hefur fengið góðar umsagnir hér í bæði skiptin sem hún var tekin fyrir í efnahags- og viðskiptanefnd og hjá umsagnaraðilum. Þannig að ég vona það að þessi hópur verði settur í gang og það bara tímabært. Ég hljótum að geta sameinast það hér þingmenn að það sé tímabært að breyta lögum út frá og skilgreina okkur ekki eingöngu út frá aldri. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Tómas A. Tómasson. Virðulegi forseti, háttvirtur þingheimur og þið alþjóð sem horfir á okkur hérna í beinni útsendingu. Ég heiti Tómas, kallaður Tommi og ég eldri borgari sem þýðir að ég orðinn yfir 67, reyndar ég að verða 73 ára. Mikið ég hamingjusamur yfir þessu ef að þetta yrði samþykkt sem við að bera hér upp. Tannlæknirinn minn, hann Tóti Tönn, hann segir, hann orðinn 84, hann segir, Tommi, aldur bara tala og hérna, ég get alveg tekið undir það. Ég vil meina það, allir þurfa að hafa hlutverk í lífinu þegar þeir vakna á morgnana. Ég svo hamingjusamur að vera í þessu starfi mínu þó ég sé orðinn þetta gamall, að ég á undanþágu sem finnst gott. Og ég elska starf mitt hér á Alþingi. Warren Buffett, hann var spurður af því af hverju fjárfestu svona mikið í fyrirtækjum sem hafa fullorðna stjórnendur
og hann sagði eftirfarandi: It's so difficult to teach young dogs old tricks. Sem sagt að reynslan skiptir öllu máli. Ég get alveg tekið undir það að það þurfa að hafa einhvers konar starfsgetukönnun þegar fólk orðið 70, alveg eins og þegar ég tek bílpróf og fæ bílprófið mitt endurnýjað, þá þarf ég að sýna fram á það ég geti keyrt og það er allt í lagi. Þeir sem vilja og geta unnið eiga að fá að vinna. Ég man að þegar ég var ungur maður, þá horfði ég gjarnan á prest sem var frægur sem hét Árelíus Níelsson, sem var svona þjóðhetja á þeim tíma. Hann fór að bera út moggann þegar hann hætti að vera prestur. Og það af hverju? Jú, hann vildi hafa eitthvað að gera þegar hann vaknaði á morgnana. Og ég tek undir það. Ég segi, if you don't use it, you lose it. Og það að vinna er bæði andleg og líkamleg æfing. Takk fyrir mig. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Ég er alveg sammála því að öll þurfum við að hafa hlutverk þegar við vöknum á morgnana. Og það að bara til þess einmitt að andleg líðan sé betri og þessi þörf okkar alla jafna fyrir það bara að vera í umhverfi það sem er fólk, í þessi félagslegu samskipt og félagslegu tengsl. Þau eru gríðarlega mikilvæg og þess vegna að því hér er nefnt að aldur á fólki sem þurfti að hætta að vinna sökum aldurs en fór svo að gera eitthvað annað til þess að bara hreinlega halda sér á floti, andlega kannski líka og til líkamlegu formi. Þá skiptir þetta allt máli. Allir við höfum ekki verið með jafnaldra hv. þingmanns eða kannski árinu eldri í okkar þingflokki einmitt á síðasta kjörtímabili. Það er líka þetta hér inni eins og annars staðar í samfélaginu eins og þingið og aðrir vinnustaðir eiga þetta að endurspegla samfélagið eins og er á vinnustöðum og annars staðar af því að það, að mínum mati minnsta kosti, finnst mér það skipta máli, hafi fólk eins og ég segi bara hug á því að halda áfram vinnu. Ég meina eins og ég sagði þessu frumvarpi þá er enginn að hvetja til þess að fólk halda áfram en allavega að hafi tækifæri til þess. Það er auðvitað fyrst og fremst það sem skiptir máli í þessu. Og þess vegna finnst mér og get alveg tekið undir að það er eiginlega bara algjör fásinna að vera að miða við einhvern aldur þegar maður er á vinnumarkaði sem slíkt. Það á alltaf að vera færnin og hæfnin bara til þess starf sem að maður vill sinna. Sannarlega getur það verið þannig að með tíð og tíma þá hægir á manni og maður er ekki jafn afkastamikill, eðli mál samkvæmt og það er kannski einmitt líka þá að vera þetta sveigjanlega sem að þyrfti að vera til staðar. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Tómas A. Tómasson. Þingmaðurinn er minntur á að tala að íslenska er þingmálið. Virðulegi forseti, hv. þingheimur. Það var eitt sem ég gleymdi að geta hér áðan og það er það að þeir sem að þurfa að hætta að vinna og hafa ekki hlutverk í lífinu, þeir hafa oft tilhneigingu til þess að drepa tímann með því að drekka og það er ekkert eins ömurlegt eins og fullorðin manneskja sem er búin að ánetjast áfengi. Þess vegna hvet ég þingheim til þess að samþykkja þetta bara óbreytt svo að bara til þess að koma í veg fyrir það. Ég segi ekki að gera það allir, að það gera það sumir og sumir eru of margir. Takk. Þá svarar andsvarið öðru sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, frú forseti, það er alveg rétt að leiðir fólks eru misjafnar þegar að það hefur ekki hlutverk og í lífinu og þetta er kannski einmitt partur af því eins og hv. þingmaður minntist á að við þurfum að bara horfa til breyttra aðstæðna og þess í rauninni hvernig við lifum í dag. Og lifum miklu lengur og erum hraustari sem betur fer. Eðli máls samkvæmt að þá var aðbúnaður fólks hér á árum áður allur annar heldur en hann er í dag og fólk stritaði kannski mun meira og lifði styttra og var orðið lúnara miklu fyrr heldur en það er í dag. En fyrst og fremst er það auðvitað þetta bara, við höfum einhverju hlutverki að gegna, finnum til þess í lífinu, hvort sem að það er að
passa barnabörn eða bara hafa eitthvert hlutverk í lífinu eftir að við kjósum að hætta að vinna. Og það í rauninni á kannski að vera útgangspunkturinn, að við veljum það að hætta að vinna, frekar heldur en að okkur séu settar skorður. Af því að ég bara segi það nú fyrir mig að ég myndi vilja geta ráðið því sjálf en ekki hreinlega bara fá uppsagnarbréfið daginn áður en ég verð 70, heldur að ég geti unnið, langi mig til þess hvar sem ég vil. Ekki endilega bara hjá hinu opinbera, heldur bara allstaðar. En auðvitað er þetta bundið í lögum opinbera starfsmenn sérstaklega og það er líka dálítið skrítin skrúfa að þeir skulu vera í einhverju öðru hólfi heldur en hinir. Og það er það sem í rauninni við viljum bara leiðrétta þann mismun sem að í rauninni á sér stað með þeim lögum. Þá veitir andsvar hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Frú forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir þessa þingsályktunartillögu. Ég tel að hún sé mjög skynsamleg og styð hana. Það hefur sýnt sig að aukin virkni í bara lífinu, hún aukur á vellíðan og lífshamingju og þess vegna á ekki að vera ákveðið í lögum að þegar menn hafa náð tilteknum aldri, menn og konur, að þá sé svona einhvern veginn búið að segja þeim að þeirra starfskrafta sé ekki vænst í samfélaginu lengur. Og það finnst mér vera óheppileg aðferð og á í raun og veru ekki að koma frá ríkisvaldinu að mínu mati. Ég vildi spyrja hv. þingmann að því að nú lítur þetta að ríkisstarfsmönnum, en nú hefur ríkið stofnað opinber hlutafélög sem að fullu í eigu ríkisins og þar starfsmönnum gert að hætta að vinna 67 ára, jafnvel 65 ára. Hvort að hv. þingmaður sé sammála mér í því að það ætti það sama að gilda opinber hlutafélög ríkisins og þá ríkisstarfsmenn, eins og lögin í dag, að þá sem sagt fá ríkisstarfsmenn að vinna til 70 en þeir sem eru hjá hinu opinbera, það er opinberu hlutafélögum, fá að vinna til 67 ára aldurs. Mér finnst þetta vera mismunun og hvort að hv. þingmaður sé sammála með því að þarna þurfi að gæta samræmis á milli. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, frú forseti, í stutta svari auðvitað bara já. Ég held að eins og ég kannski kom aðeins inn í mínu síðasta andsvari hérna áðan að þá þurfum við í rauninni að leiðrétta bara þann mismun og kannski gæti þetta orðið einhver útvíkkun á því inn í vinnslu nefndarinnar. Að þetta yrði einnig og næði einnig utan hlutafélögin, hin opinberu, af því grunnurinn er auðvitað sá að aldur á ekki að ráða för, heldur, eins og ég hef sagt hér nokkrum sinnum, heldur hæfni og færni fólks til þess að sinna því sem það er að sinna. Þannig að mér finnst að þetta eigi að vera bara opið. Í rauninni eiga engin mörk að vera. Það kemur sannarlega fram í athugasemdum við þetta mál mitt þegar það var lagt fram síðast að það verði einhver sveigjanleiki, að það sé hugsanlega hægt að hafa einhvern sveigjanleika þarna og nú hafa náttúrulega sveitarfélögin, eins og ég sagði, 2 ár, 70+. Þannig að þetta er með ólíkum hætti víða og ég held það er bara eiginlega jafnréttismál og mannréttindamál að þetta sé bara þannig að lögin bindi okkur ekki við aldur, heldur bara það að við getum, af því það er alltaf hægt að segja upp fólki á málefnalegum forsendum, það þarf ekki að vera út af aldri. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson.
Já, frú forseti, ég fagna þessu að hv. þingmaður sé sammála mér í því að það sama ætti að gilda starfsmenn sem að vinna hjá ríkinu, hjá fyrirtækjum sem eru að fullu í eigu ríkisins, en opinberu hlutafélögum sem sagt er. Og ég þekki það til dæmis hjá stór vinnustaður sem heitir Isavia, sem hefur viðhaft það að segja upp starfsfólki leið og það verið 67 ára, og ég veit til þess að það hefur valdið óánægju. Og sem dæmi að þá starfa þar slökkviliðsmenn og starfsmenn sem eru á snjóruðningstækjum og svo framvegis. Þeir fá hjá sveitarfélögunum að vinna til 70 en hjá Isavia til 67 ára aldurs. Og margir af þessum starfsmennum komu til dæmis frá varnarliðinu þegar það var hér og fluttust yfir til Isavia og þar var engin aldurstakmörk. Bara menn þurftu bara að standa ákveðna svona heilsufarsskoðun og þá fengu þeir að vinna áfram. Þannig að með því að flytja sig yfir í annan vinnuveitanda en sinna sömu störfunum að þá er þessu breytt og þetta vil ég meina að sé ósanngjarnt vegna þess að það eru bara margir á þessum aldri bara í mjög góðu formi sem að geta sinnt þessum störfum og hafa náttúrulega gríðarlega þekkingu á sínu sviði. Þess vegna má alls ekki útiloka þann mannauð sem felst í því og það er kannski bara ráð að koma hér með breytingartillögu við þessa tillögu eða allavega koma með þá inn í nefndina að þetta myndi þá gilda einnig opinberu hlutafélög vegna þess að ég sagði hér áðan að þá er þetta líka bara lýðheilsumál eins og við þekkjum öll og í þessu felst að mínu dómi sem ég sagði mismunun og það nú samkvæmt lögum jafna meðferð á vinnumarkaði að þá er bein eða óbein mismunun á grundvelli aldurs óheimilis sem segir hér og gott að það kemur hér fram. Þannig að ég fagna því að hv. þingmaður sé sammála mér í þessu. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, frú forseti. Já, sko það sem að kannski maður hefur séð of víða einmitt þetta að sko þekkingin tapast. Mannauðurinn verður allt öðruvísi sannarlega. Þó það við segjum gjarnan að það kom alltaf maður í manns stað en þá er það líka oft þannig að það er mikil þekking sem að tapast, það verður svona spekileiki jafnvel ef að þú ert með marga á svipuðum aldri í tilteknu fyrirtæki eða tiltekinni stofnun að þá er hætta á því að það geti gerst og ég er alveg sammála því eins og hér hefur komið fram hjá hv. þingmönnum sem í andsvar hafa farið að þetta er lýðheilsumál, það er alveg rétt. Það að geta verið í vinnu kjósi maður það og geti að þá skiptir það auðvitað gríðarlega miklu máli fyrir alla aðila. Þannig að ég ætla kannski bara að kanna þetta með opinberu hlutafélögin af því að þingmaðurinn nefndi að koma með breytingartillögu sem í nefndinni. Ég hugsi bara að leggist í það núna að kanna það hvort að það er fært eða hvort að maður þarf að gera það í einhverju sérstöku máli eða hvað, en allavega þá bara þakka ég fyrir þá ábendingu af því að það er jú sannarlega á okkar vegum, þannig að við eigum að taka utan um það líka, þannig að ég kem til með að skoða það. Þá tekur til máls hv. 1. þingmaður Norðausturkjördæmis Ingibjörg Ólöf Isaksen. Virðulegi forseti, ég vil byrja á því að þakka hv. þingmanni Bjarkey Olsen fyrir þessa þingsályktunartillögu og fannst kjörið að koma hérna upp og fagna því að málefnið sé hér til umræðu. Því að það er mikilvægt að hafa það í huga að einstaklingar þeir missi ekkert vinnugetuna við ákveðinn afmælisdag. En að jafnaði gert ráð fyrir því að ríkisstarfsmanni sé sagt upp starfi frá og með næstu mánaðamótum eftir að hann nær 70 ára aldri. Hins vegar verða starfslok ekki sjálfkrafa á almenna vinnumarkaðnum þegar tilteknum lífaldri er náð. Hér á landi eru nefnilega fjölmargir sem að vilja og geta unnið lengur en ákvæði laga réttindi og skyldur starfsmanna ríkisins kveða á Lög starfslok opinberra starfsmanna binda hendur þeirra eldri borgara sem kjósa að vinna lengur sem og atvinnuveitanda.
Eldra fólkið okkar á að eiga val. Val það hvort þau fari á eftirlaun eða haldi áfram á vinnumarkaði. Það á ekki að vera undir reglum eða lögum komið hvenær einstaklingur hættir störfum. Það á að vera ákvörðun starfsmanns og vinnuveitanda og samtal og samkomulag þeirra á milli út frá mati og getu hverju sinni. Á síðasta kjörtímabili leiddi ég starfshóp lífskjör og aðbúnað eldra fólks. Í niðurstöðum starfshópsins kom fram að aldurssamsetning þjóðarinnar hefur tekið breytingum og mun halda því áfram. Hlutfall eldri borgara fer hækkandi og lífaldur lengist. Aldraðir eru heilsuhraustari en áður og við sjáum það að aldur hamlar þeim ekki við að stunda sína atvinnu hver sem hún er. Það áherslur sem koma fram hér í þessari þingsályktunartillögu samræmast vel áherslum Framsóknar. Framsókn vill afnema reglur að fólk fari á eftirlaun eða hætti störfum sökum aldurs. Þeir sem vilja áfram vera virkir á vinnumarkaði eiga að hafa kost á því ef vilji bæði launafólks og vinnuveitanda eins og áður sagði stendur til þess. En ljóst að ákvörðun sem þessi mun hafa víða áhrif í kerfinu. Því nauðsynlegt að greina alla þá þætti viðkoma meðal annars lífeyrissjóðskerfinu og almannatryggingum og koma með tillögur að breytingum. Einnig mikilvægt að skoða þetta út frá kynjajafnrétti og áhrifum á kynin. Við skiptum öll máli og öll eigum að fá tækifæri til að taka þátt og hafa áhrif á okkar samfélag. Auður íslensks samfélags byggir á þeim sjónarmiðum manngildi. Fjölmargir af eldra fólkinu okkar vilja enn taka þátt í samfélaginu, vera í virkum samskiptum við fólk og finna fyrir mikilvægi. Það meðal annars gert með atvinnuþátttöku. Við eigum ekki að setja þeim stólinn fyrir dyrnar í því samhengi. Tökum því við í fagnandi. Með þeim kemur ferskur blær. Þetta eru einstaklingar sem hafa víðtæka reynslu og þekkingu og samhliða þeirra getu sem það býr flest enn yfir. Við viljum fjárfesta í fólki og það meðal annars gert með því að veita þeim tækifæri til að blómstra óháð aldri. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Hafdís Hrönn Hafsteinsdóttir. Virðulegi forseti. Sókn í þágu eldra fólks, aldur skiptir ekki máli, heldur einstaklingurinn. Ég tek undir með hv. 1. þingmanni Norðausturkjördæmis og fagna framlagningu þessa máls og ég vil þakka flutningsmanni frumvarpsins kærlega fyrir framlagningu þess. Skyldubundin starfslok hljómar eitthvað skakt og fólk upplifir að það sé þvingað til að láta af störfum aðeins vegna þess að það komið á aldur. Við þurfum að hugsa meira hvernig við getum aukið vægi eldra fólks á vinnumarkaði á meðan það hefur heilsu til þess. Erum við að mismuna fólki á grundvelli aldurs með því að hafa þessi mörk inni? Við heyrum ítrekað af þekkingarleika út úr okkar stofnunum, út af vinnumarkaðinum og út úr fyrirtækjum í einkageiranum þegar reynslu mikið fólk lætur á störfum ekki út af því að það langar til þess, heldur vegna aldurs. Það skikkað til þess. Í aðdraganda kosninga og í áherslum Framsóknar kristallast vilji okkar til þess að afnema reglur að fólk fari á eftirlaun eða hætti störfum við ákveðinn aldur. Þeir sem vilja áfram vera virkir á vinnumarkaði eiga að hafa þess kost, bæði launafólk og verktakar. Og vinnuveitandinn við þurfum að fara í einhvers konar hugarfarsbreytingu þarna í kjölfarið af þessari framlagningu þessa frumvarps. Það þarf allt samfélagið að taka þátt í þessu. Hv. þingmaður kom inn á að við þyrftum að fara í víðtækari breytingar og ég ætla að taka undir það. Við verðum að leggja áherslu á að það verði endurskipulagning á málaflokki eldra fólks
út frá grunngildum aldursvæns samfélags, samþættingu persónumiðaðrar þjónustu og skýra sýn á hlutverk og skyldur þeirra sem að þjónustunni koma. Horfa ætti til reynslunar meðal annars af endurskipulagningu málefna barna. Lykilatriðið, eins og svo oft áður, aukin samvinna innan kerfisins. Það kafli í stjórnarsáttmála núverandi ríkisstjórnar sem heitir Við ætlum að fjárfesta í fólki. Þar sem tekið fram að auður íslensks samfélags byggir á því að við öll skiptum máli og mikilvægi þess að við fáum tækifæri til þess að taka þátt. Þessi kafli tilkominn vegna þess að ein stærsta breytingin á samsetningu þjóðfélagsins næstu árin fólgin í því að þjóðin að eldast. Þjóðin að eldast. Og ég legg áherslu á það. Við erum heilsuhraustari lengur. Og við erum að horfa fram á hærri meðalaldur en hér á árum áður og þetta mikilvægt réttindamál og ég styð heils hugar við markmið þess og inntak frumvarpsins. Við viljum öll hafa tilgang og leggja okkar af mörkum, óháð því hversu gömul við erum. Næst tekur til máls hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég ætla eins og aðrir þingmenn að koma hér upp og hrósa þessari þingsályktun og tel hana mikilvæga og í rauninni bara asnalegt að við séum ekki búin að þessu nú þegar. Og vegna þess að eins og hér hefur komin inn á þá þetta auðvitað lýðheilsumál og við erum auðvitað að horfa á svo breytt þjóðfélag. Sem betur fer lifum við lengur og við betri heilsu, flest okkar, og þar af leiðandi það að verða 70 í dag bara ekki sama og að vera 70 fyrir 50 árum síðan. Það bara svolítið öðruvísi. Sem betur fer og okkur það ljóst að ein af okkar áskorunum til framtíðar í ríkisrekstri meðal annars öldrun þjóðarinnar. En það líka vegna þess að við erum alltaf að horfa á þetta módel, það að segja fjöldi þeirra sem eru eldri en 67 ára á móti þeim sem eru á vinnufærum aldri undir 67 ára. Þá horfum við á kostnað í heilbrigðiskerfi og hvernig koma svo tekjurnar inn af vinnandi fólki. Auðvitað hlýtur hluti af þessari lausn eða af þessari framtíðarsýn að vera það að vinnufær aldur sé ekki lengur bara horft á 67 ára aldurinn eða 70 ára aldurinn, heldur eins lengi og fólk vill og getur unnið. Og það auðvitað bara eðlilegt, finnst manni í lýðræðisþjóðfélagi, að fólk fái tækifæri til að nota áfram krafta sína og það sé líka mikilvægt fyrir samfélagið okkar að nýta þekkingu þeirra sem fyrir eru og hafa áratuga reynslu. Mér langar líka í þessu samhengi að nefna skoðanir á bláu svæðunum í heiminum. Ég veit ekki hvort að hv. þingmenn þekkja til þess að það sem sagt þau svæði í heiminum þar sem lífaldur hvað mestur eða sem sagt hæstur. Þetta eru einhver grískar eyjur, þetta staður í Bandaríkjunum, einhvers staðar í Japan og fleiri svæðum í heiminum og það hefur verið tekið svolítið svona saman hvað einkennir þessi svæði. Og það auðvitað mataræði og hreyfing, en það líka tilgangur í samfélaginu. Að fólk hafi eitthvað við að vera og sé hluti af einhverju og margir sérfræðingar vilja meina að þetta sé eitt af því mikilvægasta. Og ég held að sé svolítið mikilvægt fyrir okkur að hugsa það sérstaklega núna þegar við erum að koma út úr heimsfaraldri þar sem að fólk hefur verið stoppað í því að hitta hvort annað og vera innan annað fólk sem við vitum að jú mjög mikilvægt fyrir heilsu okkar allra, að það að fólk hafi tilgang. Og þess vegna held ég að þetta leiðin hljóti að vera svo að við eigum að opna þetta og það í rauninni asnalegt að lögin sjálf segi til eitthvað, heldur á einstaklingurinn sjálfur og þá vinnuveitandinn að hafa eitthvað það að ræða hvenær og með hvað hætti fólk lætur á störfum. Og ég held að það sé líka svolítið stór þáttur inn í þessu að við þurfum að opna á möguleika á hlutastörfum. Það á bæði við þegar fólk eldist, að það hafi tækifæri til að sinna einhverju öðru heldur en bara vinnunni, en jafnframt hafa kannski tækifæri til að sinna vinnunni og gefa áfram af sinni þekkingu.
Þetta á líka við fólk með skerta starfsgetu eins og fatlaða. Þetta er bara líka mikilvægt í nútíma samfélagi. Við viljum hvetja til barneigna og hér séu fjölskyldur og svona. Það er rosalega mikið ef allir þurfa alltaf að vera sinna 100% vinnu og ég tala um á Íslandi þar sem okkur hættir til að sinna yfir 150% vinnu. Þannig að þessu sögðu þá held ég að þetta sé mikilvægt. En ég get þó ekki látið frá líða að segja að það er kannski bara ástæða til þess að endurskoða alveg lög opinbera starfsmenn, ekki bara ákvæði aldurstenginguna. Því að við höfum auðvitað á síðustu misserum verið að leggja okkur fram með að lífeyriskerfi okkar hefur tekið verulegum breytingum og hluti af því er að reyna að jafna lífeyrisréttindi opinberra starfsmanna og þeirra sem unnið hafa á einkamarkaði og er mjög mikilvægt í jafnréttismál og við erum á góðri vegferð með þetta. Það er líka mikilvægt að hið opinbera sé samkeppnishæft í launum, en að mínu mati líka mikilvægt að hið opinbera sé ekki leiðandi í launaþróun. Þarna er einhver fínn meðalvegur. Og af hverju er ég að segja þetta? Það er auðvitað þannig að lög og réttindi sem eru falin í þessum lögum opinbera starfsmenn þarf að endurskoða ef við ætlum á annað borð að jafna tækifæri þessara tveggja marka. Og ég held að sé ekki síður mikilvægt fyrir hið opinbera því það er svo mikilvægt að fólk fara á milli þessara marka. Að það er að segja að opinberir starfsmenn og hið opinbera njóti líka krafta þeirra sem koma af almennum markaði, alveg eins og ég held að geti verið mikilvægt fyrir atvinnulífið að fá fólk af opinbera markaðnum til sín. Og það hefur kannski gegnum tíðina verið mikill svona fasti að fólk gengur inn í einhverjar stöður, farið að vinna hjá stofnunum eða ráðuneytum eitthvað og þá er það svolítið í því út sína starfshæfi og svo oft á hinn veginn líka þegar fólk fer út í atvinnulífið, einkageirann þá komið það sjaldan inn í opinbera geirann. Þannig að mig langar, ég er örugglega að frækja umræðan þetta mikilvæga mál, 70 ára aldurinn og það, en ég held að við hér í þessum sal þurfum líka að vekja upp umræðuna þessi lög og svona, ákveðin, hvað ég var að segja, stirðleika sem felst í lögunum, ákveði stífan ramma sem opinberum stjórnendur oft settir í vegna þessara laga sem getur hamlað framþróun opinberra stofnana og svona mannauðsstefnu þeirra. Þannig að ég vildi varpa þessu hérna fram. Til máls tekur háttvirtur 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Jakob Frímann Magnússon. Virðulegi forseti, ég vil þakka málshefjanda og öðrum þeim sem hafa tekið til máls í þessu samhengi öllu. Og það búið að segja margt af því sem kannski ætti að segja í þessu samhengi. Það búið að varpa ljósi á svo margt sem auðvitað lá ekki eins ljóst fyrir segjum fyrir 100 eða 200 árum á Íslandi þegar menn og konur voru kannski alveg búin á því bara 30, fóru að hrynja niður, gat slitin af puðinu og öllu því sem var svo erfitt í þessu harðbílalandi þess tíma. Og svo það bara almennt í heiminum að menn viðurkenna að 70-aldurinn hinn í 50-aldur og allt í þá áttina og lýðheilsa almennt að stefna í betri átt. Og ég hef verið þeirrar skoðunar langt árabil að það sé í rauninni ávísun á hröðun öldrunar og hrumleika að hætta að vinna. Ég veit að ég deili þessari skoðun ekkert endilega með öllum. En ég held að það í mínum huga væri það alveg fráleit tilhugsun að ætla að hætta að vinna á einhverjum ákveðnum aldri, því þá fyrst hefur mér fundist menn byrja að eldast kannski óeðlilega hratt og það þetta sem hér hefur áður komið fram, tilgangurinn og hlutverkin í lífinu og allt þetta. Ég kannski heppinn að því leyti að hafa tónlistargyðjuna sem minn förunaut sem gerði mér það kleift fyrir mörgum árum að ákveða að ég ætla aldrei að hætta að vinna. Ég ætla aldrei að hætta eða stefna því að hætta að starfa á hvaða vettvangi sem það verður. Og það eitt og sér sú ákvörðun hefur veitt mér ákveðið frelsi til þess
planleggja eins langt fram í tímann og mér sýnist, að gefnu því að heilsa og þrek endist. Ég get alveg upplýst það hér að þó ég hafi nú marga fjörur sopið í lífinu og ekkert endilega lifað samkvæmt ströngustu heilsu viðmiðum alltaf, að þá hefur allavega mín orka, bæði andleg og líkamleg, vaxið í öfugu hlutfalli, finnst mér, miðað við lífaldur. Og mér finnst skemmtilegra að vera til núna heldur en það var fyrir 10, 20, 30 árum og það tilhlökkunarefnin eru svo geysimörg. Og þegar fyrsti þingmaður Norðausturkjördæmis tók til máls hér áðan, þá gat ég ekki stillt mig það að rifja upp að þegar fyrsti maður á Framsóknarlistanum í bæjarstjórn Akureyrar áratugaskeið lifði og starfaði á Akureyri, maðurinn sem ég skýrður eftir, Jakob Frímannsson, var kaupfélagsstjóri Kaupfélags Eyfirðing og Akureyri, KEA, og stjórnarformaður SÍS, stærsta fyrirtækis Íslands sögunar að líkindum, með stærri meiri velt en sjálfur ríkissjóður á þeim tíma. Þá hafði stjórn KEA ákveðið, sennilega kringum 1950 eða 60, að menn skyldu ljúka störfum 70. Þegar hann var búinn að byggja upp það stórveldi sem KEA var og SÍS á landsvísu, þá leið að því að hann varð sjálfur 70 og bjó sig undir það að hætta. Nú þá var það eindregin áskorun stjórnarinnar að hann myndi ekki hætta 70. Þetta sá að maður var í fullu fjöri og betur til þess fallin en nokkur annar í sjónmáli að leiða þetta farsæla fyrirtæki áfram. Hverju merkt var nánast önnur hvor bygging á Akureyri og sumir sögðu að það væri allt merkt KEA nema sjálf kirkjan sem hann var nú eiginlega aðalhvata og framkvæmdamaður að. En enga síður, hann gat ekki hugsað sér það samvisku sinnar vegna að taka þeirri áskorun lengur en í 1 ár, þannig að hann ákvað að láta störfin 71 árs. Og ef maður horfir á þá gríðarlegu uppbyggingu sem þar hafði átt sér stað í 40 ár undir hans handleiðslu, að þá á þeim vendipunkti byrjaði að síga í hina áttina því miður. Og hann þurfti, maðurinn sem að ók sínum Chevrolet A4 fram á tíræðisaldurinn og kvaddi síðan ekki fyrir en hálf tíræður á 95. aldursári, hann þurfti að horfa á þann skelfilega harmleik að þetta risa fyrirtæki sem hann hafði tekið svo ríkan þátt í að byggja upp, hann þurfti að horfa á það hverfa bókstaflega niður til þess að verði ekki lengur til sem alvöru fyrirtæki, bara einhver sjóður sem síðan hefur bara smám saman gufað upp því miður, og sama gilti Samband íslenskra samvinnufélaga. Ýmislegt fleira hefur nú eflaust átt þátt í því að þessi endalok urðu þannig, en ég held að flestir sem að fylgdust með þessu hafi áttað sig á því að ef að menn eins og hann eru í fullu fjöri, búin að byggja upp svo farsælt fyrirtæki og svo ótrúlegan hátt, að þá sé alveg fráleitt að miða við einhverja tölur, einhverja kennitölur og segja að já, hér lýkur þessu og nú taka bara einhverjir og einhverjir við, einhverjir aðfluttir eða innfluttir eða ótengdir. Með fullri virðingu fyrir öllum eftirmönnunum þá held ég að þarna hafi verið mjög skýrt dæmi hversu fráleitt þessi gamla regla en hún auðvitað gömul og við erum hér nokkurn veginn einhuga að afnema hana í samhengi ríkisstarfsmanna og fyrirtæki tengd ríki hinu opinbera. En ég held að þetta sé ákveðin svona innstilling sem við þurfum bara núna að breiða út, ekki bara meðal okkar hér í þessum sölum, heldur bara samfélagið allt. Þetta er tímaskekkja, þetta er búið. Nú tekur bara við það, rétt eins og með bílinn okkar, við þurfum að fara með hann í skoðun. Ef eitthvað klikkar, ef hann stenst ekki í skoðun, þá er það bara þannig. En við ætlum að fara áfram og vera áfram í hópi elstu og heilbrigðustu þjóða. Og í staðinn fyrir að tala að menn eldist og konur, þá kýs ég að segja að þau þroskist. Og umræðan er að þroskast í rétt átt. Og þakka ykkur fyrir sem að tekið þátt í henni og leitt hana.
Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Lilja Rannveig Sigurgeirsdóttir. Hæstv. forseti. Ég styð þá þingsályktun þá tillögu sem hér til umræðu. Og þetta góð nálgun, þá sérstaklega sú áhersla að þetta verði unnið í samvinnu og sátt við samtök opinberra starfsmanna. Þessi þingsályktunartillaga rímar líka mjög vel við áherslur Framsóknar í síðustu kosningabaráttu. Þar lögðum við meðal annars áherslu á að fólk geti ákveðið sín starfslok óháð aldri. Og ef fólk vill og getur unnið, þá á það að eiga möguleika á því að vinna. Vegna þess að fólk missir ekki hæfnina til þess að vinna þegar það vaknar að morgni á 70 ára afmælisdaginn sinn. Starfslok eru upp á starfsmann og vinnuveitanda komin, ekki reglna sem veita nær ekkert svigrúm. Þetta einnig mikilvægt lýðheilsumál og það hefur með það að gera að það getur verið hluti af því að halda fólki áfram virku í samfélaginu. Og okkur alveg ljóst að það nauðsynlegt að fara í stórar kerfisbreytingar með samvinnu að leiðarljósi og í því þá höfum við mjög góða reynslu. Þar ætla ég að nefna þá vinnu sem farið var í á síðasta kjörtímabili í félags- og barnamálaráðuneytinu, þar sem hæstv. ráðherra Ásmundur Einar Daðason leiddi þá vinnu samþættingu þjónustu í þágu farsældar barna. Þar voru fengnir að borðinu aðilar með þekkingu á barnamálum og mikil vinna var lögð í samstarf og samvinnu til að fá heildarsýn í málefnum barna. Og þetta heppnaðist mjög vel. Og við þurfum að gera það sama í málefnum aldraðra. En svo vil ég einnig nefna að þessi þingsályktunartillaga, hún tekur einungis á litlum hluta þeirra takmarkana sem að viðkoma aldri í íslenskum lögum og reglugerðum. Í íslenskum lögum eru ýmsar aldurstakmarkanir og sjálf ég á þeirri skoðun að það sé bara þörf á því að endurskoða öll aldurstakmörk hjá fullorðnum einstaklingum, 18 ára eldri. Og þá helst með það í huga að afnema sem flest aldurstakmörk. Og þannig, ég vil eiginlega enda ræðina á setningu sem ég sagði mjög oft í kosningabaráttunni og ég vil leggja sérstaka áherslu á að aldur ekki hæfniviðmið. Takk fyrir. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Hafdís Hrönn Hafsteinsdóttir. Virðulegi forseti, mig langaði að koma upp og þakka hv. þingmanni fyrir að vekja máls á þessu. Þetta gífurlega mikilvægt og hefur verið eitt af því sem við í Framsókn höfum talað fyrir, að við séum ekki með aldurstakmörk, að við séum þá bara með í rauninni hún búin að ná ákveðnum aldri, að þú sért þá bara hæfur til þess að sinna þeim skyldum sem þér ætlað sem fullorðnum einstaklingi. Þannig ég vil bara þakka hv. þingmanni kærlega fyrir að vekja máls á þessu. Þetta mikilvægt. Við erum öll orðin fullorðin á ákveðnum tímapunkti og við eigum ekkert að hafa nein takmörk eftir það. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Lilja Rannveig Sigurgeirsdóttir. Hæstv. forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Hafdísi Hrönn Hafsteinsdóttur fyrir þetta andsvar og þetta brennur mikið á mér. Ég alveg á því að þegar fólk orðið 18 ára, þá það samkvæmt lögum fullorðið og á þar af leiðandi að gegna þeim lögum sem viðkoma fullorðnu fólki. Það eflaust hægt að færa rök fyrir einhverjum aldurstakmörkum, en almennt ég á því að það eigi frekar að viðkoma réttindum og öðru sem að þú hefur aflað þér með menntun eða öðru eða reynslu, af því að aldur ekki hæfniviðmið. Fullorðinn einstaklingur fullorðinn og á þar af leiðandi geta sinnt þeim skyldum sem viðkoma því. Takk. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið.
Tillagan gengur nú til síðari umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Lesa þetta núna. Okay. Útbýtt er á fundinum kostnaður við fyrsta þingskjal 368, kostnaður við fjölgun ráðherra og breytingu á skipulagi ráðuneyta, skriflegt svar fjármála- og efnahagsráðherra. Númer 2, þingskjali 375, aðlögun barna að skólastarfi, fyrirspurn, flutningsmaður Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Og númer 3, þingskjali 376, fasteignamat 2021 vegna bílastæða við fjöreignarhús, fyrirspurn, flutningsmaður Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Fleira liggur ekki fyrir þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi er slitið.